Такой же сон, который ты видишь, допустим, во сне. Во сне же твой сон, Бог не приходит, не создаёт каждую деталь твоего сна. И вот докажи, что вот эта реальность не очередной сон, в котором мы видим, спим в этом теле. И когда мы сбросим это тело, мы проснёмся куда-то ещё. Вот этому я и говорю. Вот к этому мы и придём в этих логических рассуждениях. Просто дайте мне, пожалуйста, если вы хотите, чтобы я доказал, что Бог есть, не какими-то псевдонепонятными рассуждениями, используя учёные там всякие, вот то, что говорят философы, похрену да то, что другие говорят. Я сейчас рассуждаю чисто исходя из того, что кругом одна ложь, и только я сам способен к чему-то прийти. Потому что доверять некому. А если даже и доверять, то то, что кто-то говорит, он должен это обосновать. Но нету ни одного человека, я ещё не услышал, не среди вас, а вообще в принципе, чтобы он чётко в натуре смог обосновать. А я вам сейчас хочу Я могу обосновать, понимаете? Я чётко могу обосновать, что тебя логически могу обосновать, что тебя не существует. Могу это логически обосновать. Давай я начну доказывать тебе, что тебя и сейчас не существует. Хочешь, ты готов выслушать? Одну только скажу и всё. Вот одно предложение и всё. Одно только предложение, и сразу ты будешь говорить. Всё. Единственное, в чём мы можем быть в этом мире стопроцентно уверены, это то, что мы себя осознаём. Всё. Понимаешь? Вот, это единственное, что стоп. Из этого и только и можно логически. Смотри, я продолжу. Всё, давай. Ты говоришь, что ты — это я. Ты подразумеваешь именно что? Ты подразумеваешь тело, или ты подразумеваешь какое-то имя, которое тебе дали, тебя не спрашивая? Да, конечно, не тело. Или ты подразумеваешь, что информационное поле, которое было создано от 3 лет, когда ты начал своё имя понимать, и потом уже, что ты там русский, немец и так далее. Что именно являешься ты, тобой, что именно? Я подразумеваю сознание. Кроме сознания ничего не существует. То, что ты себя осознаёшь, это же сознание осознаёт себя, это же сознание осознаёт себя деревом, это же сознание осознаёт себя там, кошка, мышка. Ты готов с ними поспорить о Боге? Какая разница, кем кто кого себя осознаёт? Он себя, главное, что осознаёт. То, что он есть. Либо ты есть, либо тебя нету. Вот то, что тебя нету, вот это ложь. Тебя нет. Потому сначала что найди себя, потом уже ищи Бога. Ты сначала себя найди. Тебя тоже нету из этой логики, понимаешь? Тебя тоже нет. Ты найди себя сперва. Так я тебе об этом и говорю. Я себя же осознаю, ты себя осознаёшь. Мы каждый Сколько лет ты себя осознаёшь? Сколько лет ты себя осознаёшь? С рождения. Как минимум с рождения. А когда ты умрёшь, тогда ничего не существует, правильно? А это уже хрен его знает. Нет, ты в любом случае А ты же, по-моему, себя будешь осознавать. Но я же не знаю, я же ещё не умирал. Я без понятия. Вот сейчас, в данный момент, вы, я, мы себя осознаём. Да, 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 чакры надо прочистить. Марина, Марины нету здесь? Закон-Юрт. Да. Иди к Пармату, иди там таких сразу это на место ставят. На сегодня с нас хватит. Спасибо большое. Всё, понял вас, понял. Первая истина для тебя — это ты. Что за... Мы поняли. Ты есть, ты нету. Это вообще, конечно, было смешно. То есть вы против здравого смысла прёте, да? Я вам говорю, что мы себя осознаём, а вы говорите, нет, это, говорит, это ещё не факт, да? Так ты хочешь сказать, что критиковать какие-либо религии, какие-либо идеологии нельзя, да? Дайте ему досказать, я не пойму, к чему он ведёт. Ну, осознаёшь себя, дальше что? Да, бесполезное занятие, я вам скажу, это очень бесполезное занятие. Вы не хотите признавать, что вы существуете. Вы говорите, не, да фиг его знает, осознаёшь себя или нет. Ты есть или нет? Прямой вопрос. Тут все молчат, кроме одного. Говори. Марину надо включить, вот вопрос. Она здесь, Марина здесь, включите. Вы согласны с тем, что единственное, в чем мы можем быть 100% уверены, Это то, что мы себя осознаем, а значит, мы существуем. А почему только в этом? Вот у меня Вот с этим вы согласны или нет? Если нет, то удачи и доброй ночи, я пошел. Нет, не согласен. Ну, а всё, против здравого смысла это уже прёшь, ну, куда, о чём мне ещё говорить? Если против здравого смысла, ты либо есть, либо тебя нет. Я тебя щас Всё, всё, разговор закончен. Доброй ночи, вас не существует. Давай, пока. Всё, я понял. Да, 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 можешь быть свободен. Ой, ты себя осознаёшь, значит, ты есть, не осознаёшь себя, значит, нету. Нормально. Животные есть, которые себя не осознают, значит, их нету. Цул хьадис ладоьгӀча. Человеку говоришь, человеку говоришь фундаментальные вещи, из которых вообще весь мир создан, которые являются самым основным в создании этого мира, из чего создают самый маленький элемент. Он говорит: «Да нет, меня не интересует». Всё в мире построено на понимании, вся технология построена на понимании того, что они об этом знают. И это работает, потому что мы сейчас разговариваем. Если бы это понимание, если бы оно не работало, ничего бы в мире, ни технологий, ни телефонов, ни Wi-Fi, ничего бы не было. Так как оно работает, он был на стадии, только вот только стал на стадию осознавать себя. И, короче, понравилось, вот. Говорит, что из ничего, говорит, ничего не будет. Уже доказано, что из ничего создаются два противоположных элемента. Это происходит каждый день. Из ничего. Ца оьшшун, цун тема кхин дӀаяхьа ца оьшшун, специальная тема, А самый простой способ узнать, есть он или нет. Взять по морде дать ему, он тогда узнает, что он есть, 100%. Да не, а, это что ли? Ну, это да. И что, каждый по-своему с ума сходит, Оля, да? Я хотел спросить, может, в психушке кто-то вышел недавно или туда хочет попасть как-то? А аьлларг дац, что электроны якобы из ничего появляются. Иза нийса утверждение яц, они определённые есть там атомный процесс, химический процесс. Подожди, это уже не, я хорошо разбираюсь. На самом деле есть. Это происходит каждый день. Из ничего появляется электрон и протон. Не, извини, не протон, а позитрон. Это два противоположных вещи. Никто не знает, как они в реальности выглядят. Но если их соприкоснуть, они пропадают и выделяют свет, фотон. Фотон улетает, а эти две вещи пропадают. Но чтобы их создать, нужна энергия. Нужна энергия, опять же. Да, надо, чтобы фотон Энергия это разная бывает, вот они не появляются из ничего. Энергия переходит в материю, материя переходит в энергию. Вот в чём дело. То есть и в пустоте энергия может перейти в материю, а материя может перейти в энергию. Ну, понятно. Но электрон есть, когда он возникает, но он опять же возникает в этом, скажем, примерно электрическом поле. Понял? То есть он не может вот пуха, магии, Он не в электрическом, не, он не в электрическом. Но это одно из условий возникновения электрона. Не-не-не, смотри, если их Радиоактивный распад, да, хул электрон, например, скажем. Хул, но если люди производят, ну как вот в позитроне, когда этот, в медицинских тестах они делают, они направляют позитроны в тело, и за счёт этих позитронов они ловят и дают диагноз. Эти позитроны, и они каждый день их могут производить, но они появляются из ничего, парами, электрон и позитрон. Они появляются, ну, из пустоты. Но с применением энергии, да, если вот эту пустоту, если её возбудить как среду, то она выделяет эти два элемента. Правда, никто не знает. Вот, да, да, вот. То есть есть причина возникновения электрона. То есть, Да, не, конечно, есть причина. Если есть причина, то из ничего возникновение убежит. Да, да, но она же из ничего, оно же из ничего, оно же из ничего. Да, в принципе. Смысл в том, что мир каким-то образом существует в балансе, то есть как бы что-то друг другу противоположное, оно существует в пустоте, и оно может выделиться в двух вариантах, то и другое. Как бы оно, два выскакивает оттуда. Всё наше тело, в каждом нашем атоме находится, мы вообще созданы из этих электронов, помимо других частиц, но мы полностью из них созданы. А электроны, это оно даже не материя, это фиг, никто даже не знает, что это такое до конца. Никто не понимает в мире, что это такое, за счёт чего оно существует. Но как он был неправ, электрон изучать деш ю, ну, и там не сбо, но его до сих пор изучают само физическое, ну, они не могут, потому что нечем смотреть. Нечем смотреть. Но там они в эту квантовую теорию заходят. Это уже... А квантовая теория, она уходит в протоны, потому что протон больше электрона, ну, электрон самая маленькая частица. Начинается сочинение, да. Ну, смотри, у нас же всё в мире работает за счёт этого электрона. Наши телефоны, всё, что электрическое, всё в мире работает благодаря нашему пониманию, как этот электрон работает. Мы не знаем, что это такое. Определение, вот, но у нас же есть определение, что такое электрон, в школе Ӏамош хьадогӀуш ма ду, элементарной физики. А что такое электрон? Ты скажи сначала. Мы знаем, как оно себя ведёт, но что это такое, мы не знаем. Это элемент с электрическим зарядом, имеющий негативный, минусовой. У него есть электрический заряд, у него есть магнитное поле, и у него минус на заряде. Ну, электрон, а у позитрона всё то же самое, а одно плюс, а? Ну, электрон определение муха лур ю, это, не знаю, элементарный, фундаментальный частица, которая крутится вокруг атома. И цуьнан определение. Ядра. Она не только вокруг атома. Атома, да, да, да. Она не только вокруг атома, она может и вообще в космосе, она тоже летает отдельно, без атома. Электрон — отрицательно заряжённая частица в атоме, а ядро положительное. Но положительное ядро из чего состоит? Это протоны. Протон шу кхин хӀун ю цига? Этот, нейтрон. Нейтрон шу, правильно. А протон сам состоит из этих, ну, до этого он сказал, вот это вот. Ой, вылетело из головы. Из квантов. Протон состоит из квантов, и нейтрон, по-моему, из квантов состоит, а электрон не состоит из ничего, он самостоятельная частица. Но дело в том, что это не частица. То отрицательный заряд — это тоже вранье, придуманное для того, чтобы мы это понимали. Это мы называем отрицательным зарядом. Вранье аьлча нийса хир дац, нам же надо было от чего-то отталкиваться, и поэтому оно в определённый момент для расчётов принимается как частица, в других моментах принимается как поле. Волна, как волна, да. Да, как волна. Но она же не частица, она не волна. Ну, ела яц, ну, на тот момент и определение уж лучше хьайна, шал физика, всё это строится на этом, и шал электротехника строится на этом. Оно, на передвижении электронно заряженных частиц. Оно строится на том, что мы понимаем, как она себя ведёт, но мы не понимаем, что это такое. А зачем тебе понимать, если это работает? А ты знаешь, зачем понимать? Ну, как бы никто не знает, но если кто-то сможет понять это, это тебе привет в бесконечную энергию. Вот так вот. Ну, вот из чего она возникает. То, что мы не знаем, есть теоретики, которые объясняют разные теории Шьюца, но теории, вот для нас, например, это вообще ненужная информация. Ну не, мы же о чём? Он пришёл и говорит: «Вы верите в то, что вообще ничего там не должно было быть?» Я сказал: «Ну как, вот сейчас существует ничего, и оно из чего-то тебе даёт из ничего. Прямо сейчас, в сегодняшнем дне». Это же для... Он это начал тему. А вообще не тема для разговора, чтобы нас уводить куда-то в сторону. Вообще забудьте про него. Да, вообще, видите, цо дволенник дийца тергал ца веш, Ӏаттийта еза хӀума. Но зато не надо по его этим ходить. Позабавил очень. Ну да, и всё, позабавил, и всё. Таких уверенных, это как это, такие, эти проповедники такие же, как он. «Я щас тебе докажу, что Аллах есть». Уровень Бога яра цун, уровень Бога яра цун. У нас где-то щас 40 Фармата разнесу, Фармата сейчас разнесу. Кстати, одну мысль он очень интересную сказал, я тебе скажу честно, что для определённых людей определённая религия подходит. Я тебе скажу, в этом какая-то доля правды, может быть, для арабов реально, для них менталитета, для их быта, для их традиций. Как раз это офигеннейшая классная религия. Для их мировоззрения она подходит. Ну, цундела хӀинца в песках Ӏаш бу уьш. В тех условиях, какие у них есть. И мы всё пытаемся объяснить, что это для них подходит, но для нас-то не подходит. А кто им построил эти города? Цивилизация царна хьайина. Арабы? Западный мир, конечно. Маршалла ду, маслаӀат. Цара мечтать еш йолу ялсамани яц. Маршалла войла. Цара мечтать еш йолу ялсамани, эцца Ӏаш ду-кх вай, дуй. ДагӀа ду вай, хиш ду вай, кхетий хьо. Цара мечтать еш долу ялсамани яц, эццахь Ӏаш ду-кх вай. 72 гури, Гуриш, Айбурак мичара дийцаш ца ду. Ой, зи, ой, еш, да. Ну, и вайн ялсаманехь хир ю аьлла ма дац. Эга, это, да. Генхой много. Гуриш хотя бы. Кто мне скажет, почему Мухаммеду надо было... Кхузахь ялур яра, а вот Айбурака тут пока что нельзя. Почему на Айбураке надо было ему путешествовать? Почему он не мог как через портал пройти? Как бы раз открылся портал, почему именно Альбурак? Никто не заострял на этом тему? Я могу тебе легко ответить. На то воля Аллаха. Чудо Аллаха. Аллах не смог портал сделать? Смог бы, смог бы, но на то его воля. И показать вот это чудо Альбурака. Потому что у Сулеймана был такой крылатый. А этот, у Альбурака лицо же женское, правильно было? Это уже нововведение. Беда. Женское нет. Вот я видел, картинки Альбурака показывают, это женское лицо этого ишака с крыльями. Или не так? Муса, что ты имеешь против женских лиц? О, сексист. Так небо было или нет в реальности, не описывается? Чисто форму описали. Ниже лошадя, выше осла, между ними. Дагестанцы рисовали, наверное. Интересно, хаттар дара сан. Максим, интересно. ПӀераскан буса ала олу вай. ЧӀогӀа вистхилла, лора. ХӀинца муха хеза? ХӀинца дика хеза. И четверг буса пӀераскан буса ала олу вай. И вай нохчий, аьккхий, гӀалгӀай бен дуй и хӀума? Эс тӀера дӀадара сан и хаттар. День начинается с ночи, боги. Я открыл картинки, везде женское лицо. ПӀераскан буса ша боккхой. ПӀераскан буьйса алар цо, вай ма аларе, четверг буьйса, пӀераскан буьйса алар кхой дуй. Еаре буьйса ю, ну, вай пӀераскан буьйса алар кхой ду. Иштта доху. ШолгӀачу денна, вайн кхана хила дезаш долу, эс ден хьалхара де ала, санна иштта кхетам хуьлу суна, пӀераскан буса аьлла. ПӀераскан де а олу кхой вуьшта пятницах. ХӀинца вай нохчий, аьккхий, гӀалгӀай бен, дуьнен тӀехь кхин цхьанне дарий эцу хенахь и сагӀина хӀума луш? Кад эций, шайн йоллучу конфет егга, и доцу дема хьовла дегга, хӀоъ дегга, шекар бӀаьлга бегга, иштта хӀума кховдайора-кх вай наха. ХӀинца лелош ду иза. ТӀаккха, вай бен дуй? ТӀаккха дӀа хӀунда къасто ахь, ури хьалха и хаттар дийр дара ас лор. Нохчий, аьккхий, гӀалгӀай. Вай, цундела вай аьккхий, нохчий, гӀалгӀай вай бен дуй хӀо дуьнен тӀехь цхьанне аьлла. Уьш юкъа ма балийна ас мило. Уьш дӀакъастийна бац мило. Вай цхьаъ хеташ аьлла ду аса мило. ДӀакъасто йиш яц. ХӀинца аренца дуккха адам го вайна, цаьрга хаьттича хуур ду, хӀара дарий иштта гӀиллакхаш. Но суна цхьаммо хиъна пакистанашкара. Шаьш хьалха иштта дацара боху хӀинца, исламизировать дина система, иштта хилла дац шаьш боху дуй, шаьш иштта хилла дац. Но пока и шайн Делан цӀе вуй хууш, Пакистан нисвелла вац суна дуй. Сан долуш долу хаттар муха дара, вай кхаьнна, гӀалгӀай, нохчий, аьккхий, вай бен дуй и сагӀина четверг буса и хӀума кховдаяр. Кад эций арабовлий иштта, дам хьовладерг, цхьа бахьалгаш, хӀо цхьа буйнахь ийна, ваша цӀахь, я шекар бахьалг берг, я кхин хӀуъа конфет ерг хац. И кховдош лелар-кх вай нах, шаьш арабуьллуш сагӀина лулахь. И вай бен хилий, Ӏарбоший, я пакистанций, я индуший, дуьнен тӀехь кхин хьенан хилла, церан цхьанне хилла ма дац вай бен. Дика ойла еш хӀума ду ма цунна. Дукха сложный хаттар дара те. Сан сен тӀе ван гӀерташ волу лор? И, цундела вай бен дуй, цуьнца гучудалар сан и шолгӀа хаттар. Шун хаттар да. ХӀинца. Хьажал. Суна хьо хенна жима воций, аз сийна хаьа суна. Хенна сан хенара валахь соьл воккха жима хаьа суна, примерно. ТӀаккха по-любому хьуна и гина хӀуманаш дуьйш, хӀокху чохь дукха болчарна. ТӀаккха кегийрхошна и хӀун ду ца хаарх, церан шайн дайша ца довзийтар ду. А вайна и дойзу, вайна хаьа и хӀун ду. Со ала гӀертарг дара тахана хӀинца дийно саррацана, хилла йолу и теман тӀехь, и шен нохчий бохуш долу хӀуманашна вай хийра маца довла доладелла вайна гуш ду-кх вайна. Даже хӀинца арахьа, хӀинца вай нохчий лелочара леладо хӀинца арахь шайн лулахьа, хӀинца цхьа жима генахь валахьа, и кад эций уьйту-кх и шайн лулахо волчу, я шайн юьртахо, кхечу пачхьалкхехь Ӏаш валахь. Ца воьдург-м ца воьду, ца воьдучун бала бац и. Но нагахь санна хӀинца, ислам саннарг нисвелчи, и цецвала тарло цунах. Аса балха кхетар вац и. Динехь догӀуш хӀума дац аьлла, я хӀинца хьалхо хьавеана волу, кхин цхьа келниг хуьлийла хаьа суна. Кегийрхой кхетар бац цунах. Эцу нахана тамашийна хӀуманаш ду уьш дохкарш. Хьуна довзарх, хьан мацах, хьуна хьайн дас-нанас хьуна довзийтарх, шу хӀинца дош дерш, дадай санна шу, шуна и довзар, то кегийрхошна маца. ХӀинца царна и бидӀат дай, шиӀат дай ду царна и. И тӀе эцна хӀуманаш дай, и цхьана а догӀуш дац, и бусалба динехь дац. И чот яц, и ду царна и. Кхетий шу ас бохучун? КӀоргера хӀетал-металш ду ахь дуьйцуш дерш. Цхьа паргӀато ахь ца дийца. Эза дукха хан яц и хӀинца лелачохь лелаш дуьйна ярташкахь. И сагӀина хӀума кховдер. А, и сецца дац, иза-м лелош ду, иза цхьа проблема яц цунна. ТӀаккха хӀара вай кегийрхой байна са до, цӀера хьалхе цӀера болу хилла, кхин иштта цхьа Европехь кхин а болу кегийрхой, коч ятӀа олуш, меттан коч кагъелла бохуш болу и кегийрхой байлара тӀехь нохчийн мотт ца хууш болу. Вот и царна ца дойзу и хӀумаш. И санчара цхьаъ чот йоцуш долу хӀумаш ду нохчаша лелош ду царна. Хьуна дойзур ду дера хьо жимчохь хьо цӀахь хьалкхиъ ма вай. Вай, ахь дечиг даьккхина, ахь мангал лестина, хьуна хаар ду дера. Хьо эцу хенан чохь хилла ма ву, ткъа вуьйш бац эцу чохь хилла. Царна керла долу хӀумаш ду уьш дохкуш. ТӀеэцна хӀумаш ду, ца оьшу хӀумаш ду. Вай дӀа ца гайтина, да, вай берашна. Иштта нисло иза? Да, ца гайтинарш дуккха болуш бу-кх. Тахана хӀокху чу бохуш хьуьцкъ и са а къуьйсуш, хьуна и хӀума тамашийна ца хета аьллачу хенахь, иштта ма дац и бохуш, и шайн мелла бехказлонаш лоьхуш. Иштта ма хуьлу и бохуш, хьуна объяснить да гӀерташ, эхь долу хӀума тар да гӀерташ. Вайна юкъахь лелаш ма дац и бохуш, хьуна цхьа некъаш бало гӀерташ, хьуьцкъ и са а къуьйсуш хӀокху чохь дӀа а хетий. И гӀуллакх цунах. Са кхочуш массанхьа кхачийна, кхачо ца лардо-кх вай массанхьа. ХӀораммо шай-шай чохь олуш, и кхуьуш дуьйна дӀа и хиллехь, тӀаккха цхьаъ хир дара цунах. А вай цӀахь а, вай дайшна-наношна, вай хилла юьртахь, вайна гуш а, вайна и схьагариг терра, вай а схьалаьцна. А кегийрхошна ца дойзу, а малар дӀа ца довзийтар ду, и дуй цӀа далахь. ШолгӀа далахь, царна шайна и довза ца лаар ду. Неханиг хьалха даккхар. Цундела эхь дерг доцург хаа ца хаьа. Тай хӀунда лелош хилла аьлла хета хьуна, и пӀераскан буьйсанна къаьстина сагӀина хӀунда кховдийра? ХӀун аьлла хета хьуна? Со, и дара-кх сан хьоьга хаттар, примерно, шолгӀа хаттар. ХӀинца хьо хьалхавалар нисделира-кх сан. Делира хьоьга хаттар, да. ХӀинца жоп ло. Цундела оцу чохь дуккха бу уьш бохкуш. Хаьа цхьаьна и хьалаьцнарг, и четверг хӀунда хилла те къаьстина, пӀераскан буса хӀунда олуш хилла цунах? И хьалаьцнарг и хан хӀунда ю и? Оцу чохь хӀинца сан хенара берш, сел баккхий берш ма бай оцу чохь. Хьуна гахь санна, массаьрга а хӀотта, сайн хӀокху чохь дуьйцуш хезар ду, сайн хӀокху чохь дийцалц, бакъдерг дийцича. ХӀокху чохь вай дукха хӀумаш хьадаьстина, Дела этам бу вайн хӀумаш довзийна. Керста динера ду-кх иза. Цхьа Прасковья Михайловна хилла ца боху цхьа, короче. Да, да, Пересковья, Прасковья, короче. И керста динера ду-кх иза, получается. Иза хӀун дийр ду вай? Иза вай пӀераскан дийнахь синош белшнех. О, машааллах. Малх чу виса, хӀума еза олу. Санчо, пурба дац, аравер вала. А я верю в это. Я верю, что души... Смотрите, мир душ, он с нами граничит. Я, конечно, не могу даже для себя доказать, но я верю, что души могут выходить у себя в пространстве. Ага, Марина, у себя в пространстве это... Марина, а? Забуди, Марина, забуди. Главное, душа, да, душа, садуй, ну, да. Сидуй чакарш. Где? У души есть органы. Я тебе больше скажу. Если мы свою душу прокачаем, ХӀокхузахь, здесь на физическом теле, когда у нас отсутствует какой-то орган. Да, скажи. Душа. Да, душа качается через молитву энергии. Смотри, когда на физическом теле у нас отсутствует какой-то орган, да, дӀаяьккхина цхьа орган, кийра. Мы можем, даже не кийра, даже руку, ногу, но если мы укрепим связь со своей душой, взаимодействуем, связь со своей душой, ну, душа в теле находится, но если укрепить свою душу у себя в теле, мы можем код, вот этот код генетический задействовать и запустить процесс регенерации нового органа. Через душу запустить процесс регенерации нового органа у нас на физике, на теле. И даже доказать не могу. И доказать, я через свой эзотерический, и доказать, я через свой эзотерический опыт это поняла, а потом я нахожу человека, который это доказал. Ас хьоьга хаьттина дагадогӀу, Марина, и салам ду, томар ду хьа, сан хаьттар ма хаттаре соьга. Вахьдиллина долу дакъана и чохь са дацахь, цуьнга ког меттах хьабалур буй, элира аса. Ахь бац, элира. Дика ду и ког санна цхьа неӀмат ду хьуна, и бӀаьрг берг, и лерг дерг, кхин йолу меже аьлла. Реза хилира хьо цунна. А эцу сина ган йиш юй тӀаккха цхьаъ Ӏаш, хӀун олу цунна, чалх йоцуш цуьнан хӀун действие хир ю? Хир яц. Вай тема хила ма хилла. И са ара, Подожди, я поняла. В общем-то, и са хьуна бакъдерг алахь, и, в общем, и дегӀан кхетам, и сознание ю-кх и. Ма-дарра аьлча. Это сознание ю, это наш голос, это тело. Смотри, я не смогла тебе, там, тему поменяли, я тебе не ответила. Там и ког меттах дахка мегар дуй, да, то есть, ну, будет и тело двигаться, да, вот какое-то движение у тела будет, даже если души нету в теле, будет. Почему? Потому что наше тело, каждая клетка нашего физического тела, она тоже заряжена энергией. И вот эта энергия, да, она из клеток, она же должна высвободиться. Душа тело чуьра арадаьлча, не сразу душа каменеет, да, потому что не сразу эта энергия покидает эти клетки организма. Поэтому будет реакция у тела. Можно вопрос? Вопрос можно? А вот эти вот чакры, они у чеченцев и у русских одинаковые чакры? В одинаковом количестве? У нас в одинаковом количестве, да, но у всех они по-разному работают. Ну, да, они Значит, есть чеченские чакры, да? Не то чтобы чеченские чакры, есть русские чакры. У всех есть одни и те же чакры. Но у кого, кто-то живёт на трёх чакрах, кто-то на четырёх, кто-то на семи, кто-то ещё больше. Да, то есть у всех по-разному заряжено. То есть разное количество заряженных центров души присутствует в теле. Тхо сон гӀо дан берсер вац хьуна. Так что осторожно. Хорошо. Нет, ну я уверена, я знаю, о чём я говорю. Я поэтому говорю уверенно, точно говорю. Ладно, закрываем эту тему. Михайловна, Михайловна. Аслан, идём дальше, я вас слушаю, то я тут своими делами занимаюсь. Сейчас я начну качать свою душу, чтобы у меня выросло ещё две руки. А то две мне не хватает. Ещё две ноги, наверное. По программе, по матричной программе у тебя только Марин, хьалха сан чётко ца хеза кхо, хьалха чётко хезаро ца хӀунца. Чё-то ца. Сейчас, это я через наушники говорю, поэтому. Через наушники говорю, поэтому. Чакры затуманились, походу. Ну, я уже всё, выхожу. Вот вы там разговариваете, я вас буду слушать и заниматься делами тут. Шун новкъа яц. Новкъа яц. Новкъа яц, абсолютно яц. Сан чу барментал мел верг чётко хеза. Хьалха иза дика хезара, хӀунда чётко цхьа яй коьрта биллина, яй бохуш санна цхьа хета. Суна хета те. Фольга йолу, напылённый куй бац, фольга долу куй буй, ну, газетех цхьа куй бу, хӀун ду, и буй те нах, суна коьрта те, помехаш йоьцуш, ну, нормально связь дац йолу. Рапорт лилла шо мех со, Марина. ХӀара Абу Кирилл, Буто дӀа ма ваха йош ду. ИбрахӀим вац хезаш, хӀун ду те цхьана вроде. ТикТокехь хӀара бу, ТикТокехь бу. ТикТок гуш ам бац. Я наушники отключила. Во, хорошо слышно. Вот, вот, аура очистилась. Сейчас, Мария, перезайди. Сейчас он перезайди, ради Аллаха, перезайди. Цхьа хаттар дара хезаш хилча, Мариниг. И хьан пациент варий, Марина? Цхьа хаттар дара Да, да, он говорит, мы все одно целое, бохуш. Ну, я понимаю, как он говорит. Да, бывает такое, когда к этому приходишь тоже. Но он имеет в виду, мы все между собой связаны через квантовый мир, бахца. Да, есть такое, есть. Нет, он, в принципе, прав. Он это не говорит о том, что он несёт бред. Просто это вот такой уровень понимания. Дела, Марина, ахьа хьайн цхьа канал хьаделла, ты там такую аудиторию соберёшь. Ас канал хьадиллина со цхьаъ дийца йолаелча, кто будет, вот, все будут воспринимать это как бред. Если я не могу доказать. Марина, хир болуш бу. Ну, делахь хьан суна хьошалгӀа вала луур ду шуьга. Нагахь сан вопрос хир долуш ду шуьга. Ну, со кхин цхьаъ хаьа хьуна, хьан вирдехь волуш цхьа накъост. Суна, сан чунна войзий, хьаста хӀокху чохь гайта а гайтийтарий, цхьа хвостик долуш цхьа нохчийн кӀант ву. Цо чӀогӀа-чӀогӀа подробно объяснять до цо. И чӀогӀа дика кхеташ ву и накъост. Но хьуна чӀогӀа татам бу аша примерно канал дӀаеллахь. Белхе хир болуш бу хьуна делахь, цхьа ши куй йоцуш. Хир буй сан чу? Сийржайне хьожуш вуй, Сийржайне хьожуш? Цунна тӀехула иккхина вуьйцуш ву иза, Абак. Марина, хьо реза хир ю цунна, со ваъ точно. Хир яц цуьнан виданам, хвостик долуш. Хвостик бакъдерг аьлча, и ца догӀу цуьнгахь. Нохчаллех. Ну, делахь къамелан чӀогӀа реза хир ю хаьа суна. Хвостик антенна ма ю цунна. Да, антенна — это наше сознание, это наша душа. Настоящая антенна. Я видела его один раз, послушала, ну, баш ла ца дуьйра ас бакъдерг дийцича. Он как-то немного, вот он до конца не понимает то, что он говорит. Сам до конца всего этого не понимает. Зелёный ещё, ба, учится. Стаж хиг яц цуьнан, наверное. У него, да, у него же тоже были эти проблемы, да, там болел. Ас кхин бакъдерг дийцича, цхьа видео бен ла ца доьгӀна, нет, я шиний ладуьйра ас, я как-то послушала, да, он такой, ну, как эти йогу практикуют, да, вот из этой категории. Лексикон вот такой же сам, ну, не знаю, надо, наверное, ещё раз послушать его, чтобы до конца понять, на каком уровне он находится. Ну, ас дуьйцуш долу хӀуманаш, это надо физику знать. Понимаете, это нужно такое, ну, образование иметь хорошее, чтобы доказывать это. А так это и без меня доказано. Есть оборудование, которое пока, ну, которое позволяет увидеть всё, что я говорю. Марина, можно вопрос тебе? Да. А ты готова вот по своему уровню, по своим чакрам вот с Санчо на дебаты выйти? Выйти с ним на дебаты? И какие у нас будут дебаты? Кто что будет доказывать? У нас совсем разное понимание, гӀуллакх дац тхойшин. Да, тем более. Вопрос. Ты выдержал бы 2 часа дебаты? Ну, он же принимает всё за бред, то, что я говорю. Какие с ним могут быть дебаты, я вообще не представляю. Ты меня считаешь полуумным. Нет, я тебе, конечно, нет, нет, подожди. Вот хорошо, вот допустим, вот щас у нас дебаты идут. С чего начнём? Не-не-не, я с тобой не буду, я не хочу болеть от ила. Ну, видишь, я тоже не могу вот раз я Адами цхьа душа мем дуй? Только одна душа у человека. А тӀаккха, вуй, цхьа сонни веди, вала а вай, денлашаг. Это одна душа обратно возвращается? Сюда, в этот мир, нет. После ухода из этого мира окончательно. Не, цхьацца хила клинический смерть. Где-то и либо в Атлантиде, либо в Месопотамии, цу хенахь хилла ю иза, и альбуракаш. Наха лелош, тӀаккха тех времён хуьлу иза. То есть арабы. Альбурака очень долгое время существовали, существуют и будут существовать. Сулеймана хилла альбурак, Мухьаммада хилла альбурак, вайгахь хир ю, иншааллах, альбуракаш. Конёк, горбунёк хилла. Даже те, Я к тому, что этот Мухаммад, он не появлялся в VII веке. Он жил при Шумере, получается, если он... Нет, он, ну, при Шумере, либо при Атлантиде хилла иза, потому что в VII веке нету никаких альбураков. Есть. Машина времени хилла техьа цуьнан? В VII веке альбурак хилла. Хилла, да, конечно, хилла. Ца хилла баха. У нас даже писание есть, где описывается, какой был этот альбурак, что он делал, куда они летали. Массо описание. И лучше моё, а ты утверждаешь, его не было. А, ну ты из исламских вот этих говоришь. Ну, у них хорошо тогда, один альбурак у него был, и что? Куда он делся? Получается, ну, куда вот мы его ищем? Уьш хьа а лаьцна дац вайн, чтобы у каждого чеченца был по альбураку. Мел дика гӀуллакх хир ду цунна. Ну, не, Рамштайн, цунна официально цунна цхьанне яйтина ма хилли, он попользовался, уже всё. Он ушёл, Альбурак. Иза хьавало яхтина, вало яхтина хила а ма меги Альбурак, дӀа яхтина. Да, или хьавалве иза навстречу, на ковёр. В чём была проблема ему к нам прилететь? К нам, да, вай благородный народ олуш цӀегӀан хила къам ду вай. Благородная кровь аьлла. ТӀаккха ша иштта чӀогӀа хьийзош хилча, ша лела арадаьккхина, чӀогӀа иштта важный гӀуллакх хилча, он не мог к нам прилететь и Не, вайх хьаваьлла а хилча, гон вай обычно иштта копейка хӀума а кереча, хьа ца вогӀуш, кхечахь дӀавоьдуш, Ӏедал ма дуй вайчара. Не, вайх хьаваьлла, тут они, тут арабы облажались сильно, они не смогут никак его к нам приписать, потому что прям этот, у них там, где в Коране, там написано, что из рода вот это, из арабов. Вот. А в Сунне, что он курайшит и так далее. Тут они никак не смогут его к нам приписать. Дика ду церан бух болуш. Вот их сейчас слухань юкъа Альбурак язанё. Если ты вот в одно веришь, почему ты в Альбураков не веришь в VII веке? Ну, я допускаю, что он был в Сасанидской империи. Вот у них он мог быть. у сасанидов. Но у этих какой Аль-Бурак у них там мог быть? Кто бы им дал его? Ты просто подумай, Аль-Бурак — это роскошь, это для элиты, между прочим. Аллах дал. И кто бы его дал вот этим Аллах дал, Аллах. бандитам? Никто бы не стал его им давать. Аллах дал. Ну, Аллах. Исключение ма ю цунна, хӀун дийца, элита, ничего себе, 1,5 миллиарда сейчас за ним следует. Элита ца хетона. Аллах его точно им не давал, точно. Во-первых, генетически модифицированный, в лабораторных условиях кхоьллина хилла и буракаш. Вот, так что, ну, это против законов Бога на самом-то деле, и он точно его не мог. Аллах и лабораторию. Ну, Аллах и лаборатория. Это лаборатория вот этих инопланетян. Рамштайн цига воьдуш, скафандр хӀума, цхьа хӀума хиллий те цуьнан, мел дерг вынести деш уже Аллахо чудиллина хилла те это время, чтобы он выдержал. Специально пиджак такой всем вообще. Я ещё раз говорю, Аль-Бурак — это для элиты. Только они могли себе позволить Аль-Бурак. И только... Мухаммед лучший из людей. Вот поэтому ему достался Аль-Бурак. Для элиты и для благородных людей, которые, ну, умели уважительно обращаться с живыми существами. А им никто бы его не дал. Это 100%. К этим бедуинам. ТӀаккха хилла элит, по-твоему, мила хилла уьш в то время? Цо завоевать динарш хилла, может, он отнял у них? Нет, он бы не смог у них отнять, Дела. Такие цивилизации были. Я вот думаю, и вот снах, Бог балабина, они такие цивилизации разрушали на самом-то деле. Яккхий паразиташ уьш. Юьзера тараканаш цхьаъ гучуяьлла, мел дукха гучуйолу уьш таракан, цхьаъ гучуяьлла, всё. Используют магию. Вы просто не знаете, что такое магия. Магия, через магию вот, в голове и перед глазами человека создают ложную реальность. Только через вот таким способом, да, создавая ложную реальность перед глазами людей, можно их запутать и отнять то, что им принадлежит. Только так. По-другому это невозможно. Ислам муьлхачу маги, чёрная маги юкъа йогӀуш ю иза, Марина? Ну, суфизм это магия, суфизм. Они же практикуют магию. Не, салафизм. Салафизм ма ю и чӀогӀа кхунца. Салафиты кому относится? Чёрная магия, белая магия, чё, выиграть ца до цигахь? Салафиты тоже пользуются магией. Они все пользуются магией. Они говорят: «Мы щас через магию вот это сделаем, а потом сразу раскаемся, ши ракаӀат суннат ламаз дина, ну, всё». Белый маги чӀогӀа хец тӀаккха. Белый маги. Белая магия, ну, нет, белая магия не существует вообще. Добро дахьаш маги яц, яц. Не, белые маги — это вот мы, например, да, которые там магию не практикуем, через свою энергию делаем добро, это белая магия. Ты делаешь добро же всегда выигрывает зло. Иштта хилар. Выигрывает только человек, да, носитель светлой энергии, он должен ещё понимать, игру, тёмную, как вот эти враги играют в тёмную, церан логика юй. Марин. Ва Марин, сийдика йойла, маршалла ду. Маршалла ду шу. Хатта мегар дарий. Нет, вот я тебя слушаю, мне очень интересно твоё мнение. Лет 25 назад в Афганистане взорвали огромные статуи. Не знаю. Читала ты? Не знаешь? Не читала, нет? Это были статуи, ну, многометровые. Ну, гамгина суна, да, в сети я видела эти статуи. Ну, а как ты думаешь, в чём была цель? Почему они взорвали их? Почему они уничтожили? Ну, они уничтожают историю. Да, это способ вот так вот, ну, как говорят, победитель пишет историю. Вот что с нами сделали, да? Всё наше уничтожили. Хьаэца вай, вот сколько у нас было литературы, мел дукха хӀума дара хаьий вай. Всё это уничтожили, мы не имеем доступа к этому. Всё, дӀабийца бух бац-кх вай. Мичахь бу шу бух олу-кх. Вот как мы это восстановим? Иза порабощают. Уничтожая твою историю, они разрывают связь, твою связь с твоими предками. То есть это обрывается дух. А когда ты думаешь о своих предках, знаешь о них, да, церан благородные качества и так далее, их сильные стороны, это тебя подпитывает. И чтобы тебе не с чего было подпитываться, да, тебе нечем было гордиться, просто тебе вот как мозг отрезали. Да? Вот. Иштта лоботомия йинчу санна, иштта и хӀума ду-кх иза цара деш дерг. Уничтожают твою историю, чтоб в голове у тебя ничего не было. Ну и, соответственно, чтобы ты там не говорил: «А, мои предки, у них были такие ценности, я должен за это бороться», да, чтоб у тебя не было этих мыслей. Понимание, что ты за что-то, за своё должен бороться. И вот так ты остаёшься на чужом, и потом тебе говорят: «А ты кто такой? Хьан бух мичахь бу, хьан дай мичахь бу?» Они говорят: «Вон, я там ибн хӀунехь-минехь, шайн тайпанаш долуш, я там такой-сякой, вон у нас род». Вай тайпанаш дӀадохуш ма бу уьш. Цара шайнаш бицбой, шайн дай цара ма ца бицбо, шайн дай, шайн тайпанаш ду хьуна оцу Ӏарбойши. Шайн тайпанаш ду хьуна. У них тайпанаш делится на элитные и на такие вот эти, так себе. Вот. Чёрная магия, это тёмная магия, да. То есть начинает Ордер. Вай хаза хьадогӀуш ма дара. У нас были люди, да, вай къоман нах бара, вай къоман кӀентий бара вай. Шайн дуй, они как этот, массо а хӀуманна тӀехь валис, чтобы вот вай къоман дика цӀе яккха гӀерташ, нахана шаьш лелачигахь массо а меттехь вай къоман цӀе айош лелаш нах ма бари вай. ХӀун дира? Царна тӀаьхьа бевлла, вайна юкъахь болу хӀорш буй, тӀебаьхкина болу. Я не говорю щас про всех, да, про хороших я не говорю, я говорю про вот этих паразитов, которые нас ненавидят, делают всё против нас. Цара тӀаьхьа баьхна, тӀаьхьа бевлла, байира уьш вай. Новкъахь воьдуш, вогӀуш чу виъний, хьуьлла садаӀа волий, ца хууш топ яьлла керара. Вийрий, ша шен баьхкина, тӀе машен тоьхна, ша, короче, сам по своей вине умер бохуш, и Къуръанаш, и пхьаьрса кӀела а дуьллий, хӀара дуй бу акса, оккхул мах буй бохуш, и тарифаш йолуш. Дуй, представьте, тетрадь тӀехь тарифаш йолуш, молланаш вай цӀахь. И шайн хиг лелий-кх цара. Один этот скотина куда-то попрёт, шена тӀехьа атара йоккху дуй, хӀара тӀеяхкина йолуш суьйлаш. Другой ещё куда-то попрёт, создаёт диверсии, Гуьржийн-Махка эккхчи, Дагестане эккхчи, кхечанхьа эккхчи, ара гезари юьйла лийларх, ара вайх боьха цӀераш йогӀуш дуй. Иштта халкъ доккху цара. ХӀинца тӀаьххьара хӀун боху? Хьан чу бохий? Шу дай иштта барий, шу наной вуьшта барий, аш шайн дай кӀордичу хенахь, цомгуш хилла, уьш кӀордичу хенахь, корзинки чу а бохкий, лакха лома хьала а богӀий, то есть они больные, вам надоело за ним ухаживать. И дуьйцу цара. Лакха лома хьала а богӀий, цхьана кхериш лакхара дӀа чу кхуссарий, чтоб там подох. Представляете? Что только про нас не рассказывают. Это просто ужас. Вай лаьцна цара дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, шайгара выдумывать деш. Эти люди... А? ХӀун бара? Эти люди нам... Выдумывают, Марина. Я не расслышала тебя, я хотела так. Цара цхьа выдумывать до вай, иштта дуьйцу, ахь дуьйцуш дерг выдумывать деш ду аьлла хета хьуна, когда ты вот рассказываешь про какие-то духи, айбураки, наши земли до Берлина бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш хенахь, и цхьа выдумка яла, иштта цхьа сурт хӀутту. А, нет, то, что я говорю, вай баккхачу наха дийцина хӀуманаш ма дай ас дуьйцуш. Нет, конечно. Вай баккхачу наха ца дийцина. Цигахь вай, тха олуш, и различие нет. Конкретно хорошо, твой дед про это не говорил. Не, смотри, у меня вот Хасан... И вай бохуш ма ала, тха баккхий нах ала. Я тебе ща, я не удивлена, да, хьуна ца хаьара, хьуна тамашийна хетара, со цец ца йолу, хӀунда аьлча сан кехатахь мел дукха бу хаьа, иштта и хӀуманаш ца хезна. Цаьрга ла ца дийгӀина, и ца хууш, ца дойуш нах бу. Ас цаьрга дийцича, у них такая же реакция будет, как у тебя. Поэтому, к сожалению... Да, это естественное явление, там вообще цхьа каша дуьйцуш хенахь. Конечно, тебе человек скажет: «Меня не причисляй к этой каше». Это естественное явление. Ну, смотри, наша письменность. Хьуна хаьа-кх вай письменность муха ю? Вай йоза дойзу хьуна? Суна лично ца дойзу. Аса Ӏама а ца дина. Хьуна дойзу, муьлханиг дойзу? Вай йоза ду аьлча, хьо тешар вуй? Тешар вац. Хьуна и довза ца дой? Ас хьоьга хьагайта а эр ду, ас хьоьга дӀаязде а эр ду, ас хьоьга деша а эр ду. А ты, если будешь снова говорить: «Ну, это я когда-то могла, мои старики когда-то могли», вот там я тебе скажу, да, хьайнаш, но не вайнаш. Ну, цхьа туьйранаш схьа а дахьаш, цунах цхьа реальность йо, цунах уже каша хуьлу. А, не-не-не. Бух бой, бух хьагайта. Этот разговор у нас уже был. Ты сказал: «Нет, ты сама разучилась». И дагадогӀу вай дина долу къамел пару месяцев назад, кажется. Я говорю, мне показывали, вай баккхий нах мне показывали. Да, они там какие-то фразы, слова умели, ну, это писать, шайн дайша гайтина дара царна иза. Вот, ну, к сожалению, забылось, растерялось, вот так вот. И кхин оьшур дац со, хӀунда аьлча дӀадаьлла иза аьлла. Иштта эла кхин кинчик хӀума яц, чтобы вот на этом языке это что-то читать, писать, шайна ца довзу иза. Шайн дайша довзура иза, иштта гайтина дара царна. Суна цара хьагайтина, для меня то, что они говорили, это правда. Я не буду это отрицать. Зачем? Ну, вам не показали, для вас это ложь. Ну, что поделаешь. Рамсар, цхьа хӀума олу ду ас, хьажа, Марин. А да шу къера, хӀунца вай оцу лаьмнашка йисана, все равно чурча, петроглифш аьлла царах, уьш тӀаккха. ХӀетта хилла-кх вай цхьа писанина, все равно цхьа вай отдельно уьш еш хилча. Сохранить. Конкретно хьоьга, Абак, хьоьга а хоттур ма ду ас. Эцу чарташ тӀехь хьан разный хӀуманаш ма дай, петроглифш ю цигахь, арабский мотт бу цигахь, даже еврейский седа бу цигахь, разный хӀуманаш ду эцу тӀехь, ас дац ма ца боху. Но когда человек ко мне заявляет то, что у нас была вот это вот, и свои предки, она говорит, тысячелетиями эту письменность хранила до её поколения, и потом там забылось всё. Ну, дальше это, конечно, нереально. Это очень важно было, после геноцида даже дальше хранилось бахцо. Но мне это не передалось, а читать цига как бы бехк ма билла, Марина, но вот это уже для меня сказка. И суна хӀун ду цига больше вероятнее, жима йолуш хенахь, жима йоӀана гайтина шен цхьа забаш еш дала, там что-то нарисовали на листке, это обозначает это, у девушки это оселось в подсознании, и сейчас это у неё вот чистая правда. Покажи эту письменность, не могу. Так, кхидӀа дийца цига хӀума дуй? Аба цхьа жимма зрелый выехал ма веши. Показать я могу, но я её не учила, чтобы, ну, как на русском это писать на нём, вот так, иштта ца хаьа суна. Но хьуна хьаяьккхина хьажа, вот из сохранённых вот этих, да, документов, то, что в сети вот это достать тебе показать, вот это наша письменность, а показать я тебе могу. Но писать на нём я не могу. Я не учила, я не знаю правила писания. Ну, надо выучить это. Выучить надо, это наше. Между прочим, есть этот, да, сохранено вот это, ну, грамматика, как, что, как, ну, писать вот это всё сохранённое. Это надо просто вот взять и возобновить. Вот и всё. До сих пор и Мичахь ю, мичахь ю сохранить дина цхьанхьа? Я по частям собрать, я и сан ю тӀаккха цхьанхьа. Я просто, я хочу что сказать, цаьрга хьаьжчи, цхьана хенахь письменность хилла ала ма гӀертий со, общая письменность йоцуш. Ца Ӏийна ала гӀерта со. Я не видел, цу тӀехь гуш дерг, Рамстарс ма бохура. Цигахь юкъе чурчу Ӏарбой маттана яздина а ду, юха кхин а старый деш, иштта, по временам аьлча, именно вай в то время письменность йолуш, грамота кхерг йолуш хилла аьлча, со теша, например, именно вай сочинить йинехь, ца йинехь а. Дела мы оха грамотный къам хилла ду-кх вай. У нас пространственные ворота мы создавали, через порталы перемещались. Настолько грамотный къам хилла ду-кх вай. А тахана суна ца хаьа, Абак, хьо жима ма вацара, как так получилось, что твой дед, отец, никто тебе не показал это, ну, нашу письменность? Ему? Например, мой дед, цунна шена дагадогӀуш, 100 дера цунна, он уже только арабский там вспоминал, арабский, цхьа юкъе даьхкина, вай письменность, он, например, не говорил цхьа цунах лаьцна. Абак, кхуьнга хаттар ду, и пространственные врата ши хӀуманаш ахьа дан хууш вара йолу цхьана хенахь? Суна вообще хезна дац уьш, бакъдерг дийцича. Суна даже баккхийчара а дуьйцуш ца хеза иза. Соьга-м дийцина. Тхуна тӀехь шул бо баккхийчу наха соьга-м дийцина и хӀуманаш. Сехьцал со, шу, как вас эта информация обошла стороной, для меня это загадка. Жим болушан, туьйраншан суна а дийцина, Марина, но как-никак надо взрослеть и различать сказки от реальности. Прощает по всему миру и в эти пространственные ворота собирали, тут до сих пор стоят. Ты чё, какие туьйранаш? Эти, Абак, вот настолько мы с тобой отсталые, вот Марина вот про это всё знает. Если спросить даже, она может тебе рассказать. Иногда она сама этими вратами пользовалась. И ты должен поверить ей на слово. Нет, ну я порталами не пользовалась, хотя у меня была возможность, я сказала: «Спасибо, не надо». Я отказалась. Вот. Ну, потому что я со своими энергиями не могла попасть. Правильное пространство. Суна и портал хьайна мила ву хууш, ас сразу вот отказалась туда приходить. Ша йира йойгой. А так, пространство, да. Дин делкъа постоянно вот это пространство пыталось передо мной раскрыться. Вот. Ну, я закрывала её. Ставила защиту, закрывала. Ну что, получилось, что сам Аллах не смог сделать вот это пространственные врата, чтобы вот Мухаммеда к себе подогнать. Ему пришлось Аль-Бурака спустить, вот его туда-сюда гонять. А мы как бы можем это делать или могли. Даже вот Марина могла, была возможность у неё. Так, со стороны нах ладуьйхучу вай вообще Ӏовдал ду. Цундела, Марина, где-то там можно пошутить над Аль-Бураком, туда-сюда, но и цхьа грань хила оьшу цигахь. Реальность и вот эта фантазия твоя. Рамзан, портал хилча, вай прямой, цхьа связной воцуш, дӀакхачийш хилла-кх, вай Дела вац цу тӀе. Цхьа Аль-Бурак хӀума йоцуш. Зашёл в ворота, и там ты. Санчо, маьркӀажа ламаз дан ваханера? Ваханера, ваханера. Араваьлча Маринас дуккха а хӀуманаш дийци, хьо реза хир вацара иштта. Дика ду-кх. Лишний раз голову не забивай. Я думаю, дийца, амма, да, если интерес приятно слушать. Вот, ну вот у меня такое понимание мира. Я его по-другому, вот я познакомилась с ним вот так по-другому. Да, у меня, ну, короче, не буду углубляться. Всё, дальше я вас слушаю. Шайн къамел де. Говорим, разоблачаем бедуизм. Как нас дурят, как нас пытаются использовать. Хьаса цхьаъ вара-кх кху чу веана, то ли 25 бара цо, 27 шен дай бевза бара цо, 27-й бусалба дин лелош ву бара цо. Санча, дагадогӀу? Вайнаш бац цунна. Это вайн ещё при Ичкерии, ещё при Ермолове. Цу хенахь вай берш эвлаяаш бу. Вот. Но они, а это был не ислам, да, это был не ислам, но вай эвлаяаш, насколько я обладаю информацией, уьш вай ламаз деш хилла бу, и вай ламаз ду. Они вот это, они, им ж, вы поймите, мусульманам можно воровать всё. Они говорят, всё хорошее, всё самое замечательное должно быть у нас. Поэтому вы не удивляйтесь, то, что они будут себе нашу молитву приписывать. Наша молитва — это наша месопотамская, шумерская молитва. Они говорят, Ибраим Шумерера хилла ву, из Ура Халдейского. Дин цигара хилла ду, из бехаш Ӏаш болчу, и Шумере йиллина хилла болчу, оцу нехан хилла ву, значит, всё, что относится к этой цивилизации, это тоже наше бах, включая молитву, понимаете? Они нам это напрямую не говорят, хотя у них и в Коране, и в хадисах, вот их разоблачать деш, хадисам ма дай, как они любили камням поклоняться, да, там один камень им понравился, потом находят другой получше, покрасивее, да, они ему поклоняются. А тут какие-то осколки у них, залитые эпоксидной смолой, с какой-то жижей непонятной, да, хотя тӀулг, там тӀулг вай много орган тӀулг бу баха дӀабаьхьнарг. Хотя много ума не надо, чтобы понять, что это за жижа, понимаете? Боккха тӀулг бу, объёман боккха тӀулг аьлла, хаза тӀулг. А боккха ма бац иза, цигахь от того камня семь осколков. Тахана йолу иза оправа. Оцу чохь вот это, ну, вот там, да, вот эта штуковина, типа камень. Оцу чохь семь осколков, залитый эпоксидной смолой, жидким стеклом. Вот, и хьа а гуш. даийтина долу сурт тӀехь ду-кх язйина. Когда они нашли, то они перестали молиться прежнему, бохуш. Эс тӀехь а даийтина долу сурт тӀехь ма ду и? Да, да, да. Вот я тебе скидывала, да. Я тебе потом скину. Цундела боккха тӀулг мел хили ма боху ас хьоьга. Боккха тӀулг мел хили, цара хьалхара тӀулг бицбеш хилла. Ну, им сейчас пора бы поменять камень. На земле столько красивых камней, они продолжают этим осколкам, семи осколкам поклоняться. Мало того, эти осколки залиты, залиты какой-то жижей. Если хорошо присмотреться, нетрудно догадаться, из чего эта жижа состоит. Ну, я говорила, да, там, на букву «Г». Извините, пожалуйста. Но это реально так. Это реально так. Эти люди над нами издеваются. Я Ну, я прошу прощения, да? Ду хьайна, цара тӀулгеха кепаш еш хилла. Цара тӀулга, цхьа кеп хӀоттий, тӀулга, ну, ву олуш хилла цара. Типа, и Дела ву, типа, иштта цхьа суьртаха, иштта хӀоттуш, кеп хӀоттуш ма хилла цара. Иштта йина кепаш йолуш ю. Иштта дийнахь юха ца еш, цхьа еш, хӀинца дийна йолуш ю уьш йохкуш. ТӀулг ю ца олу цара, я тӀулг бу ца олу, но вешан санна ца олу цара, ву олу цара. Но адаман санна олу цара, но Дела ву, типа. Иштта сурт хӀоттадо цара. Видишь как? Вай хӀинца разный уьш йохкуш, хӀинца селхана кегийна ас уьш йохкуш, эц тӀехь язйина, иштта ала мегаш дац, царна ду иштта ала мегаш. А вайна ма и тӀулг ма бай. Да. Ас кхин а серч кхуссур ду хьуна личку. И семь осколков, как их разглядеть в этой жиже? Интересно хир ду. Я хьажар вац. Уьш, вот я про что говорила. И вай ойла еш, они как раз ламаш дора цара. Вот я почему само название ламаз, лом аз. Почему лом аз? Мы как раз, у нас была традиция именно в горах заниматься основными практиками духовными. Мы там раскрывали, расширяли сознание. Ну, там ещё больше эфира в пространстве, в горных местах. И вай традиции хилла. Церан и традиции хилла яц. И мы там после этих практик у нас и месяц, и полгода, и весь год там, кто хотел, это, ну, ещё, кому не терпелось, да, свои духовные способности, знания раскрыть, там всё лето мог просидеть, ещё и ламаш деш, марнаш кхобуш, это, волуш иштта хуьлуш хилла иза. И после этого этот человек получал откровение. Это не то, что он там сидел, как у них в хальве сидят эти, да, Къуръан листкаш хьадогӀий, короче, не выходя из этого помещения, дуй, и помещение ша Ӏаччига, и беха еш, без света, ну, короче, это не так, это не как у нас, у них, вернее, в хальве это происходит. Хальва, это чисто шайн арабские традицию. А у нас чистое помещение. Ламаш деш, марха кхобуш, чу ара болуш, шайн иштта лелла бу. Вот. Это наша практика была. И наши люди получали откровение. Вот, да, у них сознание расширялось. Вот, было больше, ну, они вот там картинками, образом и так далее, вот как я, да, получали информацию, откровения, там, эти вещи, сны и так далее. Вот, уьш дӀаяздеш, иштта хаамаш хуьлуш, ойла-еш хуьлуш бу уьш, олуш, ну, вот так мы их называли. Это ещё при Ичкерии, при Ермолове, хилла нах ма бу, их всех зачистили при Ермолове. Именно вай махкахь Ӏаш болу суьйли буй, именно хӀара нах буй, оцу наха выслеживать беш, массо а ярташкахь охьахевшина вайна, са цхьа хаттар дара хьенех-минех бохуш, цу хенахь вайна вай мотт буьтуш, вайна юкъахь лелла ю шуна жугӀаргаш юй. Лела лета, цхьа срочно, цхьа холчу гӀуттий дуй, цхьа чӀогӀа, цхьа, вот не могу хили. ХьабогӀий, илла-билла иштта цхьаьнгге хӀума эр дацара, чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа эшаршна, хьуна вовшах цхьа вуй олий. Иштта хӀума аьллахь, сразу цига Ӏедал догӀу, и нах дӀа а буьгуш, уьш байитам бу оцу наха, и вайнах. Цул тӀаьхьа у нас эти муллы появляются. Наши эвлаяаш никогда не были хаджи. Какие к чёрту хаджи? Мы что там? Да, ца хаьа, хир ду цунна. До информация хьакхаччалц Ӏаш ма цунна. И цхьа старый храм яра церан хӀетахь. ХӀинца кино чохь хьагуш. И хӀинца суна схьахетарехь, кино гина ю суна 15 шо, 20 шо, хаац суна мел хан ю цара. Ну, эрш дуккха хан ю суна, иза кино чохь хьагийцарехь. И ша, и квадратный, и домик, суна схьахетарехь, и храм, церан йолу эрш дуккха хан, и ИбрахӀиман цӀераш йохуш, и муша. Точно. И шумераш буьйцуш ма яра, Лесопобитами, эца Ирак йолчу цӀа оху дон. 2000 километр. 1900, 2000 километр. И кхечу писанешна хилла вац цигахь дуй. Ваша хилла вала. Ткъа цара хӀинца доьгӀна долчу, доьгӀчу, хьалха хиллачу доьгӀа ма дац и цара, и дуй бада, ма-дарра аьлча. Кхетар со. И хьаьжцӀа хилла меттиг яра и дуьххьара ИбрахӀим-пайхамарс доьгӀна ду бохуш долу. Уьш хӀетахь эцу храм чу а оьхуш, шайн эцу чохь вовшахкхетий, эцу чохь собрание хилар церан, шайн цхьа хӀуъ далахь и тӀелатар дерг, хӀуъ далахь шайн государственный делаш, кхин ша дерг эцу чохь, шайн бандитизм ерг, кхидерг массо а эцу чохь къастадора-кх эцу чохь шайн старейшин, вовшахкхетий эцу чохь. ХӀетахь йолуш ю и храм, а цул тӀаьхьа кхуьнан юха хьалаоьттура и свежий, и свежий хьалаоьттуш ерг совсем кхечахьа хьалаоьттина ю-кх суна схьахетарехь. Бехк ма билла, сецца дӀаяьллера со. Я могу ответить, да, шу цхьаъ дуьйцуш дацахь? Я отвечу, ДД. Шумераш бакъа, эц агӀор, хӀулка дон, да. Прям ДД. Хили эц мека. Смотри, вот что я знаю, вай баккхийчу наха, оцу Ӏарбошна хууш дац хьуна даже, цара иштта ца дуьйцу хьуна. И вай баккхийчу наха дуьйцуш хилларг, я щас расскажу про отца Ибраима. Цо хӀинца и муха вуьйцу. Ибраим вообще был праведником. Вот. И про его отца рассказывают мусульмане, что он был язычником, что он прямо сидел на базаре, лепил идолов и продавал. Ну, чтоб люди поклонялись, имеется в виду. А вай баккхийчу наха муха дуьйцура иза? Они хорошо знали про него. Оказывается, Ибраим, он не из истуканов, да, не божков лепил, а он из глины делал животных, лепил. Знаешь как? ХӀора из хьоза иштта хӀума яц, глиница лепить йина. Когда ты дуешь вот в это, да, и шен цунна хила езаш йолу, как живые вот эти хьозанаш цара и цхьа звукаш издавать муха ю, иштта и звукаш издавать еш. Это такое искусство. Это нужно, это такое искусство. Он это делал. Они говорят, он божков лепил и продавал это. И типа ходил этот Ибраим, просил своего отца, Азар его, говорят, звали. Ну, это азербайджанцы щас говорят. От его имени Азербайджан. Азар, добро пожаловать, боху ду иза переводит. Цуьнан цӀарах тиллина ю цара и цунах и Азербайджан аьлла. Цуьнан Азар яра аьлла цӀе. Короче, они говорят, что вот отец Ибраима лепил этих идолов, продавал на базаре, бохуш. И умно, что ведь нет. Наши старики рассказывали, что он лепил из глины. Это специальная глина должна быть. Он лепил из них вот этих животных, и потом, когда в них дуешь, они шеца характерный звук яц издавать еш. Не просто тупой звук, да, а вот какое вот живое животное издаёт звуки, иштта звук издавать еш. Гиний шуна иштта куклы вот эти? Свистуны олу царах. Вот. туда дуете и вот шен характерный и звук издавать еш. Иштта. Да, это такое искусство, такое лепить, это надо уметь. Вот таким искусством он обладал. И он это, конечно, он это продавал, почему бы нет? Он это в Мекке лепил или где лепил? Он где-то вот в Месопотамии, где именно, в каком городе, я не знаю, но где-то в Месопотамии, ша эцу базарахь Ӏаш лаьттачахь, люди могли подойти, его попросить, чтобы он там что-то слепил, да, что они хотели. Он это лепил, делал и продавал. Ну, где-то Ирак йолчу эцу агӀор хуьлу-кх дона. Хир ву-кх, да, скорее всего. Иракина, Меккина юкъахь где-то 2000 километров расстояние. Этим искусством обладают, этим искусством обладают хьуьлмай, из яц племя. Вот царна юкъахь где-то в Мексике есть эти шаманы, которые до сих пор умеют это делать. Что умеют делать? Вот эти куклы, глиняные эти куклы. Они делают, продают их. Вай массанхьа еш чу-кх и свистулькаш, тхо кегий долуш ма яра уьш, кху Да это не свистульки, ты не понял, о чём я говорю. ХӀора ахаро, каждое животное, он это умел лепить, и цара реальный оцу животночо издавать еш йолу шен звук юй, а свистеть дечу хенахь и звук издавать деш. Иштта он умел их лепить. Понимаешь? Не просто ты там этот, можешь тупо подуть и там какой-то непонятный звук издаст. А прям вот как реальные животные могли, да, шаи характерные, шайна Дала делла долу аз царна, как они там разговаривали, да, своими этими звуками. Вот. Умел вот это делать, вот этот, как это, вот, ну, я даже не знаю, как это описать. Вот ты дуешь, и эта штуковина, она не просто свистит, она себе характерный звук издаёт. Ну вот я, например, двумя ладонями могу тебе голубя звук издать, звук совы издать, ещё кое-что. Цхьа проблема. Я просто шен А, да? Ну вот представь, ты из глины это лепишь и туда вот это, я не знаю, как-то там что-то делаешь, чтобы вот когда подуешь, там сова, как сова, как в реальности. Цецвала хӀун ду цигахь? Вот я не могу понять. Цецвала хӀун ду цигахь? Вот из глины свистульки делает человек. Цецвала хӀун ду хаьий хьуна? Цецвала хӀун ду хаьий хьуна? И мох мича тоха, мох мича тоха безаш бу? Аз мичахь долуш ду? И цецвер ду дера, и инзаре цецвала хӀумаш ду дера уьш? Нет, я говорила, подожди, я говорила, что оцу мусульманаш и ИбрахӀима, да, иштта вуьйцу, что он на базаре продавал идолов, бохуш вуьйцу, а он не идолов продавал. Вот я, ну, наши старики рассказывали, что он такие эти, ну, свистульки продавал, игрушки такие. Не идолов, которым люди будут поклоняться, не божков. Мусульмане говорят, что он лепил божков, истуканов. А он их не лепил, он их не, то есть тут уже, понимаешь, фальшь. Они врут сами, ну, они врут, они наврали на него. То есть у них ляпа, понимаешь, религия, она ворованная. Ну, Марина, а дуьйцург шадерг вот эти восточные сказки, там, сказания, что нохчийн хӀумаш дийца, нохчийн гӀаьрца дийца. Нохчий хилар ма боху цо иштта цхьа. Шайн чу хӀума долуш, и ойлаш, кхин хилар ма боху. И вай нах дийцина хьадахьаш хӀуманаш ду ас. Цигара хӀумаш ду. Цигара хӀумаш ду хьуна дийцинарш. Вай цӀера хӀумаш дийцаре хьоьга цара. Вот насчёт чего? Вайчара хӀун лелийна, вай дайша хӀун лелийна, хӀума дийциний, вот, всё, что ты рассказываешь, шумеры, там, цигара восточные всякие эти сказки. А вай цӀа хӀун дара? Восточные это наши. Вай хилла болу проходимцаш дийца, Ӏаьржа котам я, кӀай газ я, ТӀаккха Ӏаьржа багий гӀо, кравый гӀо схьада, уьш бийца уьш бохкуш. Вай ойла аш ма делин дац, это как раз из суфизма. Это и, хьажа, я тебе щас, смотри, послушай меня. Если бы вай ойлаш и лелийна хиллехьара, къай котами, Ӏаьржа котами бохуш, цара Ӏилманаш дуьйцуш хиллехьара, они бы чертили бы всякие вот эти круги и так далее, суфиш лелош долу печати магические, и лелийна хир дара хьуна. Цара уьш лелийна дац. Мичахь, а суфиш леладо иза. Это магические печати. Их чертюльки, да, как они там что-то пишут, это контракты. За каждой печатью стоит демон. Чеченские ойля этим не занимались. А вот вайн тӀебаьхкина болу суфиш бу, мусульмане, которые день миллион раз читают: «Тебе одному поклоняюсь, тебе одному служу», и потом раз быстро бежит там поклоняться какому-то трупу в могиле. Занимается магией, знает о магических печатях, знает имена демонов, которые за каждой печатью стоит. Вот это мусульмане. И вы хотите сказать после всего, что цӀена хӀума диъна? Нет, ну я не говорю, что вы цӀена хӀума диъна, да, что это лучше, чем у нас было своё. Нет, конечно. Вайн диънарг боьхалла ду-кх. ХӀара цӀена ду, цӀена ду бохуш, самый настоящий боьхалла йиъна вайн, язычество йиъна вайн, сатанизм йиъна вайн. И против нас и применять йина, применять еш хьабохуш бу. Бусулба нах ца беза, Марина. Бусулба нах хьакхарчий ю-кх. Они не раз это доказывали и продолжают доказывать, кто они такие. Дера хьакха яра хьуна хьайн дегӀан пайдехь долуш ду-кх, чем иметь что-то общее с мусульманином. Да, а ты? Дела ду-кх. Вон свиней выращивают, там траву, чистую еду дают. На чистых фермах выращивают свиней. Марина, хӀун ду хаьий хьуна? ЦӀена Делан дуьхьа деш долу гӀуллакх ду. Ӏаьржа бежаний правый гӀо да дац хьуна, я Ӏаьржа котам я дац хьуна, я кӀай газа я дац. Делан дуьхьа деш долу хӀума, иза цхьа а дуьхьал йохьуш хӀума йоцуш деш ду и гӀуллакх, деш дара. А нагахь санна цхьа хӀума цо яа олий, иза йожаман дуьхьа ду. А йожаман дуьхьа бохуш долу хӀумаш, уьш вайн гуттар мел йолу хенашкахь хилла ду и ду. А бу бохуш, иза эвлаяаш ю ахь, кхин молланаш ю ахь, кхечарна ю ахь, уьш массо а маьӀӀехь уьш хилла бу и нах. Йожаман дуьхьа хилла церан ша дерриге. Делан дуьхьа деш долу хӀума йожаман дуьхьа доцуш, цхьа хӀума хьа ца леташ хила деза. Вай лелийна хилла дац, смотри, начнём с того, что кому мы поклонялись? Дела, Эла. Это наш Бог. Эла у нас всегда был единым Богом. Мне вот как объясняли, кто такой Эла, вай баккхийчу наха дуьйцура хьуна, это не языческий бог. Вай Эла стигал Ӏаьршашкахь ву олура. Стигал Ӏаьрш хӀокху Ӏарбошна, хӀокху мусульманаш хӀун ю ца хаьа, трон Аллаха бохуш. Они в прямом смысле думают, что это кресло, на котором сидит Аллах. Они говорят, это кресло. Аль-Курси дуй цара дуьйцуш долу. И кресло ду бах цара, на котором сидит Аллах. А вай дайша муха дуьйцура иза? По крайней мере, вай баккхийчу наха. Курси, кресло ду бах цара, курси, которые будут нести ангелы, 70 тысяч ангелов будут нести трон, представь себе, кресло Аллаха, в судный день будут на место суда нести. Это у них в голове сидит какой-то старик. Вот в их понимании Аллах — это старик, который сидит на кресле, оголив свои голени, понимаешь, в коротком платье, в каких-то крутых сандалиях. Я серьёзно говорю, цара шаьш хьабохуш ма ду, послушайте к этим идиотам, прислушайтесь, что они говорят. Они сами порой не понимают, шаьш дуьйцург, шаьш муха дуьйцу ца хууш, сами себя разоблачают, эти идиоты. Они безмозглые. Это, извините, инцест лелош хьабохуш болу. Дуьнен чохь мел йолу, хӀу ю иза, къаьркъа молу цара, наркотик употребить йо цара. У них этот, нейроника в голове, она запутана. Эти идиоты не способны адекватно мыслить и себя слышать, когда они что-то говорят. Они себя не слышат. Шаьш хӀу дуьйцу ца хууш, шаьш разоблачать ма ду цара. Просто прислушайтесь, когда, ну, задавайте такие вопросы, да, наводящие, и прислушайтесь, как они вам отвечают. Они говорят, что Аллах — это вот Бог, который сидит на кресле. Вот его трон, да, вот это кресло будут нести 70 тысяч ангелов на место суда. Вы представляете? Какой это ужас. Вот сан ден-нана, вай баккхийчу наха, то, как мне объяснили, кто такой Дела, Эйла. Иза ган йиш йолуш вац. Он, иза, это энергия боху цара. Они были правы. Они говорили стигал, они никогда не называли стигал Ӏарш. Стигал Ӏарш, знаете, что они говорили? Что это такое? Стигал Ӏарш. Вот есть у нас космическое пространство. За пределами космического пространства есть другое пространство, которое к космосу не относится. За пределами этого пространства есть Царство Небесное. Царство Небесное, да, праведник. Дальше за пределами этого пространства и там и Бог. Понимаете? Это только вот они имели правильное понимание о Боге. Бог — это энергия. Вот у нас есть в пространстве энергия, эфир. Вот мы в этом эфире находясь, мы, каждая душа, да, вот, являемся тоже энергией. Но мы другой вид энергии. Эфир — это другая энергия. Мы представляем другой вид энергии. Вот. Бог — это совершенно другой вид энергии. Мы не можем, вот как эфир мы не можем увидеть, да, вот раз прям, вот прям щас взял и увидел. Мы его не можем увидеть. Точно так же мы и Бога не можем увидеть. Он энергия, огромная энергия. Прям. Марина, скажите, интересно, Маля, Бога мы не можем видеть. Оцу арабаша боху хьайна. 40 стаг вышел, стаг вовшахкхетта, если они молятся, то среди них один эвлия боху. Они его не могут найти, да, среди них. Никто не знает, кто он, да. И муха хета он. Цара эшпаш дукха буьйцу цара. Ну, цара буьйцу шайн языческий богаш бу-кх. У них Аллах имеет две руки. Ас нийса аьлла. Да, нийса кхетта. Адамаш дуй, маьждиг чохь гулделла адамаш. 40 человек. Среди них один эвлия. Не Бог, а эвлия. И никто не знает, кто он. И он сам, походу, не знает, что он эвлия. Нагахь санна уьш 40 адам далахь, оцу 40 адам юкъахь точно цхьаъ ву-кх эвлия. Ахьа ма-аллара, до, и хеза суна. Ахьа ма-аллара, царна тӀаккха церан ойланаш кхоза. Вайна юкъахь мила валахь цхьаъ ву и, 40 вовшахкхетта уьш. Ну, вайна иза мила ву вуьйцу ца хаьа и аьлла. Ша вовшахлахь, ша-шен левеш, кхидӀа оцу ойланаш цийна, тиллар чохь гӀазалш ша вовшахлахь, ша шу дуьйцу цаш, и хӀумаш дуьйцу цара. Тайп-тайпана представлениеш цийна, долу доцу дийца буьйлало и нах. Ну, эвлия, он всегда знает, когда он эвлия, вот как я. Вот у меня какие-то там происходили вещи, да? Я же знаю, кто я такая. Вы понимаете, эвлия себя знает, кто он такой. Так что... Это невозможно обойти, мимо себя не пройдёшь. Понимаете? Вот. Ойня — это человек, который получает откровение. Ему прям образами поступает какое-то откровение. Дала къайле цӀе йойла. Дела реза. Ну, хуьлу, вайна массарна хуьлу, вай къинхетаме Дела реза. Так что. Марина, ас гуттар поддерживать йо хьо. Нагахь цхьа мотт грубо хилар, и бехк ма билла, цхьа хеттарш ма, цхьа ца юш хеттарш. Нагахь гӀуллакх хеса. А, хӀумма дац. Дукха грубый хуьлу. Кажется, мы магний не пьём. Вот. Я тоже хан яьлла. Я тут тоже как фашист, в таком иногда в приказном тоне разговариваю. Это я говорю, я сразу понимаю, у меня кортизол, ну, я же выхожу, кортизол, да, дукха. Магний надо пить, чтобы помягче разговаривать. Хьуна ма дара хьайн ойла мел долуш йолу хӀун дан деза? Мари, со къовсалур хьоьца, суна гинарг хьуна ца гина аьлла. В смысле, цхьа иштта, муха эр дара хьоьга? Сверхъестественно хӀума ду хӀинца, что, может, один раз, может, такое увидеть, больше никогда. Иштта хӀума хьуна гина ду аьлла ца хета суна. Хьадийца. Гинехьара, не, не, не. А, гинехьара дийцар дара и дац. Дийца, дийца. Дийца, чӀогӀа интересно. Я думаю, всем интересно послушать. Хьадийца, хӀун ду и? Со я ца кхеташ долу хӀума дуй, дуй. Ну, может, я пойму. Я, может, и не видела, но пойму, что произошло. Я увидел это и где-то испугался, дуй. Ну, среди белого дня, под вечер, только под вечер, но светло было, дуй. И не понял, дуй, почему хӀума гина суна, дукха хан суна гина. Дукха хеттани, потом я понял, что я зря спрашиваю у людей, дуй, они объяснить лур долуш хӀума дац, дуй. Ну, простые люди, конечно, не поймут. Хьадийца, что это было? Может, я смогу объяснить? Хьуна гиний тӀаккха хӀума? Ну, суна дукха хӀуманаш гина. И много чего было, но там есть много чего я ещё не познала. А хьадийча хуур ду? Шун ала атта хилийта, ас дӀадолу шун, шун ала атта хилийта. Сан первый вопрос, дӀадолуш, ас хӀинца алале, ас шуьга вопрос ло. Марина, хьоьга ло ас и вопрос. Дагайсан, эрдасан шен хиъчица. Пришельцаш бу я бац вайн юкъахь лелаш? Вайн юкъахь, не, не, вайн юкъахь ца лелачи, вообще просто стигалхула вообще лелаш бу я бац? Дера буй, бу дера. И вот хӀинца эр ду-кх ас. Со я, со теша, ца теша. Но суна тарелка санна яц и суна гина, со дукха йоккха объект суна гина суна. Но со сайн бӀаьргашех ца теша. И наха дийча а бакъдерг алахь, со цкъа тешар волуш вац, иш сайн хьалха уьш вахьабистехь тӀаккха тешар ву со. Но суна цкъа ца гина, масийттаза гина суна, диъаза, кхозза, может, ялхазза гина хаьа суна. Суна гина и невероятный хӀумаш, тӀемуьйла суна и хӀумаш гина суна. Дукха лакхара скорость цӀийна двигаться деш гина суна. Ну, со ца теша, просто суна бӀаьлла хилла хир ю-кх. Суна и, ас и олу-кх цунах. ХӀунда аьлча суна, и со теша цунах дай, и суна хьалха уьш вахьийса еза, тӀаккха тешар ву-кх со царах. А так со ца теша. Суна иш и хӀума тӀемел суна и гагина суна. И то кема санна яц, я тарелка санна яц. Ну, цхьа объект ю тӀемел йоьдуш. Но цуьнан бешана хазна санна скорость гина суна, цхьана дӀаоьккхуш гина суна, ну, тӀехула дӀахӀоьттина гина суна. Просто бӀаьлла хилла хир ю. Со просто сайн бӀаьргаша просто ца теша со, сайн бӀаьргаша ца теша. Я наха дийча, я тешар волуш ма вац жизнехь. Ну, ты даже не допускаешь, да? что они могут существовать. Со ца тешадер хӀунда аьлча, сан хьалха вахьийса, тӀаккха тешар ву-кх со. А так просто бӀаьлгӀа ю аьлла, иштта вывод йина-кх со. А, уьш болуш бу, уьш они более чем реальны. Скажу сумасшедшую вещь, но при этом это реально. Я у них была на тарелке. У них на борту. Не сомневаюсь, я не сомневаюсь. Не, реально, они мне представили чипы. Это такие, ну, инопланетные чипы, ну, через тонкий план. Марина, бакъдерг ала. Цхьаьнчунна лаца лахьора иштта и дош дерг Ӏаш. Нет, я же сумасшедшие вещи говорю, но при этом это реальные, реальные, да. Хабар муха дийцара? А? Хабар муха дийцара церан? Они меня выключали. Вот поднимут к себе на борт. Они разговаривают, между прочим, по-русски, ну, къамел дора цара по-русски, да. Суна, вроде бы я тут в другой стране, не русскоязычной, я задавалась вопросом, почему они по-русски говорят. Вот, ну, да, по-русски, да. Наб кхетийта дӀайигира, дӀа а йижа, дӀайигира цара? Дела дуьхьа ю со церан борт тӀехь хилла. Не, теш, теш, теш. Ас боху, ты засыпала, и они тебя забирали. Я когда спала, вот, у меня они в комнате появлялись, они меня поднимают, они пытались незаметно меня поднять. Я просыпалась каждый раз. Вот. Так, один раз, это не один, а два раза было, я как вот до конца, вот как меня в комнате подняли, хӀума дац, а вот меня, то есть я бодрствую. Меня подняли, это, на борт. Там у них, ну да, освещение такое, лаборатория внутри. Вот. Ну, они ставили мне чипы. Кора йолу араяьккхира цара, неӀаре йолу араяьккхира? У меня, да, этот, выходит дверь на балкон, открытая, всё. Хьа ма йоьлли цара, неӀ хӀума хьа а йоьлла, чу боху. Это, они люди, на самом-то деле это люди, но это люди, которые обладают сверхвозможностями. Это вот люди. Маре, да. Маре, левая вот чакра ю-кх сан, вас, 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 и жинаш, и шуды, Смазка есть. У тебя барахлит чакра. Син цхьа открытие ю, Марина. Марина, дика ду, син цхьа открытие. И царах цхьаъ вара хӀинца, и баккхий бӀаьргаш болчарах, цхьа дельфин звукаш еш верг вара, и со вара хьуна царна юкъахь. А церан иштта бӀаьргаш. Эти обладают очень красивой внешностью. У них очень красивые лица. Это люди, но это сверхлюди на самом-то деле. Рост моцал яра церан, рост яц, Марем? Аники. Они обладают человеческим ростом, вот как люди, ну, такие стройные. Вот, ну, ну, метр 87, метров, вот так. Чуть выше людей, иштта хир бацара уьш, примерно. Цхьа 2 метр. Вай обычно стандарт метр 80 ю, кхидӀа лахаре хуьлу, лакхаре хуьлу. А уьш церан среднениг 2 метр ю. Примерно. Ахь буьйцуш кхин бу. Ахь буьйцуш, хьуьлца цхьа из деформированный. Шиъ бу бара, ахь буьйцуш шиъ бу бара. Сун а цара хӀун олу ца хаьа, это деформированный, ахь буьйцуш иш бу. Ас буьйцуш кхин бу. Ас буьйцуш церан, у них голова, там форма головы, лицо, всё красивое, всё идеально красивое у них. Такие выглядят довольно очень привлекательно. Хьо бен кхин цхьа а борт тӀе хьалаваьккхина ма вац, со дуьнен тӀера вац. Хийла бу, хийла бу цига тӀехь хилла, да. Нахана хаа ца хууш, цара иштта хьалабоьлхуш, чипаш хӀиттеш. Марина, религия ю церан, религиозный буй нах? У них, да, есть своя религия. Да, да, есть. Фантазия. Фантазия мичу и реальный умно, что уж просто. Не каждый сталкивается, да, с такой реальностью. Я буквально с детства с этим сталкиваюсь. Жима волуш дуьйна. Ну, не знаю почему. Много кто сталкивается. Калмыкия Ӏийна ма яц хьо, Марик, до Калмыкии цигахь хуьлу бахара уьш там. Яц. Калмыкия хуьлу, да? Цигахь Ӏийна яц со. Делахь дам ду шуна Ӏилманаш. Юха багӀа маршалла лора тӀаккха, если что. Делахь ас сайн полностью энергию восстановить йинчул тӀаьхьа уьш бахка баьхкина. Если они меня примут в свою команду, я не буду против, если честно. Радио Маршо чу кхайкхана цара хӀинца хьайна вистхила, да. ГӀазкхи ма хууш бу, а? Да, да, говорят по-русски они. Ой, хӀуъа дича цара и чипаш гӀоттина суна, ца буьйцуш болу оьрсийн мотт буьйцуш, ас хӀинца-м иштта ца буьйцу. Вот как я грамотно говорила тогда, когда они мне вот чип поставили, цара ма буьйцу чӀогӀа грамотно русский язык. Ас, имея этот чип, я так грамотно говорила, там, кто меня слушал, у них челюсть отвисала. Настолько, ну, такие термины такие употребляла. Щас мне эти термины даже в голову не лезут. И чип дӀаяккха юха бахка безаш ма бу уьш. А я избавилась от этих чипов. Астральный ма яра уьш. А, со аса микросхема шуна коьрта чу яьккхина бу. Не, яра уьш, это реальные чипы, но они вот из другой материи. Хьан муха яьккхина? Ну, восстанавливая энергию, сожгла их микросхему. Надо было свою энергию восстановить. Пластиковый ю и церан, и чипаш? Да, пластиковый ю. Но только вай, хӀокху вай пространство йолу, иштта пластик яц. Церан шай, из своего измерения пластик ю. Были квадратные, круглые чипы. Пхиъ яра сан уьш коьрта чохь. Цара-м чӀогӀа хӀиттинера цара уьш суна. Пять чипов. Один крупный стоял, мозжечок яц, вот этот, на затылке, на мозжечке. Крупный такой. Один стоял. Пока я спала, цара подсоединиться, а я там у них компьютер, вот на расстоянии. Через этот чип подсоединиться, давай. Пока я сплю, у меня идёт обновление информации в голове. Что-то там ещё новое загружают. Вот, старое, ненужное, мусор из головы. Через Bluetooth ю? А? Через Bluetooth ю церан связь? Да, да, через Bluetooth. Да. А телефон гури, чувствовать юри? В смысле? А, этот. Поиск йича, Bluetooth чохь поиск йича гури? ХӀа, не-не, иштта гур бац уьш. Марин, гӀо я гина, ты могла бы хороший бизнес открыть, Вьетнамчун уьш дӀа а йоьхкина. Да, не, иштта дӀайохкур яцара уьш. Просто они мне интеллект раскрывали. Они же мне новые какие-то, целые книги какие-то, знания щас в голову закачивали. Я говорю, поэтому щас энергию восстановить ничего. А если они ко мне вернутся, я с радостью в их команду вступлю. Это такие крутые ребята. Вай нохчий дуй хаьий царна, вай нохчий къам дуй хаьий царна? Да, да, знают, знают. Они знают всю историю нашего народа. Там у них все древние знания хранятся. Вообще крутые ребята на самом-то деле. Может, ещё с ними столкнусь. У нас вообще вай къоман юкъахь масийтта тайпа хилла ду. Не какие-то отдельные личности, а у нас тайпанаш хилла ду вай къоман юкъахь. Иштта оцу нахах, на самом-то деле. Царна юкъе дӀабахана уьш болуш бу уьш. Даже, то есть, ну, их преследовали. Был период, когда их преследовали. И они с ними ушли. Вот так. И зуй, вот эти ворота пространственные, уьш догӀа деш, уьш дӀа ца бахалуш, как-то они их позвали, вот, и они с ними на этих улетели. Блин, иштта вай цхьаболчара олу, кӀант кхоллуш ву олий, прикалываться деш ву олий. Иштта ма дац, дац? Делан дуьхьа яц со прикалываться деш, Делан дуьхьа яц. Ас дуьйцург вай баккхийчу наха, сан баккхийчу наха, тхоьга оьхуш болчу баккхийчу наха дийцина хӀуманаш ду, вайн юкъахь вай тайпанаш хилла ду, иштта сверхспособность йолуш. ХӀокху дуьнен чохь мел йиллина йолу, и цивилизаци цара йиллина ю. Они нам дали кучу знаний. Вот эти знания, да, эти, как пространственные ворота это всё строить. Это были такие же люди, как и я, да, вот и я, вот как они, иштта прогрессировать дина, иштта нах хилла бу уьш. Царна хаьара и хӀуманаш, вот. Но и нах бойуш царна тӀаьхьа бевлла лаьлла, определённый вот этот круг лиц, их начали преследовать, их уничтожать, уьш тӀекхаьчча бойуш. И пространственные ворота ш догӀа а дина, они не могли, этот, скрыться, потом как-то всё-таки уьш уьдуш лаьлла бу вай махкахь, царах уьдуш лаьлла бу уьш. Скрывались. У нас вай къоман юкъахь дӀаийдош, схьаийдош, уьш ларбеш лаьлла бу. Вот всё-таки потом они прилетели, другие, да, вот эта высшая раса человеческая. Вот, они прилетели, их забрали, они с ними ушли. Про наш народ они прекрасно знают. Нам, чтобы, вай къоман юкъахь, вай тӀехь боьдуш болу болх буй, массо а агӀор вай бехдеш, вай долу, вай гӀиллакхаш, и цӀена и хӀума, царна деза и хӀуманаш. Моральная эта чистота, гӀиллакхаш, всё, вот чему наш народ, нас приучали, наши предки, да, какие качества нам прививали. Всё это они любят. Там, то есть без мата, да, массо а хӀуманна тӀехь оьзда гӀиллакхехь, иштта, вот самые такие вот эти сильные стороны души в людях, они это любят, они это уважают. Вот. Вайгара уьш дӀадаха гӀерташ, чтобы хьалха цу хенахь вайгахь хилла долу и хӀума дуй, уьш и нах вайна тӀе а баьхкина, цара вай юханехь, уьш юханехь контакте бовла, оцу хӀуманна тӀе вай хилла долу хӀума дуй, цу тӀе юха дахкана кхоьруш, массо а хӀума хӀара мусульманаш ю бохуш, жугӀаргаш юй, отморозки вот эти. Вот. Уьш бу вайна тӀаьхьа баьхна. Это безбожники. Я говорю, мусульмане — это безбожники. Это самые безбожники, что ж, им веруем, веруем. Ну и что, поверили вы в Бога, и чё, вам это даёт право кого-то насиловать и так далее, что ли? Вы вообще, вы кто такие? Вот они тӀаьхьа бовла, пытаются убить в человеке душу. Самую, представьте, вот они через мораль, вот там, ну, берана хьанна тӀекховда мега бохуш, боьха мел дерг шайна магадеш. Одно дело физическая смерть, а они пытаются нас духовно убить. И нас, и остальных шайн кера виънарг дуй, и цунна са дуй, и Далла хьалха унизить дина, цунна юьхь яьккхина, и бех дина, и душу хотят убить, мусульманаш. Шу отморозкаш ю шуна. Шу цхьа верующий дац, вы безбожники, вы сатанисты. Иштта боху ас оцу нахе. Свиньи натуральные. Ош вайна тӀаьхьа яхана, вайгахь мел долу, и самое святое они хотят у нас, это забрать. Инцест пропагандируют. У инцестных вот этих детей там, мозг формируется неправильно. У них просто не будет понимания, как к Богу обратиться, как правильно молиться. Сознание искажённое хир ма яц церан. Они не будут способны, да, физически и духовно правильно соображать в этом мире. Хорошие. Поверили они Богу. Большое дело вы сделали. В Бога поверили, то, тоже мне тут. Вообще. Ну, оцу наха шай каялахь цара хӀуъа дийр ду. Да. Это зависть, это гордыня. Цхьа боьха мел долу хьадисаш даьлла деш. Пророк сказал это, то, сё. Откуда вы знаете, что сказал пророк? Сидят тут сказки рассказывают, что отец Ибраима идолов лепил, бохуш. Даже не знают, что он там лепил, не лепил. только и делают, что врут. Врут и врут, потому что возомнили себя тут самыми главными. Вай къам самдала деза-кх. Дуй, мы должны сохранить нашу чеченскую мораль, все наши традиции. Вот, это всё самое чистое, самое красивое. Мы, вот, вай къам, мы раньше имели совершенно другой облик. Вы помните наш народ, какими мы были? Да, какая энергия в глазах нашего народа была? Вы помните? Чистая такая сияющая энергия. Такие лица красивые. Цхьа леларца, дистхиларца, массо а агӀор. Как мы сильно отличались от всего мира, помните? Мы выглядели удивительно красиво. Мы были заряжены таким шармом. Вот смотришь на наших людей, и вот такая космическая какая-то красота. Это была наша энергия. А теперь мы кто, Марина? ХӀинца муьлш ду вай? Теперь мы выглядим, знаешь, как, мы тусклые. Из-за этого ислама мы в душе, внутри себя потухли. Наши души загасили. ХӀара мусульманаш ю жугӀаргаш. Акхара. И цхьа ларт а мел йоцу цимнаш юьйцуш. И шайн дахкаделла дин дуьйцуш. Цу ара мел цхьа хаза походка а хуьлу, цхьа статно. Вот всем своим проявлением этот человек, он несёт какое-то вот благородство. Во всём он благородный. И своим видом, и своим присутствием, и речью. Вот во всём в нём присутствует благородство. Где это благородство несут мусульмане? Честное слово, мне стыдно их слушать, и стыдно, и противно, и тошно. Мусульмане, вас слушать противно и стыдно. Аша дуьйцуш долу и хӀуманаш, цӀена эхь ду-кх. И дийца эхь ца хетар ду-кх доккхум. Аллах нам разрешил, пророк, аша хӀун юьйцу вообще? В жизни пророк вогӀур волуш къам ма дац шу. В жизни пророк вогӀур болуш нах бац уьш. Среди таких, как вы, пророки не появляются. Пророк. Каждый человек способен быть пророком, между прочим. Духовные способности в каждом заложены. Это Бог так устроил. Хьалатия, Рамштайн. ХӀокху кепара Кавказехь яьлла йолу гӀовгӀа жима кӀантана тӀехула, оцу кепара тӀегулделла долу къаьмнаш, хьо моьттуш ву, хьо моьттуш ву, мостагӀа вижина Ӏаш ву. МостагӀчун и хьакха луш дац, цуьнан и дагах кхеташ дац, цуьнан и бебаш дац, хьо моьттуш ву иза. Хьо тӀаккха чӀогӀа Ӏехавелла, хьо тӀаккха дуьненах кхеташ вац, хьо мостагӀчун хӀилланаш девзаш вац тӀаккха. МостагӀа кийрахь кхехкаш, и болх хӀинцале беш ву, хӀинцале беш ву болх, хӀинца хӀун питан карладоккхур дара те, хӀун питан гӀаттор дара те царна юккъе, царна юккъе чим тасийна хӀун дийр дара те бохуш, мостагӀа болх беш ву, шен план еш ву хьуна хӀинца, ас Делан чӀагӀо йийр ма яра хьуна иштта ду аьлла. Болх беш ву, и цхьаъ нисделчарна цхьаъ дийр ду вай дац, мелхо и болх беш, цу тӀехь къахьоьгуш ву, муьлххо дика хир дара, дика царна юккъе чим таса бохуш. Дуьтур ду бохург цкъа а бакъ дац хьуна. Оцу кепара хилла долу, доьжна долу хӀума дагадогӀу хьуна, Юсуф до, боьха гӀазкхи хьакхийна волу Юсуф кхелхинчу хенахь, гӀалгӀай бохуш, оцу кепара вай къам, вай нах цхьаьна кхетча, оцу кепара дег юкъаметтигаш гулъеллачу хенахь, мостагӀчун масех карийра, меттигаш, латтанаш къевсина, уьш доькъу аьлла, хӀорш шу дуй, хьан дуй аьлла, уьш къовсийтина. Питана гӀатто хӀума. И юкъара оцу кепара хаза тӀе гулделла долу вайнаха бекъа, уьш бекъа царна юкъа мостагӀалла долла, мел сиха карийра, мел дика, мел атта бахьана карийра царна. ХӀинца а карор дац моьтту хьуна, я хӀинца дерг иштта тӀех долуьйтур ду моьтту хьуна. Цундела хьо кхета дезарг мостагӀчун болх буй буьйцуш берг, хьан мотт балахь, гӀалгӀайн мотт балахь, кхин мотт балахь а, Болх беш верг мостагӀа вуй, болх беш верг мостагӀа вуй, цунах кхета везаш ву хьо цу кепара, цхьа цӀе тосучу хенахь, цхьа питана айбочу хенахь, цу юкъахь дакъа хила дезаш дац хьан. Цигара схьа хӀун а баха хьо кхета дезарг, сонта нах бу, сонта нах бу, нах болчу наха цигара схьа дуьйцур дац. Иштта кхузара дӀабахахь, уьш а кхета дезарг сонта нах бу кху юкъахь а, нах болчу наха дуьйцур дац, лелор дац иштта долу хӀума. Шен дов далахь, шен хьагӀ гамо ялахь, дуьхьал дӀа а вахана нисйо дуьхьал, къастор ду шен долуш долу хӀума. Интернет чу хин цхьаьна къайла а ваьлла, гӀалгӀай бохуш, юха сехьа гӀал нохчий бохуш, лелор дац, лелор дац цу тайпа долу питанаш а, нах болчу наха аьлла, хьо цунах кхета веза. Иза бойчу болх буй, цхьа Ӏалашо еш а уьйбаш питанаш дуй, цунах кхета веза. И питана хӀинца а айбур дуй а кхета веза. Цундела хьо кийча хила веза цу питанах, Ӏеха ца вала, цу питана юкъахь хьо хьовса ца вайта, цу питана юкъахь хьайн корта хьовса ца байта, цу питана юкъахь и цӀе тосуш я и сов боккхуш, айхьа дакъа ца лаца а, хьо кхета а веза, и питана шеко йоцуш айбур дерг а ду хьуна. АллахӀа чекх ма долийла мостагӀчун питана цкъа а. Царна айба мел лиъна долу питана АллахӀа шайн чохь, шайна юкъахь хьовсадойла царна. АллахӀа барт бусулбанех даиманна а чӀагӀбойла. АллахӀа дерриге уммат тохийла цхьаьна. АллахӀа бусулба нахана лойла толам. Я АллахӀ, тхуна гам гина хьуна, хьуна моццул атта ду иза. И барт бан хьуна лиъча а, толам бала хьуна лиъча а, масалш ахь тхуна гайтина, рогӀехь дерш хӀинца хир дац те тхо, я АллахӀ? Я АллахӀ, де ахь тхо рогӀера дерш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على Он стоял с этой палкой, да? Как это, как они говорят, ну, они этот, себя этими, ну, мы паства, да, а они пастухи. Вот. И вот, считая нас паствой, нам наше место показывают. Вы паства. Поэтому он с этим костылем стоит там. Вот. Марин, если по чесноку аьлча, да, жизнь плоха без лоха, нийса да ма дай, хоть я буду этим лохом, почему не пользоваться мною, дуй? Кхетий? Это реальность, иштта да ма дай, дуй? Человек сам себе выбирает. Например, хьайна хиъча дац, хууш лаьцча, дӀагӀерташ хилча, так, почему тебя не использовать? Иштта хета суна. Ну, мы-то люди адекватные, хотим правильное понимание иметь о своём Творце. Это нормально. Но орш буй, орш аферисты религиозные. Они про Бога ничего не знают на самом-то деле. Просто стоят и там чё-то несут, чьих. Эти люди просто жаждут желанием нас контролировать. Они просто показывают, что не имеют к нам никакого уважения. Царна шайна ма ца хаьа, кто такой Бог. Эти люди не на своём месте находятся, но при этом, да, они хотят заработать, вот, использовать нашу наивность в свою пользу. Аферисташ бу уьш. Это нам надо быть сообразительнее. ХӀара вайна дӀахӀиттина хӀуманаш ю, хӀокхаьрга ла ца дегӀа. Уьш хӀума йоций хаа деза вайна. Это наша задача. Да, обличать вот этих аферистов, их ложь. Ну вот. Ну, орш шайн хаза Ӏедал болх беш бу, шайн зарплаташ долуш, шайн пенсиш долуш, очень удобно устроились, зарабатывают на Боге. Бог — это товар для них, которого можно продавать. И на этом, да, хорошо можно нажиться. Вот. Аллах — это у них товар. Вот. Эхь ца хета царна, царна эхь хета дезара, шаьш и проповедиш, и ешарна, вот за всю эту работу, которую они делают, да, получают за это деньги, им должно было быть стыдно. Им должно было быть страшно засыпать после такой зарплаты. Вот. А это демоны. Вот такие стоят в пейсах демоны, про Бога говорят и хорошо зарабатывают на Боге. Уггар дика бизнес ю, самый хороший бизнес. Делан дуьхьа яхьар яцара со, сайна хууш долчу хӀуманах сайн кхин а дукха хиъча а дуй, цунах ахча а оьцуш Ӏен яхьар яцара-кх со. Я бы себя не уважала за это. Если я обладаю большими знаниями, да, если я нахожусь в потоке информации постоянно, могу людям дать какие-то знания о Боге и так далее, вести их, да, ну, к Богу правильно. И брать за это деньги, я бы, ну, меня бы от самой себя стошнило бы. Я бы себя не стала уважать за это. А этим всё нормально. Язычники себе тихо. Потому что они на самом-то деле не верят в Бога, о котором они говорят. Либо у них Бог этот такой, ну, товар, да, либо они, ну, тут получается и товар, и не верят в него. Вот именно потому, что он у них является товаром, они в него и не верят как раз. Поэтому свободно зарабатывают на этом. Шаьш бу-кх уьш атеисташ. Да, песня одна, знаешь, какая? Когда вода в 100 градусов закипает. Цуьнгахь ду йолу гӀаж, и до адаман тухуш гӀаж ю, я хи доккхуш гӀаж ю. А, посох олура цунах. ХӀинца дера ца доккхура кхара. Кстати, есть видео, как в Казахстане, кажется, это, что-то там читают у скал какую-то молитву. И представь, где вода, и, ну, и хи вызвать деш цхьа. Какую-то молитву они читают, и вода идёт. А эти могут так сделать? Уьш массарел чӀогӀа сильно верующий хилла, вайн тӀе а чу ехаш, шаьш вай дай а мегар ду аьлла хеташ. Оццул чӀогӀа сильно верующий болу хӀорш. ХӀокхара у скалы дӀа а гӀоьттина, хи доцчигахь цхьа молитва дешна, хӀокхара хи даккха йиш ю хӀокхара? Их слово обладает такой силой? Мне интересно. Нет? Запад, Европа, они им сделали опреснительные заводы, да? И представь себе, Аллах им не сделал, а люди, керстанаш буй, которые они говорят, они им заводы сделали. Из моря воду опреснительную. Это редукция или что? Да. Кхетса а бохуш, да, да. Не, ас боху, хи ца дохучигахь, скалаш юй, цига дӀа а гӀоьттина, эцу Казахстанехь дара моьтту суна иза. Цхьа суфи или кто, я не знаю, скорее всего, суфи, может быть, точно не могу сказать. Ну, пестила, нах бу-кх уьш верующие. Что-то они там какую-то молитву читают, и молитва хууш верг, любой может подойти, прочесть, и вода там должна потечь. И эта вода, она идёт. А хӀорш буй, цхьа карамач юьйцура кхара хӀинццалц. ХӀинца карамач ца юьйцу хӀокху вай цӀахь болу суфиш, клоуны. ХӀокхара, а? Вода не идёт, а течёт. Это сказочно тише. Да нет, это реальное видео. Реально видео. Есть только Аль-Бурак, а всё остальное это нереально уже. Не, бураки тоже были, они по всему миру хилла ема, что только у них. Они и сегодня есть, Марина, у меня есть реальное видео. Они и сегодня есть. Не, уьш-м хилла ю. Там был период такой, сейчас они и не нужны. ХӀинца до цара. У меня есть реальное видео этого года, они реальные. Ас боху, хӀара вай цӀернаш буй, цхьанна дех баша ца беш, шайл чӀогӀа верующий, цхьа хета ца хеташ, нах байа мегар ду аьлла хеташ болу, хӀара салафиташ хуьлуш, суфиш хуьлуш. Шаьш чӀогӀа нийса бу аьлла ма хетий, но при этом цхьа гуттар чуьра бовлий зикарш деш, иштта дӀа уьдуш, цхьа вух, вух бохуш. То есть то, что они делают, да, они прям вполне всерьёз это воспринимают. Шаьш нийса бу аьлла ма хетий цара. Но при этом какой результат? То есть они могут стать у скалы, где нет воды, что-то прочесть и сделать так, чтобы Бог послал там воду через скалы. Они могут? Не могут. То есть Марина, Никто не может. А вот Путин может разгонять облака даже. Прикинь себе. Ну, это да. Марина, хьажа, так это получается вот так, да? Из-за что Аллах их специально мучил жаждой, чтобы у них воды не было. Иштта дӀа ма нислой. А потом какие-то кафиры пришли, пожалели их и построили заводы, да, и вот у них сейчас опреснительная вода. Ойла, он что, специально им вот так их мучил жаждой? Он так сильно их любил, что они мучились от жажды, а какие-то люди пожалели их и сделали им заводы. Ну, себе тоже подзаработали деньги, но тем не менее они сделали. Да, уж И тӀаьхьа ас бохучун. Да, да, Ахан. Если это был бы реально, который Аллах, он, конечно, им, там же жара, там, в общем, юг, песок, нету Ӏуьндах вай санна, он же им воду дал бы в каждом перекрёстке. Тут этого нету. А люди мучаются, люди дерутся за эти колодцы, убивают. А он спокойно смотрит, да, там. А какие-то эти пришли, да, он, всё, эта проблема ушла у них, да, он. Они забыли, пока, если кто-то не разбомбит эти заводы, они будут существовать, их ремонтировать, и дальше будет вот так. Это как это так? Если Аллах, он что, специально мучил жаждой, что ли? Цундела, ну, они же какому Аллаху? Хуьлийла дац олий, хӀумаш тӀе вогӀу цигахь дац. Неправда, невозможно олий дац. Ну, во-первых, ахь Делан элчагара эр дара аса, которые заходят, да, мусульмане, начинают, говоря о своём Аллахе, они начинают говорить «Дела, Дела». Мусульмане, пожалуйста, Дела, вот слово Дела аьлла нету Писания. Вот пока мы не напишем, да, чё-то там восстанавливать деш, пока нету этого Писания, у вас никогда его не было. От Дела никакого Писания. Вот. Шайн Аллах вуьйцучу хенахь, шайн Аллах вийца, Дела ма хьехаве, вита тхан Дела. Шух дӀахьакхаделла долу хӀума дуй, цхьаъ лартӀахь цӀена дуьсуш дац. Не прикасайтесь к нашему Делу и к нам тоже. Всё, я бехк ма бу. Сан чӀогӀа дог эца, хьан чу боху, и Аллах ца олуш, Дела, Дела, Дела аьлла, Дела аьлла, ца аьлла, шуьга Дела кӀад ца аьлла, шуьга аьлларг шу Аллахо аьлла, тхан Дела вита волчу ма Ӏехаве, черти натуральные. Дог эца. Да. Иза хьан вуьйцуш волу Дела, и хьуна мичара ваьлла, и муха вевзина хьуна, эр дарий ахь Дела, Дела ма боху ахь? И хьуна муха вевзина, мила кхиа хьуна и Дела вуй, и мичара хаам мичара беана хьуна и Дела ву аьлла, и ахь муха представить? Сан ден-нана, сан тхоьга оьхуш болчу баккхийчу наха а вуьйцура-кх аса. Цара стигал Ӏаьршашкахь ву олура цара иза. Вот я объясняла, стигал Ӏаьрш — это за пределами Царства Небесного есть другое измерение. Вот это пространство, где Бог вот своей энергией пребывает. А так, конечно, он обладает возможностью проникать во все пространства. Да, иза Делера веана цхьа пайхамар хаам барий хьуна, бийцарий цара? У нас было наше писание, массо а дан ма дарий. ХӀокхара мусульманаш ду яра шайтӀанаш. Акхара жамел ду, хӀума бух дӀабаьккхира акхара. А? Ахь цхьа кхинаш оскорблять, оно того не стоит. Ахь хӀинца оскорблять, цхьа нисдалам дац. Иш теша бала, иш бит, мусульманаш бит, кхинаш бит. Вай вовши цхьа, хӀинца, керсти, буддистчи, иш муьлххаш хилаш, вай иш оскорблять вай уьш дац. Ас им просто ахь хьайн лаьаг леладо, цара шен лаьаг леладо. Вай вовши оскорблять ца до. Со Аллах теша, ахь хьо Делах теша боху. Ас хьо тешал, ас оскорблять ца во хьан Дела, я хьо тешалг ца до, хьо теша яц ца йо ас. Ахьа ма де иштта, ахь иш бинера, а цхьа а тӀекхетар ма дац. Я хьан ниса долуш. Оскорблять деш ма яц? Я где оскорбила щас? Я не оскорбляю ни Мухаммада, ни Аллаха. Нет. А, мусульман шайтӀанаш бохуш, а царна тӀехь иштта хӀумаш де, сенохь а иштта, ну, Иш долдер бах. Вот я тебя сегодня слушала весь день. Послушай, я весь день тебя слушала. И ты зашёл вот с пеной у рта, там, вот Аллах это, то, всё. А ты, по сути, религию не знаешь эту. Вот ты у себя в голове, да, создал, вот, ну, как мы все вот так жили, да, вайга дийцина, иштта, иштта бохуш. Ну, конечно, это мы не у себя в голове, не сами создавали, вайга иштта вийцина вара иза. Но иштта бац уьш цара, и дин иштта дац. Вай хӀинццалц ма дийццара дац и дин. Цундела я тебе скажу, прекращай жить у себя в этот иллюзорном исламе, да, доцуш долу ислам дуй, иштта и ду бохуша, заниматься самообманом прекращать, иштта дац иза. У них там сидят учёные свои, шайн шайхаш бу церан, шайн нах бу церан. Иштта ду-кх тхан дин, тхуна мегаш ду-кх хӀара. Шаьш реза дацахь, дӀагӀо, тхайн кама яьллинехь тхо тӀаьхьа даьхкина, оха кортош догӀур ду, либо вы нам будете униженными платить джизью бохуш, Ӏаш бу и нах. Дуй, боьха мел долу хьадисаш хьа а кхоьруш. Иштта хьан бусалба дин отношение шуш бац, ийман дуьйцуш берш, царна дин хӀун ду, цара уьш цхьа шайн цхьа цел Церан шайхаш бу-кх и ша мел дерг дуьйцуш хьо. Ты кого там слушаешь? Уьш дин использовать деш бу, уьш бац, уьш бусалба бац. Не надо, вот это не надо. Ты, хьуна тӀекхачахь цара, хьо, ты для них тоже не из их числа. Имей в виду. Пацан мусульман вац хьуна. Они тебя послушают, хьо кафир ву аьлла, хьо ве а вийна, хьан чохь мел ду, хӀума даккхина дӀа а ву. Сан ницкъ кхочуш. Тебя обчистят, понимаешь ты? Вот эти твои так называемые мусульмане-братья, они придут, тебя послушают, а, этот кафир, аьлла, убьют и тебя обчистят. Понимаешь? Цара цхьа ма йийр яц, цара цхьа ма дийр ду. Да, это ты сейчас так говоришь. Йийр яц. Через твоих агентов дери цара. Вай цӀахь хӀинца до этой войны вай цӀахь хилла долу и шариатский суд нах бойуш лелийнарг. Ты думаешь, через это не они делали? Они это через своих агентов делали. ХӀума дийр дац бах. Со иш боза бош, эца мелхалаш и хьал дой сон, дик и нах бой сон, эца Через своих агентов цара дина дари и вай цӀахь динарг. Через своих агентов вай цӀахь динарг, вай цӀахь нах хьалоьхуш, бай а бойуш. Ты думаешь, кто это делал? Это делали они, но через своих агентов. А хьуна хаьара царна юкъе хьабахкийтина болу агенташ цара цхьана буьйсанна сорок хьалаьцна уьш хьакха байира хаьа? Им ца хаьа суна. И хӀун история? Не, хьуна хӀинца дукхум ца, эц юкъахь мел хила долу кхаьш хууш берш ма бу шорта дерг ца дийцарх. Ну, конечно. Ахьа вуьйцуш волу Дела са ву и Дела. Вай де ахьа буьйцуш болу, вай дай дас, вай дай нанош, вай дайша са бийцина волу Дела вац. Цара вайн как раз вайга вийцинарг и АллахӀ ву. Цара вай нохчийн маттахь Дела волу, и ву и хьоьга, соьга вийцинарг. Ну, вай и дин нийса тӀе ца лаьцна. Ахьа цхьаболчара и дин тӀе а лаьцна, шайн гӀуллакхана ду. ХӀинца цхьаберш муха ду, лайкаш ши, цхьа просмотр ши, цхьа двигаться деш, къоман цӀерах, нохчийн маршо йоккхуш ду тхо бохуш, шайн цхьа съёмка хӀума ши, цхьа даржана арабевлла нах бу, вай къам использовать деш берш бу. Кхинаш дин использовать ве хӀора таг ши цхьа цель шина выгодно араваьлла, цхьа динца бала болуш кӀезиг нах бу. Да, цара использовать до и дин, тӀаккха хьуна, суна хӀун метта, и дин ду метта бехке дац. Ислам, Ислам, бехк ма биллахь, юкъара ваккхарна. Марина, хьоьга а дехар ду хьуна, и дайша буьйцуш хенахь хьан дайша бийца, Ислам, хьоьга а дехар ду хьуна, хьан дайша буьйцуш хенахь хьан дайша бийца. Суна АллахӀ вийцина вац, суна Дела вийцина ву. Сан дайшна ца хаьара, пайхамароша я шича ялийна, я лайш хилла, я яхьийца юьжна, и хууш дацара царна. По сегодняшний день лоцуш а дац, цундела дайша буьйцу, ахь хьан дайша бийца, Марина, ахь хьайн дайша бийца. Обобщать ма де. Ну, понятно. Смотри, сан деда волчуьнга вай махкара массо а меттера нах оьхуш, ну, они так делали эти, любили каждый год, да, там то у одного, то у другого ши кӀира доккхуш, бутт боккхуш, иштта, вай махкахь лелар уьш, вовши тӀетӀабоьлхуш, вот, гостили, вот. Иштта и нах бу ас буьйцург, чисто сан деда хилла ма ца Ӏай, понимаешь? Это вот эти со всей Чечни приходили, вай баккхий нах. Вот, цундела олу ас, вай, вай олу ас, цундела, понимаешь? Потому что вай бац, ха ала, ха баккхий нах, вай баккхий нах ма ала. Сан дайша цхьа инопланетянаш ву, да, лечкъош юмаш хилла дац, и лоцуш дац. Сан дайша, сан баха, вай латтанчо до Берлина хилла бохуш, и сказканаш ца дуьйцу, я до, малари, пространственные враташ лелайна бохуш, и сказканаш ца дуьйцу. Это была не сказка, ца дуьйцу. Хьан дайша, хьан дайша бу, сан дайша, сан дайша бу, Ислам, хьан дайша, хьан дайша бу. Ма дийша, я вообще. Можно тебя спросить? Хьан деда вай махкахь Ӏийна кхиъна вуй? ХӀа? Хьанга боху? Хьанга боху? Рамштар. Хьан деда вай махкахь Ӏийна кхиъна вуй? Ву бакъ, ву. Но ахь буьйцуш болу паллам ца бийцина оцо. Ну ладно. А чё я могу даже поспорить с тобой, то, что хӀинца исламо эр ду хьуна, хьан дайша бийцина болу палла цо шен дайша ца бийцина аьлла. Ну, я не знаю, Ислам, Ислам, к тебе вопрос. Хьан дайша хьуна доцу пространственные враташ йийциний, нохчашца даим лелош, я тӀаьхьа лелош? Ца дийцина тхан дайша, имаш ца дийцина тхан дайша, дона, шича мега ца баьхна, хьан шича иша цхьаъ ю баьхна, вай дерг цхьаъ ду, вай нохчийн гӀиллакх, Ӏадат иштта ду. Тхан дайша вай хила ма деза, вай нохчийн гӀиллакх, Ӏадат массо а лардина бу. Суна дага а догӀуш, суна дага догӀуш, ца догӀуш да дац, практически, ну, тхан хьадисехь, суна, со жима волуш дуьйна суна хезарг. ХӀинца хӀокхо ма-аллара, хӀинца тхан дайша ма хилла, Нохчийчохь Ӏийна ду тхан даим, кхечахь Ӏийна а дац. Оха вай нохчийн къам дезаш, вай гӀиллакх дезаш, вай хӀума дезаш хьан ма даьхкина вай ша дерриге. Эцу хенахь ас хӀинца цундела боху, и Дела, и тхайчара виснарг кху вуьйцуш волу Дела ву, тхан Дела ву ца дийцина, хӀокху аша ма аллара, со жима волуш суна цкъа а ца хезира, шича ало мегий, и суна даже и хезча стаг хьераваьлла аьлла хетар дара-кх вайна эцу хенахь. И тӀаьхьа хӀинца юкъадаьлла ду, и хӀума вайна ма хаьа, дуккха а яц. Ну, 95. Да, Ислам, подмена понятий ма е, ас хьоьга аьлларг и дац. Ас хьоьга пайхамар ма элира конкретно хьуна, и дош а олуш. Цо шен шича ялийний, я жима бераца вуьйш хилли, я даже лайш, бу элементарно рабство, то, что у него было, по сегодняшний день бакъ дац боху цара. Это, а ты это принимаешь церан Ӏадаташ ду аьлла. Вот в чём разница. Цундела сан дайша, хьан дайша обобщать ма бе, Марина, ахьа а ма де обобщать, аса а дийр дац обобщать. ХӀунда аьлча у вас вообще разные понятия по сравнению со мной. Хорошо, хорошо. Нет, вай къоман юкъера, вай чеченцы баккхий нах, со цхьанний баккхий нах хила ма ца Ӏа уьш, вай, это общее, как бы, поэтому я говорю. Ас юха тӀаккха боху, это не общее, это твои старики, не мои. Пространственные врата такого мне не говорили. И сказкаш ца дийцина суна. Хьуна и сказкаш дийцина, хьо церах тешша. Тебе не разъяснили, цхьа туьйра дийца а дийцина, не сказали, хьо йоккхалча Марина и туьйра дара хьуна. Это для тебя реальность осталась. Не, иштта туьйраш дуьйцуш цхьа боцуш къамел деш. Рамштар, хьоьга хаттар дара ас. Ойла еш, хӀокхахь аьлча догахь хезаш цхьа хи доккху бохуш, эца ойла еш бийциний хьоьга хьан дайша? Ну, суна дагадогӀу вай цара. Хьажой, ну, воккха хьажий, иш бийцирий хьоьга цара? Усташ, ойла еш. Хьоьга кхин дийцина. Да? Дийцина. Но и хӀуманаш я различаю, что из них сказка, а что нет. Ну, сан вай кегий долчу хенахь даим вайна хезарг ду, ойла еш, хьажой, усташ бохуш, суна со жима волуш даим уьш буьйцуш хеза ву-кх со, например. Вай обычно Нет, нет, уьш хьахош бу. И что, хӀинца церах теша везаш ву со? Ислам, хьан царах хезачарах долу и невероятный мега, и дицахь тхуна хазийта, и иштта ник хеза, суна хӀара хеза, и хеза бохуш долу. Хьан хезачарах довзийта тхуна, а тхойна оха билгалдийр ду, хӀара хеза тхуна, иза хеза тхуна. ХӀара тхо тешшарах, бакъала тешшарах дара хьуна. Обычно вайн массарна хеза, вай кегий долуш, суна со эцарна дукха жима волуш муьлххача баккхий нах иштта олуш хеза суна, иштта хьаша аьлла, воккха хьаша аьлла, институтара хьаша аьлла, сестрара хьаша аьлла, олий, иштта хӀуманаш дийцара, эцу хенахь суна дагадогӀу, ну, со эцарна дукха жима ву, муьлххача волуш баккхийчу нахах массеран цхьаъ дара, хьажой, ойла еш буьйцуш. ТӀаккха хьаша цхьаъ аьллера, тӀаккха хӀокхахь цо цхьа хӀума аьлча, до ден динан стахь хезаш, юха эцци дӀаваха йиш йолуш секундами, иштта вара и олий, хӀуманаш дийцара цара, тӀаккха ас ойла йора, оццул дарж делча, тӀаккха вай пайхамар хилча, тӀаккха иза хила йиш вацара иштта аьлла, суна дагадара, но ас уьш бац аьлла дӀа ца тоьтту, ас уьш, я цхьа, уьш цхьа, муха ду, цара дуьйцуш дерг хӀинца харц ду я бакъ ду аьлла, шуна хӀун аьлла хета аьлла, шуьга хоьттуш вара со иштта, шуна хезий и долург царах дерг аьлла. Единственное, я бы попросила хьаж ма ала цара, хӀунда аьлча уьш Мекке, Каабе оьхуш лелла, ну, и хьаж деш лелла бац уьш. Это были наши ауляа. Вот. Ну, люди, которые обладали тайными знаниями. Алхаш вукхуй со, и хууш хилларг царна, значит, хиллий? Да, царна хаьара царна, хӀума, хаамаш хила ма хуьлура царна. Просветлённые люди олу царах. Они были просветлёнными людьми. Цхьацца маликаша, кхин а Дала цхьацца хаамаш беш нах хила бара-кх уьш. Ойляаш. То есть те, которые обладали тайными знаниями, люди, которым шли откровения. Вот и боху аса, и хаза хьалха иш хаза вош дарх дуьйцуш, иш бицар вайн. То же самое, что пророки, между прочим. Это были пророки. Страна пророков олуш хилла-кх вай Кавказах. Потому что у нас были эти люди всегда, и их было много, потому что мы были людьми, ну, духовными. Вот. И это всё ещё до... Страна пророков раньше. Кто говорил такое? Вай хьалха заманчохь олуш дара-кх вай Кавказах, страна пророков олуш ду. И хьуна хилар ду. Исламега цхьа хаттар далийта луш, иншаллах. Ислам. ХӀинца вай, и, эвлаяаша, уьш юкъа болчуьра, хьайна хезачарах, ну, аьлчи, то есть, хӀинца юкъа даьллачуьра эр ду-кх вай. Велларг юхаван йиш йолуш вуй? Хаттар бен сан, эцтийр бен сан, кхинца кхидӀа хаттар. Делахь, соьга хаьттича, адам, делла адам юха муха догӀур ду аьлла ойла йо ас, догӀур дац ас, со цхьа хӀума хууш адам дац, со шайх вац, со цхьа хӀума хууш, ас, ну, сан понятица, велларг юха муха вогӀур ву аьлла, тӀема дагадогӀу суна бакъдерг аьлча. Ну, ас вогӀур вац аьлла, цхьа чӀагӀ ца до ас, хӀунда аьлча хӀуъу хӀун дуьнен чохь хуьлу дера, хила йиш йолуш дера, хьуна ца меттиг хуьлу кху заманахь. ТӀаккха хӀинца, ну, хьажал, хьан коьрта хьоло тӀе ца дуьту кхинца, и велларг денлур вара аьлла бохуш долу хӀума ца дуьту? Ну, ас ойла йо-кх ас, и велча, и муха денлур ву алий, иштта ойла ма йо ас бакъдерг аьлча, все равно. Сан коьрта хьоло тӀе ца дуьту ду. Сон даже ойла ца йо оцу агӀор. Но хьуна хаза ма хезна, белларш денбеш хилий, тӀаккха, цхьаъ-цхьаъ юха вогӀур вай, вогӀур вай бохуш долу хӀума шуна хаза ма хезна, хьо теша цунах? Ну, хӀинца иштта эвлаяаш бу олу-кх, иштта лелаш массо вайна ахь олий ца хезна хьуна? ХӀинца ма ду и дийцича. Хьо теша цунах? Делахь, хӀинца схьа теша аьлча, и ца теша аьлча, суна ца хаьа, хӀунда аьлча суна хӀинца билггал цунах дерг хьайна хьа, цунах жоп лучохь хаа ма деза, хӀунда уьш бу я бац, ас соьгахь и шайхал дац, бакъдерг аьлча, хила йиш юй те аьлча, хӀуъу хила йиш ю, тӀаккха, бийца бух буй уьш бу аьлла гайта аьлча, суна са уьш гайта бан бац хьуна. Ну, хьуна тӀе бегажа меттахь ву-кх и ала. Нийса эли, хьажал, Ислам. Соьга кхана, окху чохь ахь ма-аллара, хьайна окху чохь ша берриге по адресу бойза элира-кх. Ахь ма-аллара, окху чохь бойуш берш хила тарло, кхидерг хила тарло. Кхана Ӏуьйранна соьга со кху деш догӀу, соьга хатта тарло, ахь иштта хӀунда элира. Но сомнение ю-кх, ас хӀун дийр ду цуьнан ала дашна. Суна хӀинца и хийца ца ло суна сайн. Суна сан коьрта хьекъал цийний, сан ойла хила йиш юй, сан мнение, сайн мнение йолуш, со адам хила йиш, со Дала иштта кхоьллина ма ву со. Кхетий хьо или, Дела, Ислам, соьга хаьттича, хӀинца хьуна. Со и адам, со до того простой адам ду со, но суна эцу хӀуманех суна теша ца лаарна, примерно, со иштта адам ду, Дала кхоьллина со иштта. Со вен веза со хӀинца, суна хӀун дан деза, ала соьга. Со иштта вара, со волчарна везаш ма ву хьо дукха, кхетий хьо? Со сайн семья кхаба езаш ма ву со. Суна и хийцалур йолуш ма яц сайн и ойла. Суна хӀуъ дичи, суна и ойла хийцалур яц сайн, суна догӀа ма дац. Со ца теша эцу хӀуманах хӀинца ала ду ша велларг денлур вай, хӀара хилий, важа хилий бохуш. И адамаш шайггара и суна и тӀеязйеш, бан хьо я ма ца теша хьо. Но хьан и ала йиш яц нагахь санна хьо цӀахь барт хоттуш валахь, примерно. Не, ну, ас къамел дац, суна хӀинца тӀекхача лаьачунна, суна тӀекхачалуш ма вай. Со мила ву хууш берш дуккха бан ма бай, Ислам. Ас боху, ду, долуш дерг ду ала боху ас хӀокху чохь. Вай массара нагахь санна долуш дерг ду олий, Ислам. ТӀаккха бен хӀокхунах маршо хир йолуш яц. Ма леве хьан хьой, айхьа ма леве. Марина, ахьа ма леве. Кхечо ма леве, вукхо ма леве, цхьамме дас ша-шен ма леве, Ислам. Ас бохучун кхета, вай маьрша хилийта вай хьо дукха вахарг. Ас ца боху хьуна, ламазан хир вац ца боху, ламаз де ма кхап, и хьан тешам бу, ор шен-шен бакъо ю оцунах. Но оцунах хир вал боху дац сан. Но и адамийн мнение ша йолчу хьан йита хьуна Дала хьан дог дика дарик хӀора нашох. Вита а и наг сан цуьнан ши и мнение лахь наг сан хьо цуьнан сий тӀе кхойдина, я хьо цуьнан дей тӀе сий тӀе кхойди, и сразу хьуна бакъдерг а лахьа, и мича кхойду хьуна хаьа, я хьан хьай бехк боху, хьан тахана хьо оьгӀаз вахар дарий, а эцу тӀе даьккхари по ступенькам ши-ши оьцуш наблюдать деш Ӏаш ву хьо первый вацара эцу тӀехь. Ойла еш Ӏаш ву, Дела хӀинца ма ала хьарцу, ахьа цуьнан дезарг даьккха а даьккхи, цо джанка кӀел дӀа а даьхьа, до того дӀабеши ша элира. Суна и ца ладала. Иза эцун основатель хьо ву, Ислам. Суна чӀогӀа ца дезари. Вай хӀора даш тӀехь лардан деза, суна хаьа кхе. Хьо дукха ван, вай хӀорана шай-шайн мнение тӀехь хьо дукха ван, вита а Ӏад ша вегги шай-шайн мнение хилийта, хӀума дац. Адам ма ду и, галдала йиш ю, шен ойла хила йиш йолуш ма ву и. Бехк ма билла ас дукха дехий дийцар, дистхила шу. Ас хьуна шоккха аьлча хьажал хьайнца, хьан хӀинца хьо ца тешаш хилча хьан бакъо ю аьлча ю. Хьайнца ма теша, ну, ахь суна зулам ма де просто, и ду ас бохуш дерг. Ас суна тахана ахь бо, ас суна цхьа а повод ца елла, ас суна, со цунна сий тӀе а ца кхийдара, ас цунга оьзда дорс ца аьлла, ас суна просто ма ле аьлча, ю, дӀаволла, и цхьа, шен цхьа хӀума хир ду цунна, суна ца а цунна хӀун ду. Ну, цо и чо чохь и дийцарх, цо десха баш дийцар, ца Ӏа вай цецдолу хӀума дац, и хӀо чохь хьамги дийцало хӀу. И багам хьамби ма етта, и багийтинера аьлла, цхьа цунна тӀекхетий, цхьа хӀума дац, и цунна шена ду. Цо шен слабость гайтар доцург хӀума дац, цо чохь ма хьан, уггар декъазанга хьан ваьхча цо эр ду, хӀу чохь хӀу вай цо аллира, цецдолу хӀума дац. Цо цецдолу ду, цо йоӀ ду хьалагӀоттана ара, тӀаккха и дӀавода шина гуйта, тӀаккха ша ду. А вуьшта хӀинца, цо чохь аллира аьлла, вай цецдолу дац цунах, ас цунна цхьа а повод ца елла тахана, ас цунна наоборот тахана, со цунга цхьа оьзда доцу дош аьлла меттиг бацара ас, и дӀаволара, тхан да тӀаьхье волара, и оццул дон ша. Харц луш ву хьо, Ислам, хьо харц луш ву хӀинца. И дуьйцуш болу и дика дац. Чу ма вара ахьа сразу цунна корта боккхур бу аьлла, иштта хӀуманаш дийца волавелларг. Хьо ма ву. Ас ма хьехави, ас и хьехийначун, ас и муьлхха, ас именно и ма вацари, цунна цӀе ма ца яьккхини, ас муьлхха дера, Аллахьан хьехочун корта баккха со кийча ву ба, ас именно цхьаъ ма ваци цигахь вуьйцург, ас боху ду, Аллахь ма хьехави. Кхин секунду. Ас по закону, сабар деш, сабар деш, сабар деш, секунду. И нийса ду дац хаа ма дезий вайн иза. Аллахо шена луьйш волчу стагана хӀун де аьлла, Ислам, Аллахьан Къуръан? ХӀула, цунах дагин сун арам, сун хьан арам. Аллахо аьллачун тӀехула иккхина динарг дуй? Аллахо аьлла болу барам буй? Цунна тӀехула иккхина ахь цхьа хӀума дой, хьайн кхел хьалха йоккхий ахь? ТӀаккха хӀун аьлла Аллахо, Ислам? Сун ца, им ца хаьа сун бара. ХӀинца хьоьга Аллахо хӀума цӀуьнчун куьг даккха аьлла, например, ахь ши куьг доккху. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах, Ислам? ТӀаккха со харц вийнарг хуьлу, Далла хьалха. ТӀаккха Аллахо хьоьга шена луьйш хьайна цхьа стаг хазахь, цунна юххера хьалагӀаттий дехьа вала, юха и кхечу теми тӀе ма ваьллина, ян юха цунна юххе ван а ваьлла, охьахаа мегар ду хьуна аьлла хьуна, Ислам. Суна и ца хаьа бара. Ас хьуна аят дала, Рамштайн, хьуна ма хаьа аят. Хезна аса и вокху чохь масийтус хьаладеллина, хьажал. Ислам. Аллах, сабар де, сабар де, лор, дукха сабар де, вай бусулба нах ма ду, да, вай цхьа хӀуманна тӀедахка ма дезий. Хьоьга Аллахо аьллачун тӀехула иккхина ахь тӀе корта баьккхича, Ислам, хьуна хӀун дан дезаш ду бусулба динехь? ТӀаккха сан корта боккхур бу-кх шен кадаьллачо. Ахь хьан корта баккха безаш хьал ду, хьуна и разборкаш оьшуш ю вообще, я? ТӀаккха сайниг боккхур бу аса, тӀаккха аса сайн Деле эр ду-кх, хьо бахьана долуш со тӀе а хӀоьттира, сан корта а баьккхина, со ирсе хилла. Хьоьга Аллахо, наоборот, и ма де боху, хьо тӀаккха ялсамане хьо муха гӀур ву, хьоьга Аллахо ма де аьлларг хьо дина хилча. Конкретная инструкция елла Къуръан чохь дуй? Вот на этот случай хьо хӀун дан оьшуш вац? Ты его ослушался. Цу тӀе юха ялсамане а езаш ю хьуна. Не, ас суна ца хаьара боху ас цигахь цига муха ду, и суна точно ца хаьа, цундела ас эр дац, ма дерг ас дан деза аьлла. Суна иштта хетар, например, дуй, сайн Аллахьан хьехош верг, со вейтина хӀуъу дан дезаш ву-кх со аьлла, дуй, сан мнение и ю. Ас суна ца Хьан хьуна дӀагойтур ду. Хьан дин цхьа жимма чӀагӀда. Сабар де, Ислам, хӀокху чохь чӀогӀа пайде ду хьуна, дин насквозь дойуш нах хьуна хӀокху чохь, хьуна цӀа дуьйцуш хаза ду, цӀа хӀума, хаза цец вакъа хьуна вара. Не, шу внимание обратите, еш дукха, дукха. Цкъа сабар де, цхьа хӀума къастайта, дуьххьара и гучудалар, и билгало, Рамштайн со дукха хан йо, ламан хьуна со дукха хан йо цуьнан. Аша цхьаьна-цхьаьна ца олу те бохуш ладоьгӀуш Ӏаш ма ву со, ца олу цхьамме. Дуьххьара дӀадолчунна аьлла дӀадоладаларга, делахь ма стаг яц хьо. Хьо, хьан да яц-кх стаг. И обязательно дуьххьара первоначально дӀадолуш ду хьуна. Или хьо, хьан да, хьан пайхамара яц-кх олу цо. Нагахь санна ахь стаг яц хьо, сразу иштта олу. Хьажа тӀаккха цундела ахь цуьнан делахь ма стаг яц хьо, я? Ахь нагахь санна и алахь цо хьуна юха а эр ду хьуна и долу. Цуьнгара и ма далийта, и хӀума цуьнан ма ло и хӀума. Интересно, Лоренс, вай между, вай нохчийш тӀера дӀа а довла, вай ислам дин чу довла, кего долу ду хӀара гӀуллакх, например. Исламин, например, 100% хууш ду, иза бутог ладегӀна ма вай иза. Ахь цунна оскорбительно хӀума аьллина, цо хьуна, хьан дена, пайхамарина, Аллахина, массарна олий, заведомо и хаа хууш, цуьнга и алийтина волу ислам хьо вуй, хьо уже къахьарчийна ву хьуна, хьуна нагахь санна динехь, и ца довзийнехь, и ца. Не, и баха, и баха, ма яккха и повод цуьнгара. Цо эр дуй хаа, ма ала ислам, хьан Делан дуьхьа ма ала. Аш цхьамма алийша соьга, ас цунна, со цунна сий тӀе кхийтина, ас цунга оьзда доцу дош аьлла, ас хӀун аьлла цо суна, и элира, ас цунга цхьаъ а гӀум аьлла, Бутог, хьо вара ас лоьхург, хьо вара ас лоьхург, элира ахь, ислам. Бутог, хьо вара ас лоьхург, вот, хьо хӀунда кхийча, Аллахьан сий тӀе хӀунда кхийча, пайхамаран сий тӀе хӀунда кхийча? Сан голос яц, хьан корта боккхар боху ас аьлла, дӀаволавелира хьо. Не, ну, ма дац, ша санна нохчийчуьнга ас хьан корта боккхар бохуш хабар дийца. Хьо сан баш стаг ма ву иза. Хьажал, со цкъа а тешнабехк беш вац, ас нагахь санна цхьа хӀума сайн дала ахьа, нахана бу, я тешнабехк ца беш, сайн цхьа дала лаьаш дерг, ас адамега, суна и лаьа, дӀа олу ас, сайн, и цунна халахетахь, хазахетахь, сайн лууш дерг, ас, тӀаккха кхинаш санна дона, цхьа бу, я тешнабехк шен ямартонаш ца лелайо ас нахана. Ас адамега юьхь ду хьан хьажал, иштта суна хьо сайн мостагӀа хета, хӀунда аьлча ахь сан Аллахьан тӀехь вониг дуьйцу аьлла, ас и стаг бу, я тешнабехк ца бо цунна, ямарт ца кхоллу со цунна, ас цунна юьхь ду хьан, цуьнга дӀа ма боху, ма хьехаве сан Аллахь, ахь и хьехавахь, со эцу манах кийча хир ву, ахь вайна ахь зулам деш верг, тӀаккха хьо гӀур, хӀунда аьлча цо YouTube чохь масийтта ролик чохь цунна и голос хезча, валлахӀи, я Аллахь, де, и стаг суна тӀекхача ю ахь со валле алий, доӀа дора ас, сан Деле дехар ас. Примерно оццул и стагахь цо, и цо, аса Аллахьан тӀехь дуьйцу, валлахӀи, суна уже о дуьнен чохь ваха даш ца лаьа аьлла, оццул новкъа да ас суна цо, и цо и дуьйцуш дукха, и новкъа дина, суна и стаг бакъ лаьа дона, суна вистхила лаьаш вара со чӀогӀа, ас цундела и дӀа а элира цунна. Ну, хӀун ду, ислам, бахьана хӀун ду, хьуна хьайн дин ца довзар ду. Хьажал, сура 4-я ду хьуна, Ан-Ниса ду-кх иза. 140-й аят ду хьуна. Он уже ниспослал вам в Писании, чтобы вы не садились вместе с ними, если услышите, как они не веруют в знамения Аллаха и насмехаются над ними, пока они не увлекутся другим разговором. В противном случае вы уподобитесь им. Воистину, Аллах соберёт вместе всех лицемеров и неверующих в гиене. YouTube чохь хезча, TikTok чохь хезча, арахь хезча, хьайн уллехь хезча башхалла яц хьуна. Хьо йистах вала везаш ву. Вот хьуна Аллахо тӀедиллинарг и ду. ТӀаккха со хӀинца кхеттална аьлча, суна ца хаьара, хӀинца хьоьгара дуьххьара хезча, со хьожа ву со цуьнга, и ахь бохург нийса ду дац иза тӀехь. Цуьнга хаттар до ас, и цо, и обязательно и баха дезаш цунна тӀедиллина ду цунна, или цо шен, и цхьа хуьттаренаш еш ву, и ца аьлча ца мега цунна, и обязательно ала дезаш ду цо. Иза Дарвина, и дуьххьара чу веанчу хенахь вацара иштта иза. Вацара. Просто шен громкий хабар долуш вара иза. Оьзда доцу хабарш ца дийцара. И хӀума дацара цуьнан цӀийний. Да, цӀа на Б бохуш долу дешнаш ца дийцара цо. Юха суна хьо гучуваьлла хьуна, суна хьан хӀун аьлла бераш мелчко лелаш ду хаьа хьуна. Юха цуьнан кӀентий телефонаш етта, цхьа Макалов бохуш, цхьа къу товз ма дойзий хьуна, нохчий цхьа хьай. Эсп доцуш волу. Цо цуьнан кӀанте телефон йиттина, короче, да, юха тӀаккха неӀара сурт доккхий, сурт чу кхуссу. Юха хӀара фамилия хӀара ю шуна цуьнан, важа ю цуьнан. И Дарвин и так хьерваьккхина, на самом деле, соьга хаьттича, настолько хийцавелла иза, что бовза а ца вовзий уже. ТӀаккха и проблемаш уже хӀинца хӀу чу веача, и хӀинца вай общий хӀума дац идеология. И цуьнца бала болчаре дӀа а ваьккхина, чисто вот и шена там хириг дуьйцуш хьолтӀа ваьккхина ву и стаг. Суна цунах инзаре къахета хьуна бакъдерг дийцалахь. Суна и насколько и ши шо хьалха суна дагавогӀу, хӀинца вега и хьалха ерриг вообще разница ю. Чисто вот хӀинца шен там хириг хӀинца хьан чу хьажор дара те, хьан хӀу эр дара те, короче, да, цуьнца кхин мила ву те догӀун, соьца бала болуш волчу чохь соьга вистхир вара, иштта, короче, бӀаьрзина хьийзош ву и стаг ма-дарра дийцича. Аса винца, оццул шен иймаш дийцина, шен шорта мостагӀой гулбар доккхун ду адамо дон, сено цо шен мостагӀой ма гулбой, иштта адамо дон, сено цо хата уже хӀинца и цуман ойла чуьра дӀаваьлла ву-кх иза, да, сен ша, хӀинца уже по барабану ду-кх цунна, и уже красной линии тӀехваьккхина, генаваьккхина-кх и уже, ду, хӀинца абсолютно разница яц цунна, хьан чу хьажийчи, хӀу аьлчи, короче, лишь бы шен дуьхьал ваьлча хьан цхьа. ТӀаккха и вайн оьший хӀинца и хӀумаш, и так дар веш цунна, и багеке хӀума оьший. Эн тӀаккха хьажалахь хӀинца, ладно, ас цунна бийр бац, цхьамма цунна в любом случае цхьа тешнабехк бахьа, тӀаккха хӀун хир ду цунах? Ой, цунна тешнабехк бина, цхьана там хир бу, и хир ду, хӀума дика мо хир бац цунах. Ас цунна тӀаккха хӀун бахьана долуш, цхьа и хабар дийцинера, шена тӀаккха доьзалш буьту цу байш дон, тӀаккха и нахана ма ца оьший цунна, и дан, но хьала вац ву ша, шен гулбо-кх и мос, ас цунна и ца дича, и мос вай ца гулбеш, и ма ца деш, хотя бы цхьа адамийн маттахь кхето гӀерташ, нийсо хир дацара и цунна? Ва, мел дукха дуьйцу хаьа хьуна, чохь хьуна хаза-кх вай, успокаивать гӀерташ лелош дерг, ва, тӀаккха, ва, сабар де, чохь цхьа серьёзный тема яра. А Дела дӀа юхавала хьаргӀа бохуш, иштта чу мосазза вогӀу, мохь бу кхочух дӀа оьхуш, хьуна хезаш ду-кх иза. И баккхий, аса суна къахета суна, хӀунда аьлча цхьана хӀуманна бӀаьрзавала езаш ву аьлла хета суна, и цхьа просто так, и са, ну, делахь, аса и цунна, и вай, иштта цхьа нах тешаш болуш шорта, вай цӀахь вайна шу ма 90%, как минимум, нохчий Дела, Аллах тешаш бу, тӀаккха цо и 90% адам шена дуьхьал даьккхина, цо 100% вайна хаьа. ХӀунда аьлча ша верг Аллах тешаш ву, цо и тешаш волу Аллах тешаш сий тӀе кхийча ву и, тӀаккха цо шен мел дукха мостагӀий гулбо цо, ша шена мостагӀа ма ву, и нахана вац и да, цо шена деш ду и зулам. ГӀоле гу ду хаьа, гӀоле гу ду хаьа, хьо дас действительно гӀуллакх дан гӀерташ вала. ГӀолениг суна хаьа, у чохь масех стагана хаьа. Вот и дарца веш Ӏадуьтур гӀоле ду, просто дац. Дарца веш Ӏадуьту, и чохь Ӏийр ву хьуна, сахьтехь, шина сахьтехь ладоьгӀуш, гуш ю хьуна цуьнниг. И дарца веш, и вот если его никто не касается, да, и цун хӀуманна тӀе ца кхеча Ӏад Ӏай, и шаьш успокаивать веш, Ӏаш ву мо ву ца, суна и Ӏад Ӏа. Ну, нагахь санна, ай, Буто мичахь, вот у меня к нему вопрос. Ас и да, тӀаккха всё уже, да, кхидӀа уже сецо веш ву. Иштта, хӀан цхьаъ вай вацара хала да, у цӀа дукха нах ву, и санна, вай къам хьерадаьккхина ду. Кхетий шу? Шиъ тӀом лайна ца Ӏаш, юха цул тӀаьхьа, короче, вай вешан нохчашка вай хьийза дойтуш, хьерадаьккхина къам ма ду вай. Вай каждый день ву, на самом деле, лечить ву веш. ТӀаккха хӀинца хӀара цхьа Буто, цхьа къаьстина, короче, хӀара ву со хӀокхунна тӀехь дечиг доккхур ду вай, дӀабоьрзуш ма дац иза. Вай чу хӀоранна чохь ву-кх и Буто, ма дан дий, са чохь ву и санна Буто. Каждый чун чохь ву-кх вай и Буто, хӀун дан деза вай хӀинца? Дег ира воккхало вай, да, вай цхьана. Аса вай цхьа кхета, кхин цхьа нийса новкъа ца долуш, иштта дӀагӀур дац вай тӀаккха, даим а реза дац. Вай, хьо, хьажал, хьох нохчи хилчхьана, сох нохчи хилчхьана, хӀо чохь мел волчух, ара мел волчух, цӀахь мел волчух вайх нохчи хуьлий, Ӏаьрбой ца хуьлуш, иванаш ца хуьлуш, американцаш ца хуьлуш, немцой ца хуьлуш, нохчи хуьлий вайх? Вай гӀуллакх тӀаккхий бан нисдала долалур дац, тӀаккха дӀадолалур ду-кх вай гӀуллакх нисдала. ТӀаккха цхьа хан яьлча эххар дӀа а нислур ду, цхьана дийнахь далуш хӀума дац иза. Ну, хӀара процесс дӀайоло езаш яра, и нохчий хила дезаш долу процесс яц, и дӀайоло езаш яра, цхьаммо йолуш яцара иза. Ткъа итт шаре даьлла дӀадоьлхуш дара вай цхьа нехан хьалаьцна. ХӀинца процесс дӀайолаелла. Да, шаьш шайн мостагӀий наживать беш бу нах, кхидерг ду, важа дерг, ахь кхин хӀун дийр ду? Хьан нохчалла дӀадоьдуш ду шен бемаре даьлла, тӀе божарий, тӀе кучамаш йолу дон, мекхаш деш, божарш къахьегна, тхан деда вечар вацара, бакъдерг дийцина, меркӀел цӀа лезий хьокхуш вацара, иза муха луьтий цхьа мех де дара цо иза меркӀела. Мажа лергчий, хӀуъ дичий, и меркӀело хьееш яцара цо, например, цуьнан дас цхьа йина, я цуьнан дедас, дедас цхьа йина иза. И шен меркӀело ларйина бу. ХӀинца хьажа вай бошнаха хилла кху ду. Кхин мел дукха ду уьш дийца, да, ягӀар, яр, кхидерг, важа дерг. Шайн дерг бусалба хуьйцуш ма ду вай. Вай дайша Ӏовдал бара-кх и хийца ца хаьаш. Вай меца хила дехьа, суьйлаш лелош дерг лело дезий ца хаьаш, Ӏовдал бара-кх вай дайша барий. Не, хӀинца вай нохчалле, вай тӀедахча хӀинца хьо со нохчи ву. ХӀинца ас хьоьга, примерно, суна жиггал дукха еза, ахь хьайна ца еза бу, ас хьоьга лаахь сара яа ала дийш ма дац, ахь хьайна сара ма яа. Дац, дац, нохчаллехь цхьа а галдаьлла хӀума дац, ахь жиггал ца еза алар, цхьа а хӀума дац. Суна ламаз дан лаьа, ма дан лаьа. Ахь со ламаз дан Ӏадвита, ас хьайна ца лаьа, хьо Ӏадвита. Ну, хьо со нохчи ву, и ду ас бохуш дерг, дуй? Да, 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 кхета со. Ну, хьажал, ас хьоьга бах, ас хьоьга бах, например, хьажал. Ас хьоьга бах. Со цкъа хьалха буддист ву, тӀаккха нохчи ву бах ас хьоьга. Хьо меттаваьлла волу лор вац, цо боху. Со цкъа хьалха нохчи ву, цул тӀаьхьа санна буддист ву, каратист ву боху. А бах, цкъа хьалха хьо бусулба ву, тӀаккха хьо нохчи ву бах. Ахь, вайх бакъ нийса мила ву, хьо ву, со ву, я лор ву. Ну, хӀора как бы, правда, у каждого своя олуш ду. ХӀора Да, да, вай, лор ву-кх нийса, потому что цкъа хьалха нохчи ву, цул тӀаьхьа шега дӀакхиалахь, кхидӀа дӀакхоьхьу цо. Ну, вайн гучудаьлларг хӀун ду? Хьо цкъа хьалха нохчи волуш хьоьга важа дӀа хӀума ца кхиало, хьо Ӏуьйранкара хӀоьттича. Ахь шича ца ялайо, ахь вешин хиснарг ца ялайо, ахь удавди тундега хьайн дона, хьайн сесаг ца йоьху, ахь дац, хи дукха уьш дос, уьш дӀа ца кхиало-кх вайга. ХӀун дичи дӀа ца, хьайн тундега салам ца ло ахь, дуй, дарж де аьлла долу, массаьрга дӀало аьлла долу, хьайн тундега салам ца ло ахь. ХӀинца дегам дала буьйлабелла, хӀинца тундега дала буьйлур ду кеста. Иза и дац, иштта и ца луш, пока юхадетташ ду вай иза, хьоьжуш Ӏе хьо вай бераш тундега салам лур ду хьуна, хьаькхна ду хьуна, тунсхой хи шен будущее, тунсхой болчу керта а воьдий ду, салам алейкум, Абдурахман, хьан йоӀ, хьан сесаг яла, арсхун хьо реза вала, хьан мах хӀун бу бохуш, иштта къамелаш да буьйлур бу хьуна вай тӀаьхьенаш ду, иза тӀедер долуш ду хьуна хӀара вай хенвайш юха ца дерза да. Не, хьажал дан хьайца, хьо и нисдан гӀерташ валахь, тӀаккха и муха хила деза хаьий хьо, цхьа вай иштта и къам юкъахь хӀума нисдан лууш валахь. Мохь ца оьккхуш, боьха хӀумаш ца юьйцуьйтуш, хӀо нахе нах ца къехка бойтуш, ахь цхьа нах кхето гӀерташ хилча, тӀаккха кхеча дуьйцуш ву-кх со хӀинца, вай ши хабар дуьйцуш ву-кх со, вай хабар дуьйцуш ву. Не, ас м ахь дуьйцу, ахь нис дуьйцу, и тӀаккха кхечара, хӀо чохь, и кхечара, тӀаккха ахь хьо кхето гӀерташ болу нах. Ой, и галбаллаш, уьш бу-кх, вай къам ду-кх, и иштта галдаьккхина, хьерадаьккхина, дац, вай ду-кх, вайманаш ма бу уьш, хӀун дан деза вай цара? Хьо нах кхето вита ма ца вита, эс наха тӀаккха кхета, тӀаккха хьан зама, хан дукха дӀа оьху цхьа а кхийсалуш хӀума долчу, хӀунда аьлча эс наха хьо ца вита, и нах кхета бо, хӀунда аьлча цара и боьха хӀумаш юьйцуш оьзда. ХӀо чохь и сеца а вина, и таг хьажалахь, хьажалахь. ХӀара интернет, хӀара йоккха пространство ю хӀара. Оха лимит яц даже. ХӀо чохь и таг сеца а вина, шен отдельный канал дина ара а ваьлла, чохь шен болх дӀаболийна цо. ХӀинца хӀун хилла цунах? Всё равно он где-то вырвался и начал заниматься этим. ХӀо чохь сецош вара, да, хӀо чохь ограничивать вара, дӀа а вай, ара кхидерг, важдерг, да, сецош вара. Ну, и таг хьераваьккхинарг хӀара чоь ма яц, хьо дукха вара, хӀо чохь хьераваьккхина ма вац, хӀо чохь болчу наха ца ваьккхина иза. И хьераваьккхинарш вай нохчий бай, вай нохчаш хьераваьккхина ма ву, иза гӀазкхаш ца ваьккхина, жуьгташ ца ваьккхина, кхетий хьо? Не, цо хьуна, и век хьера. Хьажа, хьуна новкъарло йоккху цо, хӀунда аьлча хьо нах кхето ца вуьту, цо нах кхетта бо цо. Йой ха, Дела бахьа ха, бохуш ма дай цо, гой, это губительно, иштта. Ну, иза хьо, ца хеза, ца хеза, потому что хьераваьккхина стаг, гӀуллакх доцуш дийцина, доьзал тӀекхийдина, кхидерг, важдерг дац, и дан дезаш ма дацара. ТӀаккха цхьа адам кхета ца луш, хьан дуккха хан дӀа оьхур шераш волчохь дуй, эс и нах бахьана долуш, цхьа а таг кхета ца кхета. Ну, всё-таки, ба, хьо кхета ТӀаккха хӀун дан деза, тӀаккха хӀун дан деза? Сабадеш, кхета волур ву, кхета волур ву, ма дац. Дакъа цхьа бутог ладоьгӀур дац. Может, цуьнан шега ладоьгӀуш берш бер бу, ма кӀант ву, иштта чу алахь царна бохуш берш бер бу. Иштта, короче, цхьа нах бойур бу, дац, ладугӀур ду вай, хӀунда аьлча вай дуьйцуш дерг вай дайша вайга хьакховдийна долу нохчалла ду. Вай нехан хӀумаш дуьйцуш дац, я нехан хӀума тӀеэца бохуш дац. Нах ладугӀур ду, шек ма вала. ХӀинца, хьажал, хӀинца хӀара интернет чохь вай запись ма хӀара интернет чохь даим юьсур ю-кх шу, YouTube чохь, кхечу чохь юьсур ю, цхьаболчара скачать йийр ю шу, чу ю, тӀаккха цунна шен доьзалш кхаъ баккхий хилча, хьажал, хӀара хьан да ву-кх оьзда йоцург шуьца бохуш, цунна шена товр тӀе иша лелош дерг, например, Иза аьлла. О, дера аьлла. Дукха хан ю, иза аьлла, кхидерг аьлла, дукха вара кара. Хьан бер, бераш ладугӀур ду хьуна, хазар дац, эхь хетар ду хьуна, ма дийца хьан ара баьхна, вер баьхна. Ма ас хӀинца тӀаккха хӀара ву-кх шу нохчи, хӀара ду-кх шу нохчо бохуш, вайн тӀехдеттар дац цо дуьйцуш йолу оьзда доцурш бахьана. Ай, тӀехтухуш верг вер ву, ну, дерг бу тухар ма бац, и ву чохь, верса дийца хаьаш дуьйцуш берш ма бу. Дерг хьерадойла ма дац, ладугӀур ма ду, да, иштта дерг дуьйцуш берш хила, иштта дуьйцуш берш хила, шена гӀоле хеттарг хьавоьсур ду-кх стаг, хӀун дийр ду вай. ХӀара дина, важа дина, короче, хӀара вен веза, важа вен веза. ТӀаккха и цхьа буту вен Ӏийр дац, вай мел дукха байа везар бу хьан, и саннарш хӀунда аьлча, берш дац уьш нахала бойла. Вай хьерадаьхна, иза гӀазкхаша хьерадаьхна вай къам, Вешан долу нохчаша хьердаьхна, гӀазкхаша тӀаьхьахӀиттина долу, вай хьердаьхна нах ду. На самом деле, берриш а дара вай иштта хила дезаш, просто некоторым ещё посчастливилось оццул хьера ца вала. ХӀара тайпа вайн тӀехь далийнарг кхечу къоман тӀехь далийнехьара, уьш тоххара цхьаберш ирх охкабелла хир бу, вуьш пожизненно депрессантах Ӏаш хир бу хьуна, хаа ма хаьа иза. ХӀинца хьажал, хӀо чу а вахе, например, и важа ветеран личка отвечать ца до цо шега, дӀатоьхча хьа ца оьцу, например, хӀо чу хьа. Ислам, Ислам, собар де, цхьаъ ма дийцинера, хӀинца шолгӀаниг вуьйцур иртуьр ду. Хьо араваьлла, собар де, собар де. Иштта хала хьуна са деъча Ӏаш ву со. Хьо араваьлла Аллахьи сий ларда, пайхамари сий ларда. Хаттар ду хьоьга. Аса хӀинца пайхамаро 10 задний сайто йора, Аллахо шиъ задний сайто йо аьлла. Юм ас дийцича, со хӀинца цунна сий тӀе кхийдаш ву я вац цаьршинна? Ву аьлла хета. Ву аьлла хета, хӀунда хета, хьан, со теша, со Аллах, пайхамар хьажал ахь, соьга жоп далийтахь. Иза ахь и ала, и хьуна хӀун дан оьшуш ду, и суна хала хеташ хилча, суна и со тешаш ву цунах, ас къобал вина иша, хӀинца ахь хьо суна и хӀоьттина дуьйцуш хила веза хьо, или цхьа зуламан дуьйцуш хила веза хьо, цхьа хӀума хила ма деза ахь цхьа бух. ХӀинца ахь и дийцар бахьана иштта, и алар иштта, хьуна и хӀунда лаьа, и хьуна хӀунда оьшу и, например. Хьажал, хӀинца тӀаккха хьоьга хаттар ду. Ас и хӀуманаш ца дуьйцу, но и до Ӏарбой бац, и дӀаяздина долу хӀуманаш, и Аль-Бухари чохь, Муслим чохь, дукха ду уьш, Къуръан чохь, и хӀуманаш дӀаяздина, и боьхалла дӀаяздина уьш. Уьш буй эцу Аллахьан, эцу пайхамаран сий тӀе кхийдаш? И дӀаяздинарш, уьш харц яздинарш хӀума бу, харц тӀеяздинарш, церан цӀарах яздина. Нагахь санна цара и действительно Далла тӀехь харц вуьйцуш балахь, муьлхха стаг ву харц, уьш эвлаяаш ву хила, уьш бу аьлла цхьа билггал баьхна пайхамарш бац, уьш цхьа хӀокхо хьадис хьадиъна аре цунна цӀарах, и цхьамма язйичхьана, эс книги тӀе ма диллина, хьадуьйшур ма ду, хьал хӀокху тӀехь ду, хӀокхо боху аьлла. И хӀу яра, и шен заман тӀехь, эс вай до дин тӀехь, и болх бина нах дукха ма буй, вайн и кӀез-кӀезиг саза а ца доккхуш, кӀез-кӀезиг вайн цхьацца хьадисаш даьккхина, кӀезиг дерг даьккхина, вайн и разногласие хилийта болх ма бина эс хьан наха, эс тӀехь хӀинца беш по сей день. Во, и дика аьлла, по сей день, тӀаккха хьажал, по сей день уьш и дуьйцуш берш, царна иштта и корта баккхий, и хӀума настрой юй хьан, яри хьан. И мел болу учёный, и мел болу шайханаш, и мел болу переводчиканаш, и мел болу и нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь и хадисаш дуьйцуш берш буй. То, что Айше было 9 лет, когда пророк совокупился, бохуш берш, церан кортанаш баха араваьлла вуй. Хьажал, цара сан Аллахьана боьхабаш ца дуьйцу, суна ца хеза цара дуьйцу ни разу. Цу Собар де, собар де. Хьи, и сун, хьажа, хьуна конкретный вопрос делла. До этого ас хьоьга цундела хаьттира, и сий тӀе кхийдар нислой аьлла? Ахьа, элира. Вот уьш а сий тӀе кхийдаш нислуш ду тӀаккха, по твоей формуле снова же. А хӀинца и корта баккхар, и хазар хӀун ду теша хьан? Не, аса-м ахь именно мичахь кхийдина уьш алий, цхьа меттиг бийца, тӀаккха аса голан, тӀаккха а мичахь боху цара, Делан Ас хьан масал дала ма дина, масал далийна. Ӏайшат хӀинца 9 шо долуш хенахь, пайхамара цунца оьгӀазвалар, ас хьан масал далийна. Половой акт аьлла яздина ду цигахь. И сий тӀе кхийдар нислуш ду эцу пайхамарийн? Цара боху аьлла, и харцо йинарг сий тӀе кхийдаш ву дера, иза а ву корта баккха везаш тӀаккха, харцо юьтуш валахь. Хьуна цхьа ван веана до Дала боху аьлчхьана, и цо боху аьлла, ахьа сразу тӀелаца ма ца деза, хьо цо и аьлларг мила ву, цо мича, цхьа ван веана, хьайнца хьан цӀерах олу-кх ахьа догӀахь цхьа хьан дагана тешнабехк бина кхосса а кхоьссина, хьан веана, Рамстер олу-кх примерно. ХӀинца ас ахьа массаьрга дийца деза-кх, хьажа, Рамстер иштта стаг хилла-кх, до нах кхуьйсуш, нахана пичча буттуш хила аьлла. Или со хьуна бакъ а ахьа и дина ца дина, цхьа хьан бух сайн уверенно хила ца веза со хьуна, хьо хьалха и нахе хьо вийцале. Или сан цхьамма ван веана, цунах теша веза со сразу. Ислам, хӀун шу? Цигахь хӀинца мел верга и педофил бохуш верг, я, скажем, иштта долуш хенахь Ӏайшате, пайхамар цунца вижара, и хӀума бохуш верг, всё, уже корта баккха везаш боху. И инцестник хилар, в хороших словах, и шича ялийна хилар, и дуьйцуш верг, цунна а корта баккха везаш. Не, иза хьалха, хӀинца шича ялийнера корта боккхуш волчун тӀаккха хьо ма гена вац уьш, вай лулахь ма бу уьш бахарш, вай сайн корташ баха ца беш шича ялийнера, и цара шаьш шайн царна мега, и цара ялехь. Ну, вайна ца мега, вай и мега аьлла, вай и мега бохуш дуьйцуш ма дац и. Цара шайн леладахь, царна леладайтахь, и примерно, хӀинца ас ламаз дахь, соьга ламаз дайта, ахь ца дахь, хьоьга ма дайта. Цара и дахь, цаьрга и дайта, ну, вай вовшийн новкъа ло ца еш, тӀаккха хӀора Ӏад вуьту-кх вай, бах ас, иштта хьо ма виттара, со ма виттара. ХӀинца вайна ца мега шича яло. ХӀун бахьана ца мега вайна шича яло? Иштта хӀокхо ма боху далахь, тӀаккха гуьржий, вайна бехк ца белхьара, и цхьа видео гойтур дара ас хӀинца, цхьа-шиъ ву-кх цигахь юманаш дуьйцуш, цаьршинна хӀун дан, интересно ду-кх со. Еха яц хьуна видео, 20 секунд. Лор, цул тӀаьхьа микрофон дӀакховдийна. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. В исламе дозволено брать в жены, даже если она маленькая, на руках у отца. И понимание женитьбы в исламе — это не так, как, например, у, как ты сказал, неверующих людей, только лишь удовлетворение низменных каких-то физических своих желаний. Нет. Женитьба — это в первую очередь, это воспитание из женщины достойную мусульманку. Даже вайна шаьш а бу и тоьшалла деш, точно хӀун ду, муха ду, ас цуьнан ойла яц, но хьайн цуьнан ойла яккхийго, ла хьо шортаца тӀехь хӀун деш ду ислам. ХӀунда аьлча и цуьнан ойла йолчу сан корта лаза болу, сан корта лаза болу цуьнан ойла йолчу. Может, хьуна нормально ойла яла там бу эцна сан. А, суна нормально, иза бабас дуьйцург нормально ца хета. Иза до цхьа блогерш гина, охьаховший, цхьа аяташ дуьйцуш, хьадис дуьйцуш, аьлла, цхьа хӀумаш дуьйцуш дӀабуьйлу-кх уьш до, и шайн лиш бу, и лайк елчхьана, да? ТӀаккха цхьаболчара цара дуьйцург бакъ ду моьттуш, тӀаьхьа ца кхуьуш, тен лелаш бу. И царна лиш бу лайк хилчхьана, и шайн цхьа, и шайн хӀу яре. И продвинутый чхьана ца волу шайн, царна бен яц цара хӀу уьйцу, лиш бу и лайк бахьана долуш. Дукхаберш вайна хаа ма хаьа, динца бала болуш боций, я цара дуьйцуш дерг харц дуй. А хӀора мел дуьйцучунна хьо тӀаьхьаваьллачунна царах теша ма ца деза. ХӀинца иза бабага йоккха зуда ю-кх и, хӀинца цуьнан цхьа а дин дойуш яц, и цо дуьйцуш дерг, примерно, мичара хьаэцна цо. Ислам, хӀинца хьо тахана чу ваьлла хьо, дӀаволучу хенахь дуьйна, суна сайга веанера, хьайна йийцуш шиша. Ас хӀокху чохь лестийна долу тур, просто ас хӀокху чохь болчарна дагадогӀу, ламанхона, эцу бутона, кхечунна, кхечунна дагадогӀу. Ас а лестийна, ахь чул чӀогӀа тур лестийна ас. Ну, суна кхуно тӀаьхьа кхийтира со. Цара хьийжош дерг сан Делан хьийжош доций, сан пайхамаран хьийжош доций хиира суна. ХӀунда аьлча сан представление цуьнан волу пайхамар совсем кхин пайхамар ву. ТӀаккха сан Дела совсем сан представление, сайн вевзаш волу Дела сан кхин Дела ву, цара вуьйцуш волу Дела вац, цара вуьйцуш волу пайхамар вац. Цара кхечу кепара, ну, цара цхьана хьадуьйцуш ду, ну, сан иштта ойланашца вац кхин. Амма нагахь санна хьуна хьайн ойланаш цӀена волу дуьйцуш верг ву аьлла хьуна хетахь, хьан кхидӀа иштта продолжение ше йиш ю, леха йиш ю хьан, цуьнан корта мичахь бу хьежа йиш ю хьан, хьо хӀинца тӀаьхьа нагахь санна кхиъ вацахь. Нагахь санна хьо тӀаьхьа кхиъахь, хьуна хьайн вуьйцуш верг хьайн пайхамар вуций, хьайн Дела вуций хуур ду. Ну, суна хиъна, цара вуьйцуш верг сан Дела вуций, сан пайхамар вуций. Не, со цунах ца кхетарг ду, и цо и дийцча, цунна хӀун нисло те, тӀаьхьа ца кхуьу сан, цунна цхьа а нислуш ма дац, цо шен наоборот, но шен мостагӀа гулбар доцург. Ладно, ас хьоьга элира, ас цунна бутт я тешнабехк, ямартло йийр яц, но еш берш ма буй вайна, вайн хаа ма хаьа. Цхьа тӀаккха цунна доьзалш буьсу, цо шен доьзалш байш буьсу, цо шен зулам доккху, цо шен оцу гӀуллакх, аса наоборот иллар валийта. Боху цунна, и хӀун дан эшар те цунна, иштта дийца цхьа а цунна тӀекхета ма дацара цо и дийцча цунна. Цунна нислуш ма дац. Иштта ответ хьоьгахь долуш ду-кх ас хӀинца хьуна гучу доккху. ХӀинца хьаста кхечуьнга хаьттира аса иштта эцу кепара. Хьуна цхьа проблема яц и ответ, сица гучу доккху хьо. Алдашна хьажлан. Шу же вовшеха юьхьдахьал вуйш ма вац, ваци? Хьуна цуьнга мусибат ма ца да. Бутун хьасаб. Бутуна ца хьасибат мун ду. Шу шун вовшеха сибат мун ду ца, шу шу мо ву ца, шу шу хьажлан. Алдашна хьо цхьана ями чохь лаьтташ волуш, хьо лаьтташ ву, цхьа чоьш лаьтташ ву. Мароккан ву ца хаьа суна и, суна и, или сириец ву ца хаьа суна, муха вала цхьа чоьш ву кхе, аса цхьа готтур ша чӀагӀвелларг. Но ши кепара Делан цхьа кепаш хӀиттоша, цхьа ши куьг бохуш, дегӀан меженаш кхуллуша, цхьа чоьш ву кхе, шен представление, сцене. А вайна и мегаш дац и. Хьо муьлхха динехь вала мегаш дац хьуна. Дела хьайн представлениеш цуьнан описать еш, цуьнан кеп хӀотто хьуна мегаш дац и. Нагахь санна хьо, хьан даг чохь хьо цӀена, нагахь санна Дела признать веш, хьо бакъволу Дела представлять веш хьо валахь, хьо меженаш кхулла хьан йиш яц, и вайн хууш. Ладно, вай и дуьйцуш дацара, вукху долчу даьккхира аса. Со ала гӀертарг хӀун ду, хьажал. Цхьа чоьш ву, хьо ву кху ями чохь лаьтташ. Хьуна хьан цхьа а шеко йоцуш, и буто хьуна тӀе нисвелла, и шу шуна ями чу. Цуьнгахь гӀора шу шунах цхьаъ хьалаваккхал бен гӀора дац. Цо и чоьш хоржур вара, я хьо нохчи ву, хьо хоржур вара. Хьуна хаа ма хаьа цуьнан ответ хӀун хир дара. Хаьа, цо со хоржур вара, ас и хоржур вара, иза хаьа суна. Ас а хоржур ма вара и. Хьоьга и харжалур вара, я ахь чоьш хоржур вара, и до динехь готтур чӀагӀвелла вара аьлла. Не, ас в любом случае и вайниг хоржур вара однозначно, хӀунда аьлча сено аса даже аса коьртачу дора дерг, гӀахьар нохчи ма ву аьлла, цуьнга и хьалаваккхар хьажур вара, со в любом случае и вара, со вара, и вайна хаьа. Вай в любом случае, вай эс тӀехь и дӀатоьттуш ма ваций. Ас просто единственное, со цунна реза воцург ду, просто и боьха хабарш ма йийца, и хьан дийцича нислуш хӀума дац, наоборот, хьайна мосазза ма бе, и наоборот, и ларвалийта ма бой, ас суна ма дац цо шена, цо гулбеш, суна новкъа ду-кх цо шена мостагӀа гулбеш, суна кхана Ӏуьйранна цхьа тешнабехк бичи, суна новкъа хир ду-кх, сено цхьа ца кхетта галваьлла шена тешнабехк вай, сено нохчи вара-кх аьлла, суна даже къахетар ду, и стаг хӀума дац хьан агӀор. Ас, наоборот, цунна гӀонаг ма ца бой, цуьнга и боьха хабарш ма йийца, и ма дийца, и хӀуманаш, хьайна мостагӀа ма бе, цхьамма тешнабехк бийр бу хьуна сено рано или поздно. ХӀунда аьлча хӀара зама чӀогӀа тешнабехкан дай болуш зама ду-кх ю. Ас, наоборот, и ларвалийта бу хьуна дукха дерг, хӀун бан дерг алахь, цунна шена дика дара-кх иштта цо ца дийцича. Цо вайна сов даьккхина хӀума де дац, и цунна шена ду. Дела реза хуьлда хьуна, иштта цӀена, иштта йотталарна, хьайн нохчо хоржур вара боху, но делахь цхьа хӀума ду, хӀинца тӀаккха ас хӀинца цара вуьйцуш верг, хӀинца хи, цхьа вон цӀе йоккхуш, Делан цӀе яккхий, цара олуш, церан представлениеш цӀена, цара олуш долу, цара сан Дела воций хаьа суна вуьйцург. И цхьанна, хӀунда аьлча и шеца цхьаьнниг цхьа боьхо кхоьллина а воцуш, цӀена ву сан Дела. ХӀара Ӏалам кхоьллина волу Дела, ас представить веш волу Дела, хӀара Ӏалам кхоьллинчуьнгара цхьаьнниг цхьа боьхо хила йиш йоцуш кепара цӀена ву сан представлениешца волу Дела. Цара вуьйцуш волу Дела вац сайн. Нагахь санна муьлхха а сарвац а бина, и тӀе а лаьцна лелор верг и мила валахь, шен Дела хӀума ала даса. Цо вуьйцуш волу шен Дела и ву моьттуш валахь, суна хаац, эцу адамех соьца чӀогӀа цецву. Шен тӀе а лаьцна и боху. Ма лаца цо вуьйцуш верг хьан Дела ваций, ахьа тӀе ма лаца и хӀума. Суна-м ца хета сан Дела цо и. Сан представлениешца. Даже хӀокху дуьнен тӀе мел дукха нах бу хаьий хьуна, хӀинца и разные, массеран разные представлениешца ву-кх Дела. Дела-м суна сан понятиешца, Дела хӀара Ӏаламаш мел долу ма кхоьллина ву, шен боккха ницкъ болуш хӀара мел йолу, вселенная чу мел йолу, хӀара галактикаш мел долу ма кхоьллина. До того расчёта. Хьан вийцахь хьайн Дела аьлча, ахь муха вуьйцу хьайн Дела, цхьа билгалонаш хьан йийцахь хьайн Делах. Хьажал. Са Аллахьана цо дийцарх хӀума цхьаъ а цунна цо, хӀунда аьлча хьажал, ас пример, ас хьуна тӀехь доцург дийча, хьуна тӀелетар ма дац, хьо бехлур вац, хӀунда аьлча ас дуьйцу, ну, хьуна хьо вац ас вуьйцуш верг. Примерно. Ну, ас хьуна дуьйцу, ас хьуна бу, ас хьо вац аьлча, ну, хьуна и все равно коснуться дийр дац, хӀунда аьлча ас дуьйцуш дерг ахь хьуна тӀехь дац и, ахь ца лелийна, ахь ца дина цхьа тешнабехк, ямарт ву цӀена, ас боху, лор да, тешнабехк ямарт гу шуна аьлча, хьо ван ма ваций, ас и аларх хьо хир ма ваций, значит, суна хьо бехвалур вац, ну, ас и дуьйцу, и просто доцу хьан нахана хуьттарен алий. ТӀаккха ас хӀун до эцу моментехь, хьан сайна кхинаш мостагӀалла беш, ас наоборот цуьнга хьайна мостагӀалла ма бе боху. Хьуна вайна хаа ма хаьа, и 100% цунна мостагӀа гулуш буй. Цуьнан и просто мотт бахьана долуш, схьа дина ма дац цо, я бина пайда бац цо, и дина а ду. Просто шен мостагӀа гулбар доцург, цо пеш пайда бац. ТӀаккха цо даже хьо ладугӀу баш чубаьхкина болу нах цо къехкош дӀауьдуьйтуш, дӀа массо а дӀаяхьа боьхамаш ю уьш, уьш чохь бохуш, кхин наоборот, шун гӀо мени хуьлуьйтуш ю, иштта адамаш шу, ну, иштта чохь, иштта дика лууш болчарна, и ду-кх вай, нохчийн къам дезаш, дика луучарна. Эс стаг ву, тӀаккха кхечу шу бисинчеран гӀо ойла йойту цо, хӀунда аьлча шу иштта ма метте, тӀаккха уьш схьаӀаш бу, уьш суна тахана бакъдерг аьлча, аса ма элира, шу тоба, суна матта, дерриг цхьа барт болуш цхьа тоба маттара, йогӀу чохь хӀора ма шаьш со санна чу даьхкина ду элира. ТӀаккха ойла еш, тӀаккха цо шен хьанна зе деш вуй, наоборот, вай цуьнга бохург ду, имаш дийцича хьуна хьайна ду иза зулам, ахь хьайна гӀо боху беш ву, хьайна мостагӀалла беш ву, Ӏад бе ма дийца. Я тӀе а, ахь тӀе, ахь и дийцинера аьлла, ахь цхьа а пайда бийр бац, ахь цхьанне дена зулам далур дац, всего лишь и моттам бекур бу ахь хьайна гор цо чохь. Ай ца дийш, наоборот, и цунна дика хуьлуш хилча вай, и цуьнга аьлча, наоборот, вай и кӀелхьарваккха, цунна цхьаьнгге цунна тешнабехк ца байта, цунна зулам ца дайта олуш ду аьлла, даже шен дика чӀагӀо цо ойла йийр яц, цо тӀаккха цхьа обычный, цхьа гӀалгӀай, цхьа богатый вай ша бакъ цхьа хӀума дина моьттуш, ша цхьа доккха хӀума ду моьтту хир ду-кх цунна, суна ца хаьа, вала, жима вац хьуна хьаьжна, имаш иштта, имаш ца моттал. Я примерно представить динера стан, хьан моццул чӀогӀа йохъелла. Просто 4-5 раз умножить дин, оццул чӀогӀа са ма йохъелла. Суна ма хилла хьуна хилларг. Ну, тӀаьхьа кхийтира цара вуьйцуш верг сан дена воций. Но хьойна цхьа жимма чохь хьо кхетар вон хьан, уже тӀаьхьа кхуьйр вон. Хьуна моьттуш верг и наоборот хуьлуш меттигаш хир вон. Цкъа аллашна хьажа ван. Хьо ойхьаза наб кхетийта хьайн нохчичун цхьана комнати чохь наб кхетийта хьо ойхьаза цхьа ши гулвелча, хьуна уверен ду хьуна. И муха вала хьан нохчи вай, цхьа а шеко яц. Хьо цхьа чоьш нисвелча, суна ца хаьа хьуна хӀун хир ду. Хьан барсетка кхуссур ю, чохь да ахча кхуссур ду, суна ца хаьа. Суна нисделла хӀумаш ду. Точно. Ахча даьхьа, телефон яхьа, со ца хуьлуш хӀума дац, ара, пхьор ду-кх де, пхьор. Хьо уггар ца тешаш волу, ахьа тахана цхьа чӀогӀа реза волу цига, со цунна тӀекхаьчча, суна и волчу чохь суна наб кхетта. Наб бина, вуззалц наб бина, нуш арара са, адакир маш арца ялас, дӀавахас. Цхьа а суна хилла зе дац, цхьа а ма дац, просто гар хилла, нохчи ву-кх аьлла, иза дог долланций, суна сан нохчи гина. Хаза хеташ, хӀокху нохчи баш, вовшеха бац хӀокхахь. Хьан тӀекхочуш, хьан дӀакхочуш, схьакхочуш, хьан вахавахча, хьан бохуш болу нохчи бац. ХӀинца ахьа ца веза иштта вай воцуш я. ХӀинца хьажа, хьо, со нохчи ву. Вовши лара везий тӀаккха нохчи? Просто нохчалла юкъа даьккхича, ларам хила безий вовши, вай лоруш ца хилча, вай барт хир ма баций, ахь со ца лаьа, ас хьо ца лаьа баций. Ас хьо лоруш валахь, ахь хьо тешаш валахь, хьан АллахӀ цӀе йохуш, ас харцонаш йийцахь, ахь со автоматически хьо нохчи валахь, хьоьца ларам ма баций. Со и даже АллахӀ тешаш вацахь, ас хӀумма ма ца боху. Ас са бу цунца даже и ца тешахь, цо и буддист валахь, и цо хӀуъа шен лахь жаӀал лелий, цунна шен велча, цунна шена хир дуй. Ас со сан Дела ца хьешахь, сан цунна цхьа а претензи ма яц, ас дерриге просто нийса кхета веза, ас аьллачунна дукхаберш нийса ца кхета. Ахьа цунна и бусалба дин тӀе ца лацахь, ахьа ца боху дера, шена ца лахь ма лаца, и цунна каш дуй, ша жоп лур цо цигахь. Просто ас цунна боху ду, сан теша вара суна иза. Сан дагах чекхдерг сан АллахӀана тӀехь цо харцо еш хилча тӀаккха, сан теша вара сан АллахӀ тӀаккха со тешаш хила ма ца веза, ас сайн АллахӀ лоруш ма вац, амма хьанга-хьанга сайн АллахӀана хӀуъу дийца а дуьйцуш Ӏаш хилча тӀаккха со хӀун бусалба хила еза аьлла дагадогӀу суна примерно бан иза. А цо шен къомаца, шен нохчийца ма 90%, даже цунна шен гергарнаш а ду-кх вай, даже цунна цӀеранаш, Делах тешаш, ламаз деш бу-кх церан цӀеранаш бу-кх, например. цуьнан шен гергарнаш ма бу ламазаш деш хӀорда. Шен цӀерачарна, шен гергарчарна луьй и, тӀаккха цунна бен ца и, тӀаккха цуьнгахь нохчалла ма яций цуьнгахь, я уже хӀокху цхьа личность ца луьй цунна. Хьажал, цхьа хӀума ду, ас хӀинца масал дала ду. Хьайнца примерно, хьуна и вовзаш вац, хьо цхьа случайность и тӀенисвелла цо. Хьайн семьяций, зуда, бераш, хьайн семьяций ву хьо. Хьо цунна тӀенисвелла. Хьо хьан лулахь, хьо волчу лулахь, и буту ву, тӀаккха кхин цхьа лулахь, кхин цхьа чош ву-кх цхьа афган валахь, мин валахь, суна бен яц, мароккан хуьлий, я сириец хуьлий, бен яц, гуттар чӀагӀбеллачарах ву хьуна. Хьо хьайн семья, примерно, и Ӏадайта, цаьрца цхьаьна Ӏадайта, примерно. Ӏадитина гӀур вара, буту валахь, бен яц. Йоккха чош цуьнан Ӏадитина гӀур вара. Ойла йо ас примерно. Хьанах царах алсам тешар вара. Ас хӀинца хьажал, ойла йо-кх ас хӀинца со тӀаьхьарчу хенахь хьан хезна долу. И хьадисаш чохь шайна и баххаш балош дукха магадо чош. Чош шайна дукха магадо цара. Церан дерг а, хӀун бакъдерг аьлча, суна цӀена истина ца хета, хийла со хьанна-хьаннах ца теша. Делахь а вай нохчий ламаз-марха деш болчарах, царах теша со. Хьанна-хьаннах ца теша. И долу афганаш муьлхха ма ву чоьшах со ца теша. Со царах ца теша, примерно, айса денниг суна хаьа. Ну, хьо хьанах тешар вара, ахь семья, хьо цхьа примерно цхьана кӀиран балха воьдуш ву, хьайн семья царах цхьаьна-цхьаннах тешийтина лулахь. Хьо эца афган валахь, мароккан бен яц, царах теш юьтур яра ахь хьайн семья, бераш цӀений. Или эца бутух теш юьтур яра ахь. Жоп ло хьан йиш яла. Иза ахь соьга лично хатта, ас хьанне ца юьтур яц, ас сайн семья сайца юха юьтур яра, например, иза соьга лично хаьттича. Ас хьанне дайца ас сайн семья йитина со гӀур вацара, например, ас иш эс тӀе долуш хилча, примерно, бай сан. А вуьшта цхьа тешам аьлча, конечно, в любом случае, сан Нохчийчуьнах хир бара. Хьо иштта эс тӀе хьо вогӀуш валахь, конечно, со сено Нохчийчуьнах тешам тӀехь къаьсто дезаш хилча, сено ас нохчо хоржур вара, цундела сан сено цунах дукха тешар вара, кхечунна это 100%. ХӀинца Москвахь и нохчийн йоӀ ю, цхьа оккхул мажен ван а веана, хьадисаш деш, царна гарзанаш а ваьккхина, ша новый айфон йохьу хьуна 50 тысяч ду аьлла, и нах кхийсина ведда и. Нохчийн маттара Ӏарбийн мотт беш ган, тӀаккха хӀинца и цо бусалба дин бехк ду, эс тайпа боьхачунах дуй, я яхий. ТӀаккха и бусалба дин ду метта яц, и боьхам, и мажин я йина, и лицемерить деш, и хьадисаш айча, Ӏарбийн мотт гӀарра, и ваххабистна, и переводчина, и нах цецве, и нана йоӀ цецбаьхна, хӀокхара жижиг галайина, вай хӀара тайпа ойла цӀа шайн чу веана хила вац аьлла, Москвахь хьавал вай гуттар а хьуна, оцу бакъал цхьа ойла у метташ со волу цхьа хьошалла лелош, бакъал цхьа вай стаг вина. Ах, кхо, юххе, жижиг гала де, кхин 50 тысяч кхисса кхисна. А бусалба дин ду бехке, и вавин, и лицемерить йина, и боьхам, и дин бехке аш аря. А и тайпа бахьана долуш ду, дин ма дац и бехке. И хӀунда шу и бу дин бехдеш ерш, и боху вай, и цунах хета деза вай. ТӀаккха хӀинца и буту хьалоцу вай цхьа нахана адамашна оьгӀазвоьду, тӀаккха Делан царна ша лийча, бакъала ша и цхьа кхутта чекхдо, эццахь и харцо, эццахь цо и шена харцо йина волу, цунна цӀе йоккхуш, эс стагана ара ма дезий цо шен ош стаг. Причём тут дин, Дела уьш хӀун дӀахьехо бо цо? Шена наоборот, тӀаккха кхинаш тӀехь шен самбахий, шен мостагӀа бо цо уьш хӀорта нах дуккха. Ислам, хьажалахь, суна хӀинца и цхьа дага а дохкуьйтуш, суна и сериалаш яха, суна ца хаьа суна. И цхьа масалш, даккхий масалш, хьо цхьа и семья ца йича ца волуш цхьа моменташ хьуна хӀинца. Иза цхьа дага а дохкуьйтуш сайн яц оьццул талант. Но и ца хууш, и нисделла-кх хьан, ала дашна, со семья йитина гӀур вацара бахара ахь. Со хьоьга и алийта гӀерташ вац. Со просто хьуна тӀехь выбор юьтуш ву. Оцунах теш хир вара хьо, я хӀокхунах теш хир вара бохуш. А семья юьтур, семья ма аса юьтур яцара. И ма дац вопрос, хӀун ду хаьий хьо цхьаннах, шиннах цхьаннах хьо теша везар. Примерно хӀокхунах тешар вара те со, я хӀокхунах тешар вара. Со чоьшах хӀунда ца теша хаьий хьуна, ахь хӀинца хьалхо вийцина ван 50 тысяч яц ваьлла ваханиг вай, со цул башха, суна ца хаьа, хӀинца муьлхха семьяхь кхин а зуда-бер хуьлу, кхин дерг хуьлу. Цо шен дукха магадо хьо дукха ван, Ислам. Со эцу чоьшах со ца теша. А цуьнан характере хӀинца примерно. Эцу цу шен нохчалла цу и хабарш дийцар. Со вуьйцуш верг аса дела воций хаьа суна. Цу сан пайхамар воций хаьа суна вуьйцуш верг. Но цо дуьйцуш долу цуьнан ойланаш цуьнан нохчаллин цӀийний, со эцу нохчийчунах теша со. И мила со сайн нохчийчунах теша. Цо шайна и цхьацца могӀанаш балош, шайна хьадисаш дага а дохкуьйтуш, цо шайна и мага а деш, цо суна ямартло йийр яц. И ду со хьоьга ала гӀертарг, донести дан гӀертарг, ду суна сан талант ца тоьа хьуна, муха ала деза. Ас сайн хаачу кепара аьлла хьоьга. Не, цо хьажал, ас вот хьо, кху хьуна са кхетарг ду хьан. Цо хьан дели, сан дели хьехош, вай дин бехдеш ву и воллаг. Хетий, и ду вай тӀаьхьа ца кхуьуш дерг кхахь. И ала гӀерта со шуьга, шу нисса кхетий. Цо вай дели хьехо, цо иштта ву шуна гӀе дела, гӀу ву шуна хьажал, со ву и лелош, но иштта оха тешнабехк бо, ямартло йо бохуш. И дин бехдеш ма бу, и нах бу тӀаккха вайн дин бехк хӀунда беш бу вай и таг, эцу тагу деш изо, и тӀаккха и представь дой, и оццул дойш волу сено цхьа кепара кхоьруш хила ма везий, и дин дацахьара цо хӀун дийр дара аьлла хета хьуна. ХӀинца ас хӀинца сай ойла йоккху, хӀинца со цхьа Делах тешаш вацахьара, ас суна хьайта хӀуъу тешнабехк, хӀуъу кхоьруш вацахь, хӀуъу дан там бара кху дуьнен чохь адаман, ас зулам дан там бара, нах байа там бара, хьан дика ду-кх со иштта Делах тешаш, суна Дала тӀаккха ца магийна-кх иштта нах байа олий, цхьа бехк боцуш, я хьакъ доцуш алий, со юха ваккха, например, эцу дино. Со кхечу хӀума, хӀинца хӀокхо соьга тахана бух бара цхьа аят дарех, цо иштта хьалагӀатта дӀавала аьллара, хӀинца цо ца аьллехь суна, и примерно ца хаьара, примерно бан аса, дӀавала везий аьлла, Ӏадита везий и таг. Суна цуьнан корта баккха беза ма тара, хӀинца хӀокхо суна, хӀинца ас проверка йира, цо бохург, хӀинца хӀокхо нисса кхетий-кх со, примерно, иштта ца мега, иштта дан деза аьлла, примерно бан, цо бохург нисса далахь, тӀе ма лоций. ТӀаккха вай, хӀинца эцу стаг, ну, цо иштта вай дин бехдичи, вай просто цо са дин дац аьлла, цуьнга вай Ӏадвичи, тӀаккха цо кхин зуламаш до, тӀаккха цо нохчийн къоман цӀарах ма дой цо, эцу дин бахьана долуш до, шолгӀа ша нохчи ву ма бай цо, тӀаккха нохчичун мегий ван вен зуда, йоӀ нохчи кхосса мегий цо? Кхета со ахь бохучунах, хьажалахь. Вай хӀинца хӀокху чохь дуккха а хӀинца вай нохчий, вай вежарша цхьацца масалш далийра, шайн-шайн хууш. ТӀаккха Къуръан тӀера цхьацца хӀумаш далийра-кх цара, иштта могӀанаш балийра-кх цара. Хьоьцийне дика къамел ма дира цара. Хьажалахь, сан представлени цийний, цунна йолу ойланаш цийна волу дели, сан сайн йолу ойланашца волу дели, цхьаъ воций хаьа суна. ТӀаккха хьуна мега санна и хиъчул тӀаьхьа хьан оьцул дегазло ма яц юй, хьан дела цо хьоьжуш верг хьан дела воций хиъахь. ЦӀераш цхьатерра ву йохуш и ялахь, цуьнан представленица совсем кхин дела ма ву цо хьоьжуш верг. Хьан представленица волу дела ша мел долу хӀуманах цӀена ву. Алхьамдулиллах, Цундела хьо оьцунах хьо кхетчул тӀаьхьа, хьо хьайн наг чохь оцу нохчичун тӀехь долу хьокъана, хьо паргӀат хир вуй, примерно. Хьайна и ша дегги, и хьайна гучудаьлча, суна санна хьайна и гучудаьлчул тӀаьхьа хьо паргӀат хир ву оьцун. Со вуьйцург сайн дела воций хаьа суна, сан представленишца волу дела вац цо бохуш верг. Цун совсем, хӀунда аьлча со буьйцуш долу хӀумаш цийний вуьйцуш верг, сан дела хуьлийла яц, со цӀераш цхьатерра йохуш ялахь. Со реза волуш. Цундела ас эцтехь сацам бо ас, примерно, цу вуьйцург сан пайхамар вац, цу вуьйцург сан дела вац аьлла. ХӀинца нохчалле тӀе даьхча, хӀинца до гӀазкхи закрытый цхьа чат ю-кх церан шайн нацисташ уьш болуш. Со гӀазкхи волуш санна церан чохь ву-кх со, чохь болх беш дац цара вайна. Цара нохчашна и чохь ца язъеш, ца юьйцуш, и чохь церан Ӏедал баллой бу, кхиберш бу, и чохь цара, чохь аса нохчашна мел аьлча де хӀума ца олий цаьрга дац, дойнаш хуьлу цара, цхьа, ну, цара хьо чу ваьлча гу дон, царна хӀокхарна вай мел деза, цара чохь язъеш деш дац, и закрытый церан сайт ши церан, именно и нацисташ, фашисташ ю хӀокхеран. Церан шайн группаш ю-кх церан, чу вале хьажахь церан, цара хӀу де, цара вай хьол ойла. Аша иза гӀазкхи болшехь, вай Ичкеричаш бу олий, иза вай муха ду, иза, хӀорш Ичкеричаш болуш, кадирш болуш, и шина агӀор луьйш бу шо дехьа сехьа. И хӀу ду хьан, вай ваьш декъа а делла. Кхечан повод делла вай нахана ду иза. Иза хьоьга цхьаъ луьйчу хенахь хьо мила волу иза, хьо ичкерец ву, примерно, или кадыровец ву аьлла. А хьо ичкерец ву аьлла, хӀан, ас кадыровцаш ма бу бохуш нохчашна луьй и. Ахь нагахь санна хьо кадыровец ву алахь, ас хьуна ма ца боху кадыровец, ас ичкерийца ву аьлла, тӀаккха хьуна хьалашина, ходе, сено вай нохчалла йиш ву-кх дехьа се, вай ма елли тӀаккха цу нахана, вай эм дан дезаш дацара, вай вовшийн гӀазкхийн маттахь хӀума олуш, но общий чуйоккхучу хенахь гӀазкхийн маттахь нах кхето вайна и дийца оьшуш ма дацара, дарий? Вайна юкъахь дийца езаш дара-кх вай максимально. А вай и нохчийн маттахь дийцича цхьаберш бу-кх и нохчийн маттахь юха царна перевод еш и чу бохуш. А уьш вай къоман мостагӀий буй, уьш цхьа а динца отношени йолуш бац уьш. Да, и питана деш арабевлла нах бу. Хьоьга тахана цхьа оьрсийн маттахь вистхила волавеллачу хенахь ас цуьнга аьлларг, кхечу къомах болу нах ца кхетийтар дуьхьа аьллера хьуна. Хьуна гӀазкхийн мотт хуур бац-кх аьлла, цуьнан аьлла ма дац ас хьоьга аьлларг, эцу накъостачо, хьоьга вистхила волавеллачу хенахь. Нохчийн маттахь дийцийтархьама суна ца лаьа, хӀинца вай долуш долу хьал, гӀазкхийн мотт мел хууш волчу стагана и хаийта. Хетий ас бохучунах? Суна ца лиира хьоьга оьрсийн маттахь цо хетта. Вай нохчичо. Цундела вай уггаре хьалха вай хила безаш берг барт бу. ХӀинца хьо барт бу-кх хьуна коьртаниг, хӀинца кхетта со, чӀогӀа хьо хьайца аьллачунах кхетта со. Вайна безаш берг барт бу. Хьажал, тахана хьан и даьлла долу дов дай, хӀинца, хьан ца там, хӀокху чохь мел хила болчаьрца. И ша дегге мел даьлларг, и ас аьлла а хилла, примерно, и ша йигга мел йолу дегазало хьан соьца и кхоллаелла хиллехь, хьо кхана суна тӀе нисвеллачу хенахь, хьо цхьа дай доьхна нисвелча, со Ӏалур ма вацара, сан далийча йолуш долу хьуна гӀо-накъосталла ца деш, хьо нохчи хилар бахьана долуш. Хетий хьо, Ислам? Суна сайн нохчи, суна мелла а ближе ву суна. Сан кхечу къомах болчаьрца суна кӀезиг бала бу, но суна сайн нохчи бу суна коьрта берг суна. Суна мелла а суна важно суна сайн нохчи бу. Вай вовшах хийра хила дезаш дац. Вай мелла а барт хила хьовса дезаш ду. И барт бу вай юкъахь ца тоьаш берг. Хьуна санна эца нахала ца беза, иштта ойла хила ца еза, тӀаккха шайн и нохчичо хӀинца хӀокху чохь, хӀинца ас хӀунда ца магадо сайна, и динчуьра араваьллера, я цо кхин дара аьлча, ас и бахьана долуш со цуьнца дойнехь а вац, со цуьнца гамо а яц, со цунна хӀунда бай аса, сан Делаца, соьца, чу вай, ас пайхамарна а бохуш, цхьа гӀумаш дуьйцу, Делла а дуьйцу, аса тӀаккха цунна и вуй те тӀаккха, иштта хьан санна дог ойла йолуш нохчалла, шен нохче иштта хьан йолу ойла йолуш, и ма ваций, хьан ю и ойла? Ахь вуьтур вацара, а цо вуьтур вара хьуна, цо шен ка даьлча, цо вуьйр вара стаг, иза примерно байса, буту бохучо, цуьнан ка долий, цо вуьйр вара хьуна шен ка даьлча, хӀунда аьлча цо ша шен гойтуш ма вуй ша дийр дерг. Ахь хьо вийр ву хиш, хьо вийр хьалха и вийр хьуна тӀаккха воле йолуш ма дуй, хӀунда аьлча хьо вуьйчу, хьо вийр волуш ойла йолуш и стаг. Ислам. И ду вай къестош дерг, и вайн новкъа хьовзам беш дерг, хӀун ду хьовса дезаш ду вай уггаре хьалха. ХӀинца и буто саннага хийла дукха нисвелла со, хийла белхашкахь, кхин массо а маьӀӀехь буьйсанаш йохуш, наб кхетта дац. И нохчо вара иза-м аьлла, сан ойхьаза наб кхетта хӀунда сан и волчохь. Аса буто ца бай, аса буто саннаг кхин верг бен яц, любой волчохь, и-м нохчи вара аьлла, ойхьаза наб кхетийта ваьхьа-кх со. Суна дагахь дерг хӀун ду? В самом деле, цо хьан представленешца волу дела вац хьуна цо хьуна къахьвина хьоьга аьлларг, Ислам. Хьуна тахана иштта хезна хьуна, хьуна цхьа бутт баьллачу хенахь, хьо жимма кхечу кепара кхетар ву цунах. Са дела вац. Иштта молча ду, цхьана баттал чу вала, я ваьхьар вац иштта молча, хьо дукха Ӏемал Ӏеван, действительно, цхьа ойла талхо там бохучу, иштта дукха вала ваьхьар вац, цунна тӀаьхьара сай. Цхьа мела, первый, со никогда первый раз ву-кх вообще хӀокху чохь. ХӀунда аьлча сено адаме хьо цхьа заманца хийца ма ло, ойла бакъала, да, цхьана агӀор дӀавига там бу-кх хьо алий. Сено вай адамаш ду, мохча агӀор цхьана агӀор дӀаваха йиш йолуш ву, галвала йиш йолуш ву. Цхьана баттахь ву чу валочу ахьа действительно агӀор. Я агӀор талар богдиш, я а я ду, ма даций адам, цундела мела иштта меттахь дистанци хила еза аьлла хилча суна сайна. Примерно ба аса. Ну, ас примерно ба аса, буту меттахарчий ас иза ойла йира, кхинца ас иза эмаш сайн мостагӀий гулбечул, ас хӀун дан гулбеш бу, сено тешнабехкан зама ю, хӀара хӀу кхана Ӏуьйранна дис сайн зулам ду. Сено сан сайн гергара нах бу, ламаш деш бу, цуннаш бу-кх 100% бу, иза буту гергара нах бу, ламаш деш бу, манаш кхобуш бу, примерно. ТӀаккха цу, ХӀинца цу ахьа аса вуьйш волу Дела, цо бахахь, иза вай Дела-м цӀена ву цо дуьйцучунах. Ну, цо аяташ, хьадис, Къуръан хьехийша, тӀаккха вай Къуръан ма ду, тӀаккха вай Дела вуй хаа ма Ӏе цо, ну, вай Дала тӀехь цо йийца а, и харцо-м яц. Аса-м и цо ца йийча дика дацара аьлча, тӀаккха цо хӀун до, тӀаккха и цхьа паника яккхий, и цхьа уьйза йоцург, баккъал ша цхьа доккха хӀума дина моьттуш ву, ара оьккху, и чу оьккху. Оцу чохь доцург ма ца дуьйцу цо. А ю тӀаккха гон Ӏийза до а, Ислам. ТӀаккха хьо хилла, кхин гӀийла Делах тешаш нах ма бац, йо, чохь беш со а, масала, и хьоьга вистхуьлуш волу лорто Делах тешаш дац аьлла волу. Тахана и харц дерг а метта хьала а даьккхина, хьайн мел кӀел деш дац, годами дуьйна, пайхамаро иштта аьллий, Дала иштта бохий бохуш дуьйна. Вайн нах цӀа а ца лаьа, Дала хӀун боху бохуш. Дала магийтар дуй те, Дала, Делан нийса хир дуй те хӀара вай лелориг бохуш, ойланаш еш лелла вайн нах даимна а. А хӀокхузахь вайна хӀун меттигехь, кому не лень, цхьа ши элп Ӏам дан охьа а ховший, Дала хӀара боху вайга бохуш дац. Цхьа даккхий къамелаш деш охьа а ховший, цхьа минбарш тӀе хьала а болу цхьа нах ма бу, хьуна хаьа и дика. Ара, да, олий дий те Дала хӀара тайпа хӀума аьлла. Хьо дӀаталла волавелча, метта чохь яздина ду, ва Дала, ва со жима волуш соьга вийцина Дела ма вац хӀокхара вуьйцург. Я соьга вийцина пайхамар ма вац хӀокхара вуьйцург. ХӀара хӀун ду аша дуьйцург дан аьлла, хьо тӀаьхьаваьлча, хьуна карадо и хӀума. Ислам, цхьа хаттар далийта хьайга, нийса цхьа хаттар. Хьажал, вайна Дала вахьи вайна дичи, вайна боьхо хила йиш юй цхьана кепара. Дала вахьи дина долу вахьенах, чохь цхьа боьхо хила йиш юй. Нагахь санна и жима боьхо ю-кх, значит, тӀаккха и Делера ма дац и долу, нагахь санна и боьхо ерг. И нагахь санна эдина далахь, эцу юкъахь цӀенниг гур ду хьуна, боьханиг гур ду хьуна. И боьханиг нагахь санна хьайна гахь, и долург Делера ма хилийта и долург. Реза вуй хьо аса аьллачунна? И бохуш ма ву со, и Делера ду бохуш, хӀокхара цхьа кхечара иймаш дуьйцу, хӀокху малай цхьа ши буква Ӏама цхьаъ хьавогӀу, цхьа шен хуург ца хуург юьйцуш. ТӀаккха и дин эсна бехдо, тӀаккха хӀокхунна и дин ду метта бехке, и дин дац, и ма бай, аса, и вай эцунах ца кхета, тӀаккха хӀинца хьавеана, стаг мел деза хабарш дийцчи, цо хӀуъ дийцчи тахана вай. Икрам, и дин ду дац, хьуна мичара хаьа ахь и дин дийшина ца хилча? Хьуна я Къуръан ца довза, я суннат ца довза, и дин ду дац, и оценка ял положениехь вац хьо лично. Ца дуьххьара ахь и деша везаш ду. ТӀаккха оценить дало хьоьга. И дин бехкаш ду, и дин ма-дарра дуьйцуш ду. Хьайгара ма дийца, тоьар ду. Не, ас син сайгара дуьйцуш ма дац, ас суна, цо цхьадолу хьадисаш, цо нохчийн маттахь дуьйцуш, Ӏарбийн маттахь буьйцуш ма вац, и соьга вац, и перевод суна оьшуш яц, цунна буьйцуш нохчийн маттахь, ас суна цо дина долу нохчийн къамел дуьхьал, нохчийн къамел ма дай, ас суна динарг, ас сайгара тӀедетташ дуьйцуш ма дац цо кхахь. Цундела ас аьлла ду. Значит, и дин хьуна довзуш хила везаш ду. И дин хьуна довзуш дац. Чисто цхьа видео хьаьжна цхьацца волчунга ваьа доьхна, и всё, а эхь дийшина дац. Ца дуьххьара деша, тӀаккха уже оценка ял ло хьоьга, и дин бехдеш ву и, я вац, и дин цӀена ду я дац. Но ца дуьххьара хотя бы Къуръан деша. Ас деш ма деш Къуръан, суна Ӏарбийн маттахь деша хаьа. Хьажал, вай шайтӀанаш ду бохуш дукха кӀентий байина-кх вай. Уьш шу шайтӀанаш муха хилар царех? И дин Ӏамийна, Ӏамийна ца хилар царех шайтӀанаш? Хьо вац цара Ӏамийначул дин Ӏамийна а. Не, хьажал, тан кхана Ӏуьйранна. Не, хьажал, дац, дерг ду-кх ас хьоьга бохург, доцург ду аьлла волу. Со доцург ду ала ца гӀерта, аса-м дин цхьана. Иштта ахь ца Ӏамийна, хьо иштта Делах тешаш ца хилла, хьо хьайн кепара Делах тешаш, со сайн кепара тешаш хилла оцу хӀуманах. Хетий, цхьаболу нах иштта охьа а хевшина, и хабарш дуьйцуш дуй? Ахь делкъа ламаз дан дезий, ахь и делкъа ламаз дан ца дезий, рузба дан дезий, ца дезий бохуш, и тайп-тайпана и хабарш дуьйцуш дац, ва Дала, хьокхо хӀара дуй. ГӀарчӀа дӀа чу а волий дуьйна, ша Ӏамадан ву, хьо метта дӀаяздина ду, пайхамаро хӀара а аьлла, АллахӀа метта Къуръан чохь вайга хӀара а боху, олий нах доьшу и. Хьоьга хьаьжча дуккха нах Ӏамийна иза. Иза кегийрхошна дац, баккъала а шайн Делах теша а гӀерташ лелла болу. Шайн цӀеначу даггара лелла, ну, оцу метте чу болчу, оцу меттехь Дала дина долу амар кхочушдо шаьш бохуш лелла, итоге царех шайтӀанаш хилар. Хьо кхетий цу хӀуманах? кхетаме, хьуна ас мел дина Ӏамийна хаа ца, суна ахь мел Ӏамийна ца, ас син пример. Ахь мел Ӏамийнехь, ца Ӏамийнехь дуьйна хьайга дӀахаьттинчо хӀинца хуур ма дуй вайна, ахь мел Ӏамийна, 5 секунд дуьйна хаттарш дан дуьйладелча. Ахь хӀинца хьо теша волу Дела аьлча, ас и Дела хьуна, хьо теша волу или со теша волу Дела вовший иш, и оьздоцурш иш нийса ду бакъ, бахьа тӀаккха хьадийса. Оьздо хӀума дац, оцу чохь и ма-дарра хьаяздина, охьадиллина ду. Тахана сан дайша дӀаевлла хӀумаш юй, сан дайша хӀара ширкаш деш хиллий, сан дайша зикар деш баш дӀаевлла хӀумаш юй бохуш, нах хабарш дуьйцуш охьахевшина Ӏаш болу нах карзах воккху, кхетий? ДӀаевлла хӀумаш хьан ю, хьо теша волу Ӏарбой боху ас хьоьга лично. Хьоьга а боху, хьо тайпа нахе а боху. ДӀаевлла хӀумаш ю и Ӏарбой. Кхетий? Царех теша лелаш волу хьо ву боху ас дӀаваьлла стаг. Хьажал хӀинца, ма ала, вовшах хӀума а ца олуш. Не, ас масалан боху, хӀинца именно дуьйна, да, цо хьокхо бохуш кепа, хьан цхьа хаза дина дийца вал, это юха тӀаккха. Дийцан хьо, хаза дина дийцан, мишта кхетча вай? Соьга хьоьга ала карах ма долий, ас аьллера, со чӀогӀа тахкар ма вац, хьо вац, хӀинца со хьо гулбечу вай. Со хьоьга чӀогӀа стаг хила гӀерта бохуш къамел деш ма вац. Да, ну, а та иса грубом форме, хӀунда хьо цхьа лакхара Грубом форме хьо кхетийта деш ду, хьо кхеташ ма вац, хьоьга дӀадуьйцу. Ахь со Делах ваьлла ву боху, масала, хӀокху чохь баш Делах бой бу боху, бац боху хьоьга. Ас Ӏарба, ас со теша, ас со наоборот, церан шайн Ӏадаташ ду, вай ду, ас со Ӏарбашна тӀехь. Хьажа, тӀаккха церан Ӏадаташ далахь, вай Ӏадатехь нисдай, яздай, охьадиллахь, Къуръан тӀехь нохчийн матте а даьккхий, хьан йоццу ницкъ балахь. Хьоьгахь цу тӀе а мухӀар дуй хьоьга, хӀара вайниг ду аьлла, охьадилла. Ас цундела, ас вайниг придерживать ма ду, со церан тӀаьхьаваьлла ма ца лелий, ахь ма боху, тӀаккха хьо церан тӀаьхьаваьлла, со как будто царна тӀаьхьахӀоьттина вац санна, ахь со царна оьцуш ву, ас вац боху, со сайн нохчийн, сайниг лардеш ву. И хьайниг мичахь ду, и деша меттиг буй цхьаннахь? Ас вай Ӏадат вайниг дуьйцу, вай нохчийн хьан долу, са долу, вай Ӏадат, вай дайшкара хьан дина, вай яхь белхаш вай. Ах, и нохчийн Ӏадат. Цхьана минотанах Ӏадат шех лаьцнарг хьуна хӀара Фатхи вуьйш ву бахара хьайна, да? ХӀара дагадайта хьайна цо дийцина долу хӀуманаш Ӏадат шех лаьцна. Хьан Ӏадат тӀехь шарӀал хьалхадаьлча, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалхадоккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀан мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву. ХӀунда эцо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. Минут 30 назад. ХӀинца вай хӀора шайн шен кепара хийтарх цо аьлча хийтарий? ХӀора, в любом случае, шен понятие ю-кх цо аьлла долу Ӏадат дуй, сан сайн понятие хӀорана шен ю. Сан понятие сан примерно бусалба дин дуьхьал догӀуш долуш долу Ӏадат дац аьлла хета суна цо дуьйцуш дерг. Нагахь санна цхьа а бусалба дин дуьхьал веш дацахь. А цо бусалба дин дуьхьал веш долу Ӏадат делахь боху цо, примерно, сан понятие иштта, суна шу шай хӀорана шай-шай аша вывод шийр ма ю, хӀунда аьлча хӀорана шен бакъо ю. И эстехь вай, и тӀаккха и со иштта кхеттера, хьан соьца гамо хила ца еза, хьо вуьшта кхеттера, сан хьоьца хила ца еза, и боху ас. Это в другую сторону тоже работает. Хьо церан Ӏадаташ, вай Ӏадаташ бохуш хӀуманаш дуьйцуш ву, хӀокху цо хьуна конкретно Ӏадаташ бохург Ӏадат. Хьуна сунна ду. Вай юха и чичел хьуна магийна ду. И юха тӀаккха хьан гергара стаго я ахь лично ялош хилчи, хьуна цхьаъ дуьхьал ваьлчи, всё, ахь олу Ӏадаташ хьал Да, дикаш дац, по сунне суна ма гайна ду, пайхамаро ялийна. Всё, дӀадала цу тӀехь. Эцу суннан дуьхьал ваьлларг кафир ву. ХӀинца хьажал, Ӏарбой шайн цхьа Ӏадатехь формаш ю-кх церан, примерно. ХӀинца вай нохчий духар ду, примерно. ХӀинца вай нохчий духар доха сайниг доха йиш юй сан, ю. Церан шайн Ӏадатехь церан доха йиш юй, ю. ХӀинца цара и дуьххьара сан царна претензи яц, сан церан соьца хила ца еза аьлла хета, и боху ас. Хьажа, цо цигахь де ма боху, цо де дика ма де, салам дала де. Церан Ӏадат йодуй, ахь церан Ӏадат, церан духар духий. Хьуна нохчийчо цхьа претензия я вариант ца хуьлу, хӀунда аьлча хьоьгахь хьан козырной туз бу. Это сунна пророка аьлча хьо ваьлла ву. Всё, чекхдолу цигахь. И даже и духар, каждый, который едет в хадж, именно церан духар тӀедухуш ду. Хадийш ду цигахь именно и духар пайхамаро лелош гучудолу. Это шин дакъа долу, и полотенцаш дуй, цара вовшашна тӀехьерчош долу шин дакъа. Иза ду хадийш шу хьадисана. Всё, цаьргахь козырной туз олу цунах. Ахь церниг дой, хӀара сунна ду аьлча хьо цӀена ву. Всё, дӀадаьллай. Иштта шича яло мега хьуна, бер дало мега хьуна. Салам дала хьо уже обязательно вина, и ахь тӀелаьцна, зудчун, йоӀан, нанна, любой чун ден, полностью зелёный ю хьуна, хьуна тӀедиллина ду и салам далар. И ахь тӀе а лаьцна. Два-три поколения шичаш ялор ю. Хьан беро ца яла, хьан бер беро ялор ю. Не, хиндерг вайн Дела волчунца хӀун хир ду вайн, может, иштта хир дац, иштта хила йиш ма ю, ца хила йиш ю, ахь хир ду аьлча. И ас хьоьга аьлча хьо реза вацара. И цӀа хир дац аьлла, ахь хьерира, ас со собар де, ахь хьо-м Аллахха мац деш аьлла, хьайга аьлча хьо реза ма вацара. Так что хӀинца давай, ас хьоьга аьлларг ахь отклонять дира, ахь бохург ас иштта отклонять деш ду. Нет, ас, наоборот, эцу хенахь элира кхуьга, хьо ма ваций, Дела и хир ду аьлла, и чӀагӀдан тӀаккха. Иза бара, ас хӀинца иза боху, ас вайн ца хаьа хиндерг, хиндерг Дела волчун ца хаьа, ас хьуна тӀаккха хьуна, ахь хир ду аьлла 100% хьуна тӀелаца хьан цхьа а бух ма баций, хӀунда аьлча хьуна ас хьуна ца хаьа, и может хир дац и на самом деле, да? Хьоьгахь хьуна аналог ялийна ас, ахь ла ца дохахь, и салам далар дуй, тоже Фатхис ас хьуна видео гайтира, цо и чохь дала оьшуш ду, вай зудче, вай бере, йоӀе ца делча, кхин хьаьнга лур ду вай бохуш хьуна. Тахана вай массарна луш ду. Это, эцун тӀедехкина вай. Цунах хьан я анализ йой. Хьажал, хӀара хӀинца аналогично эцунца иштта тӀедогӀур ду, шаг за шагом. И маж лелаяр дуй, цу хенахь не было такого. Тахана хьажа, каждый бегает с этой бородой. Иштта хьайн цхьа жиммал ойла а еш дӀавоьду, хӀинца, например, и зудчуьра лелош йолу хиджаб йолуш дуй, иза а ду. Хьайн просто иштта аналитически хьайн взгляд хьажа а хьожий, так, и цигахь цу хенахь ца хилларг тахана хӀун ду вайн олий. Тот же самый ты делаешь через десятки лет. Тахана доцург, ну, дуьйцуш дерг, иштта эцунна тӀедогӀу, саца ца дича. ХӀинца хьажал, маж керстанал лелийра, и маж лелийна а галдалам дац. Например, салам, цхьа ахьа, например, ахьа аса чу вахча, де дика хила, Ӏуьйре дика хила, суьйре дика хила, олу, цхьа волчо салам алейкум олу кхин. Цо и салам деллера, цхьа а цугахь цу суна цхьа зазор ном ца йи, цо и салам иза ахь Ӏарби маттахь хуьлий, ассаламу алейкум аьлча, Деле салам маршалла хуьлу. Нохчийн маттахь Делан салам маршалла, цо Ӏарби маттахь олу кхин, цо Ӏарби маттахь аьллера аса, цуьнан гамо хир еза тӀаккха, аса, эс хьадолу и дай хӀумаш тӀехь дуьйцу хьуна, догӀу шича яьлла, уьш ца дуьйцу хьуна. Аса именно салам хьалоцу цо. Цо и салам деллера аьлла цигахь хӀун ду цхьа юьхь тӀехь тӀедогӀуш хӀун ду цигахь, и цо салам делча, я цо оьзда доцу олуш санна хуьлу и. Хьайн мотт бийцар ду, хьайн мотт тӀехьа а теттина, и Ӏарбо мотт хьалха теттина. Тот же самый хьуна, оьрсийн маттахь «Здравствуйте» бохуш дӀабуьйлабелча, хьуна и хазахетар дуй? Ну, вай тахана дукха бу-кх, да, даже цӀахь дона, «Здравствуйте», «Доброе утро», «Добрый вечер», даже гӀазкхийн мотт, нохчийн маттал ду, гӀазкхийн мотт буьйцуш бац вай, тӀаккха буьйцуш бара аьлла, вай цаьрга хӀума а вай. Хьайн чохь и бийцича хьуна хазахетар дуй хьайн чохь? Не, аса цундела хьоьга бан ма боху, тахана вай Нохчийчохь бац гӀазкхийн мотт буьйцуш, дӀадуьйцуш ма дуй вай, цара буьйцуш бара аьлла, царна цхьанна. Буьйций хьайн чохь? А? Де дика хила ца олуш, «Здравствуйте» олий? Ца олу дера, аса хӀунда олуш ду? Хьуна новкъа догӀур дуй аьлча? Суна и новкъа догӀур ду аьлча, суна хазам хетар дац, но цо аьллера аса, суна мостагӀалла лелор дац, аьлла хир ду-кх цо аьлла, Ӏадуьтур ву-кх аса, цо и аьллера аса, суна мостагӀалла лело ма ца деза аса аьлла хета. Суна примерно. МостагӀалла лело ца дуьйцу аса, хьуна хазахетар дуй аьлла, ахьа хьайна хазахетар дац. ХӀара ассаламу Ӏалайкум бохуш, эцунна реза ву, а вукху хӀуманна реза вац. Кхузахь арабский бу, кхузахь русский бу. Тот же самый английский маттахь хьаэца, хьайна лаахь французский хьаэца, японский, нету разницы. И нохчо дӀадоккхуш ду. И ю цигахь проблема. Не, и салам дала, и цхьа кӀезиг долу хӀумаш дац, цхьа, и, например, и хила, и ламаз дар хила, и, примерно, марха кхабар хила, и цхьа определённо хӀумаш дац, уьш и нохчо мотт, цхьа нохчийн Ӏадате, гӀиллакх цхьа эс тӀехь дӀадаккхалур дац, ахьа ма алла ду, ахьа ду кӀентан хишнаг бара, иштта цхьа зуда яле, я тӀаккха шиша яле бохуш, цхьа хӀума ду, эс тӀе де долуш, тӀаккха вай Ӏадате, тӀаккха де догӀур дара цара, а вуьш цхьа салам деллера, тӀаккха кхо иштта, ассаламу Ӏалайкум аллера аьлча, и цхьа, каждый мелочь тӀе хьо цепляться ца до волавелча, вай тӀаккха оццул дон, цхьа вайн мел хала хир ду аьлла хета суна, иштта вай цхьа вовшийн кхета, хӀунда аьлча ахь цхьа каждый мелочь тӀе хьо адаман тӀехь цепляться ца до волча. Ас хӀинца примерно, хӀинца хьоьгахь цхьа кӀезиг долу хӀума ду-кх со реза волчу хӀинца. Ас хӀинца, ахь цхьа новкъарло ца йича хьанний, ахь хьайна лелош делахь, сама хир яц хьоьца цхьа гамо, например. Со хьоьга гамо йийцуш вац, вай къам понимание хийца ребёнок ву со хьоьга. Потихоньку дӀадоккхуш ву. И цӀерш а хийцина вай, мотт хуьйцуш бу вай. И маж лелайар, хиджаб леладар. И ша долу шагово маленькими шагочками хуьйцуш ду, и тахана хьуна хӀун дуьйцуш ду, шича ялае хьоьца ца бах. Пока что вот эти слова закидывать. Махрам яц бохуш. Шичица цхьаьна веса мегаш дац бохуш. Потихоньку настройка идёт. И шаг за шагом, цундела через пару десятков лет уже шича ялайор иза тӀелоцур ду, сакхт ца дац. Хетий? Айнсто китайский мотт Ӏамош бу, Ӏамийна английский мотт Ӏамбо вай, иштта и меттанаш Ӏамо уьш аьлла хетий? И Ӏамбарх проблема яц, аса хьан къоман юкъахь и буьйцу болуй, шайн мотт Ӏадайбитина, тӀаккха хуьлу цунах проблема. Шайниг а тӀехьа а тоттуш, илмаш долуш долуш. Ӏамбахьам хьайна арабский, хьайна луъург Ӏамбе, но ахь хьайниг тӀехьа а тоттуш ду. Ну вот, и хаттар вара со. И ба аса моттанаш Ӏамбар ду, ну, вайна, вай однозначно вай къам лардалийта, вай мотт, вай гӀиллакх, Ӏадат ца хилча, вай къам дойр ду, вайна ма хаьа, цундела вай эццахь, вай массара а къахьоьгур ду. Ну, вай цхьадолу хӀумаш тӀехь цхьа адамийн грубить ца деш, вай цхьа нийса кхета а веш хилча, нийса дарина цхьамма хьа а вахча, хьа, цхьа ву грубой форме аьлча, ша бакъ лаца, цхьа чӀогӀа стаг ву моьттуш, цхьа хӀумаш дийца, дӀаиха, дӀавохуш, и нийса дац, и цо цхьа а кхийрур вацара, цо кхийрош хила ярам, и вада а ведоккхи, дӀа а гӀур вацара, ша деш верг-м цӀахь шен сацасе, ша дерриг дина велла, велла. Тема на личности переходит. И нийса дац, и хьоьга ламан хост хаза объяснить дина цунна ситуацию шадерг. Юхане Ӏаьцте ма ву. Вай дуьйцуш дерг кхиниг ду. Нохчийн къам дуьйцуш бу вай. Вай юха на личности переходит. И нохчийн къоман зе дерг, диканиг хӀун ду, хьажа везаш. Как мы можем смотреть это? Смотрим в прошлое, как были раньше, что сейчас. И делаем тот же самый параллельный подход на будущее. Иштта кхидӀа дӀагӀахь, дӀадоьдуш дуй хьо шо? ДӀадоьдуш ду. Так, и дӀадахчи, цара тахана хӀун дуьйцуш ду? А, иза дуьйцуш ду. Так, вероятность того, что это к этому подойдёт, очень велика, потому что в прошлое хьожа 30 лет назад, цу хенахь хӀун дуьйцуш ду? Цара дуьйцуш дерг дарий? Дац, цара дийцина, цул тӀаьхьа дӀахӀуьттурий? ХӀуьттур. Сколько лет прошло? 30 лет. Тахана дуьйцуш дерг хӀун ду? Тоже примерно 30 лет ты можешь посмотреть, эцунна тӀедогӀур ду, иштта вывод яло хьоьга. ХӀинца хьажал, хӀинца ас пример йоалае хьуна кхин. ХӀинца бусалба дин тӀехь хилла и, вай нохчаллехь хилла и, ас боху, со хьажах ойла эх теша аьлча, хьан соьца тӀаккха гамо хила езий? Или ахьа со и Ӏарбой ду, хьан и хьоьгахь хила дезаш дац, нохчаллехь ца до эр ду ахьа соьга, примерно, со теша хилча хьуна хӀун новкъа дуй, примерно, бан аса. Уьш дика нах хилла, уьш эвлаяаш хилла, устазаш хилла олу ас хьоьга. Ну, ахьа боху соьга, вай нохчалла дац аьлла. ТӀаккха со, вайшинна тӀаккха барт эгӀа безаш бу цигахь. Теша, суна хьан тешам новкъа бац. Но когда ты начинаешь, хьажал, Сан тешам оккха дӀабазбина бу, я просто беру и смотрю, цигахь дӀаяздина хӀун ду. ТӀаккха уже со цхьана хӀуманна реза ца хуьлу, ас и олу оккха хьажал, исламе оккха дӀаяздина хӀуманаш хӀорш ду, хӀара вай нохчийн шаьрца догӀуш дац. Иштта хуьлу цунах. А хьуна и новкъа догӀу. Хьайна дойуш ду баха дӀаяздина. Но цигахь отменённый аят хӀун ду а ца хаьа хьуна, действующий аят хӀун ду а ца хаьа хьуна, аят мичахь хӀун ду а ца хаьа хьуна, кхинаш аяташ ца дойзу хьуна, но дуьйцуш-м чӀогӀа дуьйцу ахь хьуна, арабский а, майна а, Къуръан дойзу хьуна, шадерг дойуш ву хьо, но в итоге цхьа а хӀума дойуш ца хуьлу. Не, сайн тоьаран доза аьлла хета суна, но хаа дешнагахь ша, может, ца хууш хир ду суна, но сайн тоьар ду аьлла хетачул иштта хаьа аьлла иштта хета суна, и сомнение просто, может быть, суна и хеташ хила тарло, хӀоранна шен мнение ма ю адамийн, хьан ю, сан сайн ю, ну, со сайн цхьанне навязывать деш вац, ас, я цхьаьнгге, ахьа и деш дацара, ахьа и деш дара аьлла, со церан уьш юха царна боьха беш, оьзда йоцурш юьйцуш, охьа иймаш лелош, мостагӀий гулбеш вац. ТӀаккха вай иймаш деш хилча, вайга цхьа а дан нисдур вац, я вай цӀа барт хир бац, цхьа барт хила лаьаш, цхьа адам кхето лаьаш араваьлла волу стаг, цуьнгахь собар хила деза, цуьнгахь оьзда йоцурш юьйцуш хила ца веза, мел хала делахь а дуьйна собаре хила ца хуьлуш хилча, цо хӀун стаг нисвийр ву цо? Цо хӀун дика болх бийр бу къоман и боьха хӀумаш юьйцуш? Цо цхьа а ма де дац, цо наоборот, кхин а дог йоккхур ю-кх массарах. Лелочух, ахь лелош болу хьан некъах дог йоккхур ю цо, хӀунда аьлча, оьзда йоцурш юьйцуш, охьахезна, иштта буьйсехь бохуш, иштта хуьлу-кх и. Цо зулам дар доцург, цо цхьанне пайда беш бац, ас шайна лаахь оправдать вийр ву, примерно, хьо бахьана долуш вара. Ас хьуна, например, тахана масийтта ас вега элира, уже масийтта ма, хотя ас хьуна цхьа а грубить дина, со цунна сийта кхийдина воций шайна хууш, хьан хӀетта и оправдать вара. Мел лацахь ас со бехке волуш санна иштта хетара шуна, аша и оправдать мел ву тӀаккха, и цо кхин шу болх дӀабаха а ца буьйту, нах кхетабайта а ца дуьйту, цо наоборот, цо шуна зулам доккху цо, хӀунда аьлча шух нах кхетар бац. А так, конечно, шуна шайн дика хуьлуш. Цхьа хаттар дайта, иншалла. Ахь цкъа а, хьайн цӀахь берш, да, нана, чохь паникаш йохуш, ламаз хан тӀекхочуш, ах сахьт хьалха ламаз оьцуьйтуш дега дац, но нана, вежарий, йижарий, цаьрга массаьрга нана ю, ну, дега ала ца лаьа. Иштта и паникаш йохуш, ламаз хан тӀекхаьчча. И хӀумаш лелийна а, маьждигехь диниг бен ламаз доцуш, кхаа баттахь марханаш кхобуш. Иштта и кхо бутт боцург, мел марханаш цӀена ду и кхо бутт. ТӀаккха наг юкъ-кара марханаш кхабарца дерг, тӀаккха иштта и мел долу хӀуманна тӀехь, маьждигехь гӀуллакх ду аьлча. Балхахь гӀуллакхахь вац хьо, маьждиге гӀуллакхна дӀахӀоьттина волу. И хӀумаш леррина, моццул леррина хууш ду хьан? Ладно, ахь чула чӀогӀа леррина вовшах дитинарг хир бу аьлла, кӀентий хир бу аьлла хетий хьуна? Со ву-кх маьждигехь динарг бен ламаз ца хеташ лелла-кх сан ламанчохь. Вообще цӀахь динарг, цхьа чот ца Цкъа сабар де, ас цхьа хӀуманна тӀе вада дагахь вара со. Ахь чула чӀогӀа, со исламе хоьттуш ву со. Ахь чула чӀогӀа ламаз деш, марха баттахь, мархи бутт боцучу хенахь мела марханаш, маьждигехь бен диниг бен ламаз ца хеташ, шайн цӀахь паникаш йохуш, ламаз хан тӀекхача, цхьа ах сахьт хьалха дуьйна дӀа ламаз хан тӀекхача. Хьоьла чӀогӀа иштта и нах, и даккхехь хир бала, кӀентий хир бала хетий хьуна, ислам? Бу я бац? Ахь чул дуккха чӀогӀа. Хир бу. Хир бу аьлла хета суна. Суна ахь моццул къахьегна ца хаьа, но чӀогӀачул чӀогӀаниг волуш вуй хаьа-кх суна хӀокху дуьненахь. Ткъа меттехь, хӀинца вот и буту ву. Цхьана хенахь, ахь чула, кхечучул, вукхучула чӀогӀа и шайн хенахь иштта лелийна ву и бусалба дин. Цул тӀаьхьа цхьа могӀанаш карийна цунна, истехь доьшуш, доьшуш, доьшуш карийна цунна истехь. И могӀанаш хьуна бешана, ахь къобалдой алий, цо хьоьга хаттар до хьоьга. И хьуна муха хета аьлла? Хьуна цуьнан жоп дала ца лаьа, Ислам. Не, хьо сан микрофон дӀаяйинера сан, со вистхилар хьуна гуш ма ю, сан дӀаяйинера сан, ицлак вай сан лата ца йина сан. Хьо хара шен ла ма дина дӀа ма вуй. Ара, вуй, ара, дика ду кху кхай кара, кхин хӀума доцуш дела, къинхетам, алхьамдулиллах. Дика ду кху кхай кара, хотя бы микрофон йоккху тахана. ХӀинца аса хьажал, аса вай нис ца кхета цхьа нагахь, или кхета ца лууш хуьлу вай. ХӀинца и буту бу, Ислам, Ислам. ХӀинца и дац цхьа, и всё равно цхьа гӀотта, я ши хӀуманаш а дийцчи, хӀинца ас хьуна дуьхьал тоьхча, хьуна новкъа догӀур дуй. ХӀинца ахь боху кхузахь керахь хотя бы микрофон юкъа. Ас хӀинца олу, Аллахьигахь яц и микрофон лело вариант аьлча, хьуна новкъа догӀур ду. Цундела вистхилахь, по теме вистхилахь, хьоьга конкретно дина хаттар ду. Ахь хӀинца иштта хьайн комментарий чукхоьссича сбоку вообще цхьа оьшуш йоцуш хӀума, ас хьуна дуьхьал тоьхча, хьуна новкъа догӀур ду. Это, цундела новкъарло ца хилийта, хаза нормально хьайга дина хаттарна жоп ло. Не, хьажал, хӀинца ас хьуна ахь аьллачун жоп ло, хӀинца ахь, ас и аьлла, ахь хӀинца и Дела ца хьоьжуш соьга, ахь хьан карахь дац кхин хӀума аьлча хьан, иштта нийса дацара и мелла, хӀинца обязательно Дела хьан гӀо еш нисло хьан. Дела цу вон цхьа хьан вай, Дела вац вена. Аллах, Дела вац. Соьга дина хаттар ду, соьга жоп далийта цунна. Нийса муха хир дарий, я и комментарий ца еш хьайн эца муьлхаре хьуна хаттар динчунна жоп деллехьара. И нийса хир дара. А нийсо хӀинца муха хир дара бохуш, и хӀуманаш дукха уже снова дукха дийцар хуьлу цунах. Цундела хьайн дина долу хаттарна цунна жоп ло. Валла, уже аш, уже вицвелла со, цо хӀун хаьттира соьга, хатта муне, валла, уже аш, уже ахь чу галваьккхина со. Мелла доцца аьлчи, ахь чула и бусалба дин, ахь чул дуккха чӀогӀа вовшах диттина нохчийн кӀентий хир бу аьлла хетий хьуна? Бу дера, шорта дукха бу. И вот хӀинца царах цхьа а меттахь хӀинца и буту ву и. Ахь чула чӀогӀа вовшах диттина цо, и почти дагахь хаьа цуьнан ша дегге, и мел долу и могӀанаш почти дагахь хаьа цуьнан ша дегге. И маца эзаршкахь ду и хьадисаш. Ахь ца дешчула, уьш деша а доьшуш, цу тӀехь къахьоьгуш, уьш доьшуш, доьшуш, доьшуш Ӏаш ву и. Хьоьга цо хаттар до, хьажахь, хьуна муха хета, хьажахь, аьлла, эцтийра сий тӀе дӀадолой, кхин дӀадолой, ну, суна хӀетте сайн хьекъал кхочу-кх, цо вуьйцург сан пайхамар вац, цо вуьйцург сан Дела вац-кх аьлла. Сан и хьекъал кхочу, ахьа и ца кхочу, ахьа сразу тур тапча доккху. Ма даккха, Ислам, просто цо бохург хӀун ду хьажахь цкъа просто. Вовшех сий тӀе ца кхийча, вай цхьа нохчий ду вай, вай барт хила хьовса дезаш ду, вай цхьана мнение тӀедахка хьовса дезаш ду, вай вовшех кхета хьовса дезаш ду. И ду вайна хӀокху чохь коьрта дерг. Цо буьйцуш болу мацца ма цхьаьллиг цхьа даккхийтар вац хӀора дуьнен тӀехь. Ва ахь чул чӀогӀа лестина-кх со чохь тур, эцу бутона шена хаьа-кх хьуна. Во эцу чохь ламанхочунна хаьа-кх хьуна. Ну, тӀаккха цо вуьйцург сайн Дела воций, суна муха хиъна, со ладуьйгӀуш, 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 айса талла волавелира со. Эцу меттехь сан Дела вац, тӀаккха жимма вахьа волу со, нормально къеган дерг тӀекхочу со, а меттехь ву сан Дела хьехош. Иштта таллам беш, иштта ладоьгӀуш Ӏаш ву-кх со. Но хьуна гур ду, хьо иштта ладоьгӀуш а. Но боьхачохь хьуна хаалахьаний цӀеллиг цӀа, боьхачохь цхьаьллиг цхьа боьхо вай бакъволчу Делегара и тайпа боьхо хила дийш яц. Нагахь санна боьхо дуй, значит, юкъакхоьссина ларахь хӀумма дац. Цхьамма цхьа боьхо ма яьлла-кх, юкъакхоьссина хилла-кх аьлла. Иштта дай дехьа, ай хьой леве, ёлки-палки. Иза ас мнение али бутугӀа. ЦогӀана ца цхьана личность царна ши ца обидеть ю, ткъа хӀора бусалба дин царна царна дуьхьал халахетар дан, уьш цхьа араваьлла, иштта сомнение хӀокхунах иштта цхьа именно царна хуьттаран олу иза, именно дин хьехадар, цхьа адамаш шена цхьа ши личный обидеть ю, адамаш царна ши юкъаметтигаш хилла йолу хӀокхунна. Ну, хӀокхо иштта ца деш, и кхин шен мостагӀий ца беш, наоборот, ас цуьнга гӀунаг ма ца бой, и дийцича, цуьнан, ас цуьнан чохь ша хеш ву, вуй цуьнан, вай бу, я ца бу, цуьнан шен герганаш бу, цуьнан шича мехчо ламаш деш бу, Делах тешаш ма буй цуьнан шенаш герганаш. ХӀинца ас и дин ца хьехош, и шен кхин шорта нах мостагӀий ца беш, наоборот, он, хьайн цхьана адаман ала, хьайн суна ала, лично сан цӀе яьккхина, суна хьо, и хьара дина, а хьара хьоьга дала, дасар бух бу аьлла. Цо соьга хьааьлча, и нийса хир дацара, я ас цуьнгахь хилча, ас цуьнга аьлча нийса хир дацара, ду, дин хьехош, Дела хьехош, оьзда йоцург шу, сим тахана хӀо интернет чохь вай ма-аллара, хӀара запись йисар ю, кхана Ӏуьйранна цуьнан шен доьзалш хьалхаэцна цхьана адамо, хӀара хьан да вон чохь бу тхо, хьажал оьзда воцуш хабарш юьйцуш аьлла, шен берашка ладугӀур дац аьлла хета цунна. Ас Дела ца хьехавина, ас АллахӀ хьехавина. Дела. Ну, ас АллахӀ ма хьехавина, баба. Ас ма хьан хьехийча хӀунда иза байтам, ас. Сабар де. Хьажал, Ислам, соьга алийтахь, хьан Делан цӀарах тера цӀе йоккхуш, цо цхьа Делан цӀе яьккхина, максим цо цхьа гӀо дош аьллехь, хьан Делан ахь даг чохь хьан цӀена луруш волу Дела вай, примерно. Эцу Делан касаться деш дац и. Цо бохуш волу Дела кхин Дела ву. Нагахь санна ахь касаться муха ца до, оцу чохь яздина, охьадиллина хилча, прямой касаться деш ма дуй, тешаш. Нагахь санна ахь буьйху тӀелоцуш елахь, тӀаккха-м ду ахь действительно хьан Делан волуш цо. Нагахь санна ахь Цо бан ма боху, шен кхетамехь иштта ду боху, чохь яздина, охьадиллина, къобал ца деш, вала ма ца волу. Цо Къуръан аяташ хьехо волуш, суна хаа ма хьай, тӀаккха цо юьйцург сан Дела ву, ас бохург ду, хӀинца цо цхьана адамаш шен цхьана личный обидаш бахьана долуш, и Деле уьш хьехийча, цунна хӀун нислур ду те, ас ма цунна эшарий те, цунна цо дийцинера аьлла, цхьа а цо галдоккхур долуш тӀекхетам цунна шена. Цу хьоле уже кхаьчча хетий, хьуна, суна хетий, араваьлла лелаш ма вац иза, я со а вац, хьан хӀун хетий араваьлла. Ас-м, хьо динчул аравалахьарий, хьо ден Делах валахьарий бохуш лелаш со-м вац, я хьо, я цхьаллиг вара цхьа а муха а Делах теша долуша, баккъала а шен коьрта цӀойла а еш, шега дӀаделлачу хаттаран шен кхетамехь дерг дуй, хӀинца ас хьоьга хаттар дина-кх. ХӀан, Дела, хьо-кхо цхьа подвохом деш ду те хӀара хаттар, хӀинца цхьа динехь суна цхьа Ӏоттаре хоьттуш ду те хӀара а ца бохуш. Шен кхетамехь, Делахь, суна-м иштта хета хӀара, ну, бадар муха ду-м ца, ну, суна гуш дерг иштта ду ала, хӀара корта буй хьан, хьан хьекъал хьан иштта дӀа ца хӀуттий, вай хьекъал иштта дӀа ца хӀуттий, шена тӀехӀоьттина долу хӀуманах шена хиллачу кепара цхьа тера лела а ца гӀерташ, ма варра хила гӀерташ. Оцу кепара вай хьекъал дӀа ца хӀоттахь, вайх нах хила дӀагӀур дац. Хьо дукха, Илес, Ислам. Хьо шега хаттар, хьо буту хаттар дара шега. Хьажа буту. ХӀинца ахь иштта дийца цхьа обязательно тӀехь ду хьуна, я цхьа хӀума нисло хьан имаш, иштта цхьа оьзда доцуш имаш, и Дела АллахӀ хьехийча, ас-м хьо, ну, хьуна хӀун там хуьлу цунах, хьуна хӀун дан эшар те, просто Дела дӀа тӀехь ма ца кхуьу со, и цхьа, цуьнан цхьа дика ойла еш делахь, цунна хӀун дан оьшу, цо и хӀунда дуьйцу, хьанна хуьттаре гӀерта, ю, ас-м цхьа бахьана хила ма дезий, цо и дин хьехадар, АллахӀ хьехавар, ас-м хьуна тӀаккха, цунна шен гергара нах даже, цунна хаа ма ю, иза ша хьехош ву АллахӀ теша а теша, ламазаш деш буй ши шича мехкан чохь берш, цунна хаа ма ю, прекрасно, суна а хаьа. Ас тӀаккха хӀинца и хьайн цӀерачарна, хьайн гергарчарна халахуьйтуьйту, ахь хьайн къоман нохчашна и Делах теша, АллахӀ теша бохучарна халахуьйтуьйту, ахь ас-м хьуна эшарий, и мел болу нах хьайх дог яккха, чам баккха, ас ма дийцчи кхин ахь цхьанна ден зулам ца до хьуна, хьайна, наоборот, мостагӀий хуьлу, наоборот, и ца дуьйцуш, хьайн цхьана личный обида делахь, я цхьа адамо хьайна гӀу боху бинехь, и харцо йинехь, делахь, аьтта стаг ву хӀара, харц стаг ву хӀара, ямарт стаг ву аьлла аьлча, иштта нийса хир дара вай, иштта вай ца хилча, хӀинца, ас хӀинца цхьа таг вийча, делахь цо оьгӀазвахана вийра и просто так аьлча, и оправдать волуш, суна кхин нах бовр ма бу и стаг примерно, да? А вай, цуьнга наоборот, делахь, и вийца ца оьшу хьуна Ӏад витале, ахь и оьзда доцург ши, ахь АллахӀ хьехийца ца оьшу хьуна боьха хабар шийца аьлча, наоборот, ас-м дика хир дара аьлла хета суна, цунна шена, и жима вац, и суна хьахетарехь, по голосу, цунна ша ойла еш делахь, ас хӀун дан юьйцу, со йийчи хӀун нисло, со хьанна халахетар деш ван дага ца доху те алий. Буту ала иштта, иштта хьуна хӀун там хуьлу хӀинца, ахь и оьзда доцург шийца, ахь АллахӀна иштта дийцча, хьайна хӀун хуьлу хьуна, хьуна хӀун дан оьшу и вообще? Тешна наб озийна цунна. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Иногда в ресторан. Ламаз деш шуьгара. Хьажа, кхузахь, ас сайна хьуна хьакхайкхина, хьан бусалба вежарий бохуш, нериш яц, тысячами голосовойш, тысячами СМС. Хьан нанна хӀун яздинг деш ду тхо? Оха хӀинца хьан нанна хӀун яздинг, хьан ден букъ тӀийна хӀун яздинг, хьан йиша, хьан хӀуса, хьан йоӀ хӀун яздинг. О, чохь би прямой эфир, школа хойча, невро хвеяхкан, хьан бусалба вежарий бохуш, нариш яц, нохчи мотт буьйцу ду. Собар де, дуьйцуш ву со, сан стен дуьйцуш ду олу ас хьоьга. Со цаьрга хӀоранге оцула, Делах кхеташ, Аллах дӀанисвала еза ас цулли аьлла, Аллахе дӀабаша волавелла ву-кх со. Миллиардами лахийш яц, бусалба ю бохуш йолу. ХӀокхарна тӀаьхьаваьлла, со хӀун дан лела шу? Ас цулли Аллах хӀоттор ву-кх ракам прямо шен трон тӀехь, дац? Прямо шен трон тӀехь Аллах ракам хӀоттича, массарна дӀахезар ма дуй. Со хӀун дан лела? Сан нана Ӏехош, хӀорш гӀовш етталуш, хӀара проституткаш лелаш ду, бусалба проституткаш. Ас сразу Аллах хӀоттор-кх. ТӀаккха хьажал, и цаьрга аша цхьаммо олуш ца хезна суна чу беана, цхьамма. Ма хьеха бе церан наной, ма хьеха бе церан зударий, шу вообще нах яйий олуш. Цундела ас шу Аллах ракам хӀиттор ву. Уьш шун массарна хазахетар. Вот, уьш шайн бусалба вежарий совце, и цаьрга оьзда хила ала, тӀаккха со оьзда хир ву шуна. Хьажал, хьо мел боьха хетахь, Дела вазора ас сой волчу меттехь хьан нана, йишина хьан доьзал хӀума олуьйтур ма дац цхьанне деге, хӀунда аьлча сеца цхьа а бехк бац. Со никогда ас уьш оправдать бийр ма бац, хӀунда аьлча ас уьш никогда бийр боций суна сайн наха. Уьш беш верг суна адам ца хета, хӀунда аьлча хьан нени, йиши, уьш нохчий болуш, шен нана ас тахана, хьан нана сайн нана санна ловра ас, например, хьо мел боьха хетахь, хьо мел галваьлла валахь, хьан йиша сан йиша санна хета суна. Ас цхьа ас церан нана хьахийна меттиг яц суна церан. Цхьа ас царна дуьхьал. Ас диччан борша бац бохуш, хьан нана уьш сайн сий тӀе хилча бу, уьш борша нах яц, суна ца хета уьш нах. Ну, ас Дела ма хьехаве бах, ас со хьоьца а ву-кх, ай, Дела ца хилча, аса боху, уьш нах борша яц, уьш борша. Дела как раз таки, ас Дела со мацца ву, ас диканиг олуш бан ца хьо Дела. А, го, эца има ба, эс ахьин и ткъа таг хилийта, и чохь иш вала. Ахь юха тӀаккха, ахь ма аллара, ахь миллионашка хьайн мостагӀий беш бу, и 10 таг бахьана долуш. Кхечерах хьайн мостагӀий бу ахь. Цено тӀаккха цхьа ван вена хьуна, тахана ас ца бахь, цхьамма тешнабехк боху, пример, со тешнабехк да а вац. Хьуна тӀаккха и хӀун бахьана долуш, цхьа а нисдала ма дацара, ахь просто и хабар дийцар бахьана долуш, цхьамма галваьлча таг хьуна. Ой, и пока цхьа ца каро кхарна, одноразово, лохуш буй хас валорш. Гон лела, сан неӀаре баьхкина, ас и чохь цара шаьш чу кхийсам видео. Сан неӀаре баьхкаш, сан неӀ тоха ца баьхьа-кх уьш, иццал яккхийш. Вообще мудакийш ю-кх уьш. НеӀ тоха ца баьхьа-кх уьш, сан неӀаре баьхкаш, представь де. Не, уьш ас бу, уьш дуьйш шайтӀанаш да, на самом деле, уьш цхьа адамаш далахьара, бусалба балахь, цхьаъ далахь, хьан цӀе цхьана ден сий тӀе хийдар бацара, уьш, например, хьан неӀаре а оьхур бацара, хьоьца хӀума далахь, даже хьоьца хьан чу НеӀаре, вайта, вайта, со бала, за шун, суна, со хьоьга хьоьжуш шун, до нахана ю Ӏехийна головка боккхур бу, соьга хьан адрес, таг яц, со кхана хьан ца яхьаш. Хьай, эн суьрташ кхиссина, кхин тӀе ша вогӀуш вара хӀара. ВогӀучун хӀара-м ша йоций, уже едда лелаш ю хӀара, шнариш ю, чу йогӀу йиш йоцуш. Это, сан неӀ тоьхна, ас Ӏедалиг кхойкхур ма дацара. Ас Ӏедалиг как раз таки йоккхар сан адрес нахала доккхуш дуй хи, хӀинца суна хаьа шу хӀун дан, ош уже спецопераци еш бу, цӀернаш бу со как раз кхуц, хӀокхе мол бо, проститутка ду, юьртан мол. Цо иза улле начальник полиции охьахиъна, тхо дега, короче, хӀара вей, хӀара дӀаваккхий, шаьш вей, дӀовш мал дайтий бохуш, проституткаш еш ма дар ду. Кхетий хьо? Ас цундела боху, хьо дин тӀехӀуттуш ерг таг яц. Молла уггар йоккха проститутка ю юьртахь. Кхетий хьо? ХӀара сан неӀаре яьккхинарш цара яккхийтина ю, до Макаловга хуьлу ахча а делла, шнариш. ХӀара ши уже использованный муджахид ю. Всё, больше их нигде не используют. Всё, цу шин миссия чекхъяьлла. Цу шин миссия чекхъяьлла. И ши вообще цхьана меттехь гур яц. И ши чу йогӀу йиш йоцуш, едда лелаш ю. Вот, и хир ду-кх цунах. Ну, цхьа ташанбехк бийр бу, ямарто, со цхьа чо бац, шу вообще хӀокху хӀуманна тӀехӀуттучунах беш балахь, со аравер ма вацара. Со цхьа чо ца тохало-кх цара дуьйцучух, церан угрозаш. Шен юьхь гойтуш, хьажал хьане, со хӀара ву, со тайпана хӀара ву, хӀара, хӀара алан со хьан головка баккха вогӀуш ву аьлча, цхьаъ таг йолий, со чохь дош делла, со дуьхьал вогӀу. Это со хьоьжуш Ӏа, ахь головка боккху ца боккху, ас дӀагойту хьуна. Шу, блядь, шу хӀун, нохчий цхьа гонаш кӀера хадийна гум ца моццул, шу головкаш боху, тӀехьа куьг тоьхна, шу дӀа а дойтур. А, дӀаделаре хазахеташ. И шайн дин шайн чохь лело дезар ду-кх хӀинца дуьйна шайн маьнги кӀелахь. Это, маьнги кӀел тӀе пхи стаг бохуш, 11 баттана мукъа бу олу, цхьа олу, кел кхуш баркъе. Кхо марха кхо бе, цхьа де ламаз дой. Иштта лело деза дукха шу. И хьан мнение цолиш, и хьан мнение ба яц хьажал. ХӀинца Хьасан неги ма и мнение ши. ХӀинца ахь буьйцуш болу и шайтӀанаш дуй, например, наӀари баьхкина суьрташ даьхе бош верш, ша хӀума дийр долуш волчо хьуна тешнабехк шу мо бийр бу, хьан хӀо чохь хир вац, вистхуьлуш вац, амма дагахь доцчунна бийр бу цара, примерно, ба, эса хӀунда аьлча ахь айхьайн мостагӀа дукха беш бу. Вай, дукха бина кхин сан дайша иштта бан бу-кх ша беш, сан дайша цхьаммо ша хьо вен вохуш ваьлла, ямарт проституткаш ю-кх уьш. Сан цундела ца веша сан. Суна йоккха честь ю-кх со цу проституткаш карара сан велча, суна сайн къоман хьалха ве, суна сайн сий хета-кх, хӀунда аьлча сайн къоман тӀехь кхара еш йолу харцонна дуьхьал. Просто и хьажа Дела, кхин хӀума просто шаьш и вуйш, шаьш вен даьхкина, просто и иштта бен ца вевелли-кх цаьрга аьлла, къоман дӀахьор ду-кх. ХӀокху некъа тӀехь уггар хьалхавелларг хуьлийла со. Рамзан Ахматовичан ден наб кхеташ вац со, хӀокху некъахь со ца валан кхоьруш. Это, наб кхеташ вац со, жихӀадехь ца валан кхоьруш. У меня мечта умереть на джихаде. Не, бутуга, хьайн мнение, хьайн хетарг ду. Все равно цхьа зама, цхьа хан йогӀу, цхьа тешнабехк бен йогӀу, цхьа харцо йина меттигаш йогӀу, ар дуьне иштта ду, тахана ас-м наоборот, ас-м наоборот хьоьга, хьайн цхьа зулам дина, я хьайн цхьа лишний обидча елахь, кхин бисина нах хьайн и церан мостагӀой ца беш. А, бисина нах, бисина нах как раз таки, я нах хир бу, я нах йоций, и шай пачконку йо, дӀа а тӀийр ю. Нах болчу нах ташанбехк ца бо. Нах болчу нах ямартлонаш, тӀелонаш ца лелайо. Соьга хӀокху гонда ма бу нохчий, суна гонда Ӏаш бу, цара соьга цхьамма даьсса ца боху цхьа, хьо вуйр вуй, ахь чу чу аш хӀунда дуьйций, хьо лартӀахь вац, олу цхьа. ХӀета и дара-кх нохчичо максимально олу. ДӀадолуш лартӀа шу, опасно нах ду шу. Цара соьга кхин хӀума ца олу, дуьхьал кхеташ болчара. Как раз оцу хьалха мила хуьлу ца ву шо, петушки йиш ю, цхьа цӀоге йиш. Это, цара хӀокху гонда Ӏача ма, со хӀун дуьйцуш ву, со мичахь ву, со ша дерг хууш Ӏаш нах ма бу хӀокху гонда. Уьш ма бац со вен гӀерташ. А? Цара ма ца боху соьга, хьан галок боху, со дӀавохуш ву. Но хьуна вай иш, суна ца бойза иш бадага, хьуна хьайна бойза хир бу. ХӀинца хьажал хьайн цӀера шичой, махчой бу, хьан ламаш деш бу, мараш ховш бу, тӀаккха уьш хӀинца, но шаьш бу со, бу моьттуш лелаш бу-кх, со а ма лелла уьш санна. Но Дела воккхалора бац хьуна уьш, хӀара дин къобал деш лела сан цхьаьллиг цхьаъ. Я дин хуй хууш. Иза молло йийцанчуьра теша а теша, дӀалелаш бу-кх, шаьш цхьаъ леладо моьттуш. И ламаз дац кхин Къуръан чохь, цхьана аятехь хьахийна, я муха дан деза, маца дан деза аьлла, и цу чохь доций, 100% хиъча дитан ду-кх ас и. ХӀокху чу хьан а веана, хьан доза шен, и ламаз ма дац и чохь, хӀокхаьрга, массо а до, ас и массо а Ӏуьргахь леха шу, цу чохь цхьана аятехь цхьа ламаз дац шуна. Юха до молланаш вопрос до хьоьца, хӀокху чуьрнаш буй, бода буьйцу. ХӀокху чохь видеош ю хьуна. Иштта ламаз хьахийна Къуръан чохь ду. А ламаз куц цхьа ламаз хьахийна дац Къуръан чохь боху. Ва собар дерча, аша АллахӀо де бохуш дайтан дацара, шен да велча докъа тӀе деттар. А пайхамаро де, вай пайхамаро миша до беран деш хилла, шен ден шен йоӀан деш хилла, иза дай вай тӀаккха? Ламаз санна. А? ТӀе лаций, фарз дай. Иза дай вай? Обязательно в порядке. Не, хьажал, хӀинца, ахь хӀинца хьан мнение суна хаьа, хьо хьайн ду, и хьай, хьо кхехка ма ву, лоха, хьайн цхьа личный обидчо нах дага а оьхуш, и кхин и бусалба дин. ДӀавала, со личный обид хилла, хӀокху таг я эцна цхьа. ХӀо тӀехӀоттийна цхьаъ сан обид хилла таг яц кхузахь. Не, хӀокхахь хилча, цӀахь хилча, ма разница яц. Не, со обид, ой, со обид, со, сан да, сан нана, сан къам, сан ша верг лахана хӀуттийна суьйлаш лелор, и ю сан обид. Сан кхин цхьа а обид яц. Кхин цхьа, ну, цхьа личный обид, хьанна, хӀун аьлла хир ю, гайтахьа суна, цхьаъ таг яккхахь, а дин дуьйцучул цхьа личный обид хила. Цхьаъ гайтахьа суна. Со церан каналаш чу дӀаяхана, десятки, сотни видеош ю, иза канал чохь вуьйдир. Шайн канал чохь опускать бина бу-кх ас, шайн дин царна. Суна дойтучул ах дин дойуш яц кхин дийдинарш. Я и тӀехӀуттуш яц, я и цхьа хӀума къобал деш яц. Хьайн аьлча цхьа метта дохкий хьайн бохуш. Представь, де, особо деш хуьлу, ас хӀун дан духкуш ду? Аш дохка деза уьш шайн цхьа метта. Суна дайтан дац уьш, со как раз таки вешаш вац уже цунах. Суна и Делера хила йиш йоций хаьа. И хӀума даийтина волу Дела ас вообще цхьана метта хьокхуш вац. Хетий? Сан бакъо ю, ца хьакха. Сан дайша хьокхур вацара, ас ца хьокху. Дера ца хьокху. Не, хьан бакъо ю, ца теша, хьан бакъо яц, нах тешаш болу хӀума тӀехь хьан царна оьзда йоцуш боьхамаш, и хьуна цхьаьна дац. Нах как раз таки кхунах тешаш бац. Хьо ма вац цунах тешаш. А? Ахьмад, до къобал, шича аьлла, аят къобал деш ма вац хьо. А? Аят, ахь дешнарг аят. Дела вазлора дукх. 50 аят, 33 сура, союзники. 33 сура, 37 аят. Дера дукх, ахь хӀун дуьйцу, сайгара дуьйцуш ду, ма вац хьо. Шича аьлла, тӀедиллина аят дац, ахь дуьйцуш дерг бац. ТӀедиллина ду, кӀелдиллина ду, мичадиллина ду, ца сон. И магадеш, и пайхамарс ялийна прям аят ду, суннат ду, шад ламаз доцуш долу, и ши аят ду, цхьаъ санна, не то что цхьаъ, шиъ ду, а ламазах лаьцна цхьа а дац цо. Ни одного аята про намаз-то, зороастрийцу намаз-то и цунах лаьцна цхьа а дац шу. Хьажа, Буту, со хьоьга боху ду, хьан, суна ма, доккха зулам дац, аса-м боху хьоьга, хьо нийса кхетахь боху аса, сено, хьуна вайн дукха нах гина, сено цхьа нахана хӀиттинарш арабевлла, цхьа дин тӀе кхеташ хилча, цхьана адамийн сий тӀе кхеташ хилча, цхьана дийнахь сено, сецкъа санна дӀадоху. Вай, да, и де тӀе кхаьчча, айса цхьаъ дийр ду-кх аса. Да, цхьаъ дуьстар ду-кх аса цигахь. Ну, со, и де тӀе кхаьчча, со цигахь воьлхар вуй, хӀокхеран яккхий планаш хилира, просто со воьлхуш видео етташ, собар еш. Суна боьлхуш дукха гина бакъдерг дийцича сайна. Ну, шу петухиш яц ас йитташ, со воьлхар волахьара, ас цхьана дийнахь бага хьалагӀаттина яцара. Хотя, да, тӀе яхьа, коьрта хӀума а тоьхна, охьавиллина тӀе еттарам цхьаъ ду, ну, шаьш дийр дерг дийр ду аьлла, аша цкъа хӀума дина дац, я дийр а дац. Ну, ямартло шуьга ца яйта, ас бух шуна кечбина-кх. Это, шуьга до, я яхана лелла, я летта еза, шиъ санна, всю жизнь эдда лела езар ю-кх цунна. Всю жизнь. Кхин тӀе тӀе ас, но цӀерло тайпана, ас хаза нехан санна йитина иза ю, цкъа нах ма хила шу, ас кхидолу тайпанаш дуй, цаьрга дехар дина аш, хӀара цӀерлойн нах яц алалаш кхайкхош, дуьхьал масас кхета. И чӀир юха ца, и юха яржалц нах яц шу балаш. Эду мел долу тайпиг кхайкхам бина. Ямартло йина. Дуй, дуй, хӀума, и дуьтий. Ас и мел долу тайпиг чмарит беала, кхи цӀерло, и чӀир юха яржалц. Не, хьан зулам бахьана долуш, кхечара шайна тӀе хьан зулам тӀелоца дац. Хьан вежа, со зулам деш вац. Зулам деш веш, хьан бусалба вежа ю боху, проституткаш ю. Со ма вац цхьаъ веха етташ верг. Со ма вац нехан керта кхийча верг. Со ма вац нехан доьзалшна, наношна зе деш верг. Хьан бусалба вежа ю боху, штарийш ю уьш. Со вац зе деш. Ас хӀинца дӀаяйти хьуна? Ас хӀинца дӀаяйти хьуна? Хьан бусалба вежарш дуьйцуш? А? ДӀаяйти хьуна? Хьуна дӀаяйти? Шайн дин цӀарах вен нана а яхош берш, стенца совцабош цхьаммо? Ас сан гинчул тӀаьхьа ас-м совцийна, иш сай волчу меттахь, суна, ас сай волчу меттахь, цкъа цхьанне ден кхечу, кхин бехке волчу стагана тӀе ас-м ца магийтина, и примерно цхьана меттахь. А ю, ахьа дӀа вахьа а хӀоттийна, со кхахь, и хьо шу бохуш, ахьа буьйш берш, ахьа шу аьлла, со ца кхета, шу бохуш, ахьа муьлш буьйш, ахьа со. Кхузахь хӀун ду, а? Кхузахь хӀун ду, а? Пайхамар ву, цо цуьнан асхьабаш, сахьабаш, цара баккъалла лелийнарг дуй? ХӀара муджахӀидаш яц комнатный, картонный. ХӀорш губами деш ю. Как раз таки пайхамар сан нехан наной, зударий, йижарий, йоӀарий, буьйсанна тӀе леташ, в прямом смысле насиловать бина, и цара бохуш дерг дуй, и дан а деш лелла ю уьш нира. А хӀорш цхьа а таг яц и дан, хӀунда аьлча нохчаш дӀабовшар бу шайн зударшна тӀекховдахь. Это, мел уггар дӀаяьлла нохчи яц, цо а дуьтур дац шайн зударшна динарг. И кхарна хаьа, а Мухьаммад бохуш ниррани хууш дацара, Мухьаммад бохуш нир и, и цо хьаяхкийтинарш догӀа, Дербентехь 40 штук лаьтта йолуш ю, нохчийн зударий, 4 суд, 24 аят по кругу бохуьйту баьхкинарш. 40 штук асхьабов догӀа лаьтта йолуш ма ю Дербентехь. Нохчийн наной теӀа бан баьхкинарш бара уьш. Ай, и цӀа, и царна. Не губами, тахана кхара муха ду, и не губами, а баккъала, цундела до Дербентехь лаьтта йолуш ю 40 тушек асхьабаш. Нир кхетабелла ма бац, уьш бац, и. Хьо уьш бу аьлча, сийши, сом, например, сам, А, да, да. ТӀаккха шу бусалба нахах цхьанна нах теша бац шу. Шу массо а кучу шу. Цхьа до метте до, цхьа кхечу олхьоге до армейна вукхи 50 тага шен хьо теша вези цара иштта бу. Хьо цига кешна, хьуна гойту цига, чарч гойту. ДӀагойту. Хьо сан канал чу вала, сан канал чу вала, чу доцуро лаьтта видеош йолу. Цига баьхкан шу Ӏаткъамаш бац, шу хазаеш, Ӏарбой боху халаташ, йовлакхаш техкан. Это Курбанов боху проститутка ду по-русски, и догӀу цига шуьш лабазат деш, доделлеш. Мир кхеттабелла ма бац, уьш бац цхьана метте 40 тушек. Асхьабаш. Догахь пустыня мичахь ю, Дербент мичахь ю, уьш хӀун дан баьхкина цига? Хьан элхьамдаш лаво баьхкина уьш, хӀун дан баьхкина уьш? Хьуна именно уьш бу аьлла, хьан мичахь бу, бух бац, бу ала доцу гицар. Са, оршам, ита, оршам, шнуриш, Китабул Футух, Китабул Аль-Балдан, Аль-Балазурис язина, я шиа история. Вай нана, вай Тифлис, олан цара, Тбилиси. Цига полный хьаяьккхина Грузи, Дербент чу, цига чу ваьлла, 150 лет нохчи дайша нир дӀаяьккхина, хьан бусалба вежарий, асхьабаш цаьрга. 150 непрерывных лет. Юха цхьа а шо ца долуш, полтора века нир дӀаяьккхина цига. Нир гӀуьйгӀа, можнаг, цӀенаг, шайг. Нохчи истинный истори шайгахь ю бохуш, цхьа хабарш дуьйцу цара, дуьйцу, шайгахь бах цара, армянаш дуьйцу цара, шайн хьуна дина цхьа. Армянаш буьйцу вацара цо хьоьга, Ӏарбой буй цара шаьш язина, с восхищением. С восхищением, Ӏарбой бу-кх яздош. Не, аса цундела вай дӀаяздинчунах цхьамма яздинера аьлла, вай цунах тешан тӀаьхьахӀитта ма ца деза и ба аса. Ахьа хӀинца ду ма аьлча, хьо са Не, хӀинца собар де, собар де, хьажа дика ду, картина представить до вайша. Армени ахро яц йохуш ю, Мухьаммад сан хӀу обещать йина. Да, хӀу обещать йина, трофей. Трофей хӀу лоруш ю? Маре йолу зуда тӀехь йолу трофей хьаяьккхина, хьажа хьуш. Чупа, хӀу, нохчи зударий трогать ма белаш, кхидӀа беш, ша беш, по 4-й суре, 24-й аят, по кругу бахийталаш, ма дац цигахь. Нохчи зударий ма бу цу юкъа бохуш. Хьан буьйш болу зударий герз хьаэца, вай хьан сарна, вай нана зударий, вай дай бохуш болу, и божарш сарна бохуш болу зударий бу цигахь буьйш берш, ахьа буьйш болу маьршанаш бац. Хьайн къамелан бух бала бе хӀинца. Мулучу аятехь, мулучу хьадисехь ду ахьа дуьйцуш. Хьан бала бе. ХӀинца ас хьуна аят дала до, 4-гӀа сурт, 24-гӀа аят. Цигахь цхьа арми юкъахь баьхкинарш бац. Мы при местечке Автас захватили женщин, бо у них были мужья. Церан майрой дийна бара, и не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка САС. И тогда был ниспослан аят. И замужние женщины, если ими не владели ваши десницы. Этим аятом мы дозволили себе совокупляться с ними, бо. То есть от никяха. Это, да, хьо со ве бохуш болу зударий, борш шайн, борш цхьаьна бохуш. Зударий мичахь бу цигахь, хьо хӀун дуьйцуш ву? Хьо хӀун дуьйцуш ву? Мичахь бу, хьала? Мичахь яздина ду? Ай, цхьа боху ас, мичахь еш ес? Ас хьуна карор ю, ас хьан канал ю ца. Вай, еш итас вега. Суна-м ца гина, цхьана метте, ахьа дуьйцуш дерг. Вот и ду-кх хьан, цундела хьайн гина доцуш, хьайн ца хууш ма дац, ахьа и суна гина. Ма ца де со, хьо до, молланаши припев яц, молланаши тӀуьллаг юьтуш ма вогӀу чохь. Цхьана аятехь ма дац ахь дуьйцуш дерг, дуьне тӀем тӀе баьхкина зударий буьйцуш бу. ТӀем тӀе зуда муха юьгу? Хьо вообще хӀун дуьйцу, тӀем тӀехь зудчо хӀун дийр ду? Ва тахана хьо шубӀаг баьлла ма вац, хьо моьттуш арми хьажа, зударий армеш йолуш, даже Турция хьалаца, Израиль хьалаца, Америка хьалаца зударий бац цигахь, герз санна армешкахь служить деш, дом, по контакту тӀемаш беш, тахана бохуш, хӀорта ма вуьйцу. Седьмой веке армешкахь зударий хилла контакта тӀемаш беш. А? Седьмой веке аша тӀем тӀе буьйцуш, тӀемаш беш зударий хилла хилий? А тахана хӀунда бу уьш? А тахана хӀунда бу уьш? Ва тахана-м иштта долу берца буьйш бац бусалба нах боцурш цхьа а. Это. Уьш педофилаш хуьлу, хӀо кефирш, хӀо кефирш хьалоцу таӀ, Россия педофилан хӀун до хаьий? А? Россия бер тӀе кхо зуда, даже вообще изнасиловать ца йо зуда по 4-й суре, 29-е. Россия цунах хӀун до ма хаьий, хаьий? А? Опущенный петушок. Петух, отпетушить твой, ха? Вот. Аса там, представь, де, Мухаммад Россия гучуваьллехь, у параши латтор вара цара. Представь, цуьнца беш, иза ахь хьайн кхетамца хьо нийса, хьо харцон тӀехь вуй ца хаьа, но ахь дуьйцуш дерг, ахь уже харцо ю хьо бусалба дин тӀе дуьйцуш. Давай, цхьана гӀазкхичуьнга ала иштта, короче, а йоӀ, иштта до, йоӀ воца, ецу маре, айцвега, ала по сунне. Волу, ала. И Иван вац, и Иван вац, хӀинца вайн цхьа осал хӀума цхьа биччу. Цуьнгахь долу доьналла дац. Цуьнгахь долу доьналла дац бусалба нахехь. Ас хьо пайхамар иштта дерг ца ялийна боху, хьо ву цунах концерт дина араваьлла еш, именно ю, и цхьа хӀума дуьйцуш дара. А, цунах ахь ца ялийна аьлча, абарде, ахь ца ялийна аьлча, дӀа ца доьрзе. Хьо 32 сахих хьадис цӀог дойуш язйина Бухарис, Муслимс. А? 65-й сура, 4-й аят, Аллахас цӀог дойуш даийтина ду. А? 33-й сура, 49-й аят, цӀог дойуш даийтина ду Аллахо. И бераш, месячный, собарде, месячный доладалаза бераш развод муха ян еза дуьйцуш, шаьш и месячный доладалаза берашна тӀе ца кхойдинехь, 33-й сура, 49-й аятехь. Уьш дӀабохуьйту боху кхаа баттахь, срок Ӏийда уже дац. Хьо Аллах цӀог дойуш вара. А? Хьо ву толкование нийса шуьга, хьо ву харцо юьйцуш, хьо нийса кхета. Хьо, ас йина яц толкование. Ибн Касиро хьадуьйцуш ма ду. И тогда подошли к пророку сас и сказали: «О, посланник Аллаха, а как, там же нету категории, ну, девочек, у которых ещё менструации не было?» Цаьрца развод муха, то есть пока полный уже дӀанисбеш бу уьш уже, аят доуьйтучу. ТӀаккха Аллахо аят даийтина, уьш, короче, цаьрца иштта йийр ю аша развод аьлла. Цара бусалба дан, тафсир Ибн Касиро бохуш. Собарде, вай экран тӀе хӀоттор ду. Цунах гӀуллакх дац. Со сайгара цхьа хӀума дуьйцуш вац бусалба динах лаьцна. Балцаьрца ца йоцуш, экран тӀе хӀоттор ду. 65, са гал хӀума ца даьлла. Са гал хӀума ца даьлла как раз таки. 65-я сура, 4-й аят. Экран тӀе хьовса вай кхузахь гал Аллахе яьлла, цхьа хӀума гӀу яьлла, са ца яьлла кхузахь гал хӀума. Экран тӀе хьовса вай нах. Хьо чохь ладугӀуш нах ма буй вай шинга, ахь хьайн цхьа утвержденеш ю, хьайн умозаключенеш ю, еш хӀокхахь бусалба дин ду. Хьо экран тӀе хьовсий, шар ду шуна, 65-й сура, 4-й аят ду. ХӀара уггар лаха дӀалачкъина хӀара да велла доккха тӀе еттарг хӀара Ибн Касир первый хила веза шуьга. ХӀокху чохь прямо хьан боху Ибн Касир: Всевышний Аллах разъясняет сроки идда женщинам, у которых в силу возраста прекратились менструации, для них срок выжидания составляет 3 месяца, в отличие от женщин, имеющих регулы, для которых срок идда равен трём менструальным циклам. Представь, мел йоккха придурок ю, Аллах пайхамара и кхуза месячный хилчий бен, бер, хабарде, мел йоккха придурок ю ала, ши и кхуза месячный хилчий, не, осал хӀума хӀара ду, цхьа месячный хилча, ца хаьа шалах шу Аллахана, шу пайхамаран берах йоций. Придурок ю-кх и ши и, дика ладогӀа кхидӀа. То же самое, ладогӀа дика. Представь, кхуза месячный хилчий бен хууш ца хилла Аллахана, пайхамаран бер ца хуьлу. Как указывает на это, дика ладогӀа, как указывает на это аят из суры Аль-Бакара, корова, то же самое касается девушек, не достигших возраста менструации. Они, как и женщины в период менопаузы, должны выжидать 3 месяца. Во, представь, да? Об этом Аллах и сказал: «Вал-балай, бал-балай». Для тех, у которых не было менструации. То есть, представь, да, Аллаху специально аят даийтина, менструация хилаза бо маленький девочкашна. ХӀара мичахь даийтина ду, хьажалахь, хӀунда даийтина. О словах Аллаха «вал-балай, бал-балай», если вы сомневаетесь, приводится два мнения. Согласно первому, это значит, если вы увидели кровь, и микрофон дӀаяьхна минута, и сомневаетесь, менструация это или нет, так считали Мухаджир, Ад-Зубайр, Ибн Зайд. Согласно второму, если вы сомневаетесь в вопросе срока идды и не можете разобраться в этом, то ваш срок составляет 3 месяца. Так считал Ас-Саад, Жубайр, пайхамар уггар уллалел, чуэш бонош. Также это мнение Ибн Джарира. Это толкование ближе к истине, бо если опираться на сообщение Убайя ибн Кааба, который сказал посланнику Аллаха, да благословит его сас, когда был ниспослан аят из суры Корова об установленном сроке для женщин, и жители Медины сказали, о, къамел дуа, но в суре Корова ничего не сказано о сроке для определённых категорий женщин, девушек, ещё не имеющих менструации. Представь де, менструаци дола далаза деш, цаьрца развод муха езо бохуш, хоьттуш бу-кх уьш. Просто ойла йо цу къамелан. Ахь олий, цаьрца развод муха ю аьлла, тӀаккха цо цуьнан и юкъаметтиг хуьлуш делахь, цуьнан иштта хила дезаш ма дарий, тӀаккха цара и яла муха йина аьлла ойла йолий, Ӏа тӀаккха эццахь ма кхетий Ӏа. Цара уьш уже больница беш бу, хьан пайхамар ма ву тӀевуьйлуш, месячный дола далаза йоӀана. Хьан пайхамаро пример ма гайтина царна. 6130 Сахих аль-Бухари, 5133, 5134, 1422 Сахих Муслим. Хьан пайхамар уже тӀевуьйлуш ву, месячный дола далаза жима йоӀана. Хьан пайхамарига пример Ӏа а эцна, полный шайн болх хьабеш бу уьш. Сабар де, эццахь хьуна цхьаболчарна 18 кхаьччи болуш, доцуш берш хир бу уьш, ахьа дийцина, тӀаккха 18 кхаьччи ца меги. Хьо дӀадуьйцучуьнга ладугӀуш вац хьайга. Со ву ахьа, и дукха, и до цхьа истерично ахьа, и цхьа 18 шо кхаьчча кхузахь цхьа а вац вуьйцуш, хьан пайхамарс 9 шо долуш, прямо ши. 9 шо мича гайта, 9 шо аьлла гайта, мича доккха, мича ду 9 лет гайта, мича ду Ӏад йохуш. Кхузахь вообще цхьа де хилчий мегаш ду, хӀокху аятехь как раз таки. Цхьа де бен дац, цхьа тӀевала мегаш ду, хӀокху аятехь. Ну, ас бо хьан пайхамар, хьан пайхамарах лаьцна бо 9 шо долуш прямо шен сунтхой чохь хьалаваьлла хьан пайхамар цунна тӀе. Прямо сунтхошкахь. Хьадисашкахь ду-кх. Хьадисашкахь ду-кх. Хьадисашкахь ду. Ас хьоьга ма боху, хьадис дийца, хьадис. Хьо хьадис хьокхуш вац. Хьадис хьокхуш вац хьо. Ха, ма, хьадис харцнаш бакънаш ду, иш масал ма ай, со волчу. Ламаз де аьлларг бакъ ду, 9 шо долуш, 32 сахих хьадис, хьан пайхамар 9 шо долу бераца вуьйш вара аьлла, иш бакъ дац. И муха къастий ахь, бакъ харц, и муха къастадо ахь? Именно и 9 шо, ахь дуьйцург 9 шо лаьцна ас хьоьга бо, ас хӀинца кхайча хьуна кхуссур ю, досконально ответить до цунах лаьцнарг дуй, именно ахь дуьйцу дерг, Видео яй толо со. Мила, Рамштайн дӀахӀоттийо кхунна, Full HD, Full HD, хӀокхеран великий учёный, нам не нужно стесняться нашего пророка. Да, он же, шу доцург цхьа а вац цунна 9 шо дацар бохуш. Шу доцург цхьаъ вац цунна 9 шо дац олуш. Цхьа да. Мила ву? Хьагайта, мила ву? Мила ву? Мила ву? Рамштайн, дӀахӀоттийо видео, Дела хӀоттийо. И ца чохь а ю, 2 миноте а ю. Именно, и бусалба дин бехдеш берш, и бехдала лаьаш берш, 9 шо ду боху. Бусалба дин бехдеш, ма за сон, и бусалба дин ма-дарра дуьйцуш йоцург таг яц. Тахана и къаьстина, и бусалба дин чуьра хӀуманаш хьулдан гӀерташ, таг боьрша яц боху. Оцу нохчийн къомах, гӀалгӀайн къомах, и чуьра боьхалла лечкъош, и таг яц боху ас. Амма ас кергиттеш ву явна, да, тӀаккха хьо цхьа а нохчалла дац, хьоьца цхьа а ларам бац, хьан къомаш сене го. ХӀун де, мила вина ас оскорбить? Мила вина ас оскорбить? Къам дуьйцу, вай къам, вай нохчий дон, вай дуккха вай, и ламаз мара деш, Аллах тешаш долу къаьмнашна ахьа дуьйцу, ца хеза хьуна. Аллахах тешаш уьш-м бац, моллех тешаш бу-кх уьш. Вала хьо хьан понятен тӀаьхьа ца хуьлу со, хьо мича агӀор дӀавуьйцуш ву те, хьан, хьо. Дика ладогӀа, дика ладогӀа, видео ладогӀа. Есть мусульмане, которые пытаются отвергать это. О, он не женился на Айше, когда она была маленькой девочкой. Братья, послушайте, это не путь вперёд. Мы не лжём ради нашей религии. Астагфируллах. У нас есть истина, и мы не будем её скрывать из-за того, что кто-то считает это постыдным. Такова реальность. Смиритесь с этим. Наш пророк женился на маленькой девочке, и тогда это было нормальным. Это упоминается во всех достоверных хадисах. Это упоминается у Бухари и Муслима. Без сомнения, это является абсолютно достоверным, с высочайшей точностью. Существует много сахих хадисов, масса исторических записей. Что касается тех так называемых мусульман, которые говорят, что это не факт, что пророк вступил в брак с Аишей, радиаллаху анха, в возрасте 9 лет, они полностью заблуждаются. Познание ислама очень чистое. Это очень важно. Неужели маленькую девочку, у которой не было менструации, можно выдать замуж? Конечно, и это не мое мнение, это шариат. Например, сколько лет? 10, 9, 8. Правда в том, что нигде в шариате не указан возраст. Вы не найдете ученого, который бы указал день или год. Это значит, даже если она была всего лишь ребенком в месяц или 2 месяца. Даже если ребенку был всего один день. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. исламе дозволено брать в жены, даже если она маленькая, на руках у отца, и понимание женитьбы в исламе, это не так, как, например, у, как ты сказал, неверующих людей, только лишь удовлетворение низменных каких-то физических своих желаний. Нет. Женитьба — это в первую очередь, это воспитание из женщины достойную мусульманку. Есть мусульмане, которые пытаются отвергать это. О, он не женился на Айше, когда она была маленькой девочкой. Братья, послушайте, это не путь вперед. Мы не лжем ради нашей религии. Астагфируллах. Мы не будем ее скрывать из-за того, что кто-то считает это постыдным. Такова реальность. Смиритесь с этим. Наш пророк женился на маленькой девочке. Передается у имама Ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواء؟ Передается у имама Ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. Делахь суна-м гина бен, 10 шо кхаьчча, меженаш тӀе а йойла, кхиъна яьлла йолу йоӀех тара йолу зудабераш, суна сайн шина бӀаьргана гина ю-кх. Валлахи, гина-кх. Кхиъна яьлла уже хьо цуьнга хьаьжча, цунна 15, 20 шо Ӏа лур долуш. НаьалтӀа ирашна хьуе малкавечу массо а маттана, хьоьга мел кховдинчу вашалли куьйгана. НаьалтӀа оранна мохь туххуш хьуна ца кхайкх. Цхьа дахьаш ма вац цу чохь. Видео скачаться. Можно ли жениться на двоюродной сестре дочки? Да, можно. Чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха سبحانه وتعالى. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно, как это можно делать? В Дагестане некоторые сёлах говорят: «Это невозможно, зачем? Как это можно?» Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия — Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нём было бы наименьшее что-то запретного, или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророка и его семья Аллах, субханаху ва тааля, выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «Удхулю фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которую вам нравится взять, которую не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принёс нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Почему ислам дозволяет женитьбу на двоюродной сестре, если это приводит к рождению слабых и безболезненных детей? В первую очередь, если таком это 100% доказано был бы, что именно болезненных детей рождаются, это не дозволил бы. Из-за этого нет никакого даже порицания малейшее, что за двоюродных братьев и сестёр нельзя жениться. И некоторые народ говорит: «Как можно жениться? Она же моя...» Нет, не твоя сестра. У нас меры не наши обычаи, не наши традиции. Наша мера — ислам и деяния нашего пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Первые дочери, два дочери пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, отдал за своих двоюродных братьев. Первые два дочери. За сыновья Абу Лахаба два дочери было за пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Потом они развелись. Потом свою дочь отдал за своего двоюродного брата. Потом сам женился на двоюродную сестру. После этого говорит, что это будут слабые дети. Хасан и Хусейн, господини молодёжи, этот, рая. Они были сильными. Это то, что говорится, они будут рождаться слабыми, недоразвитыми дети, это отношение не имеет, валлаху а'лам. Дочь. Как поддерживать родственные связи с двоюродными сёстрами? Можно ли мне им писать, спрашивать, как дела? Они мне же не махрами, значит, с ним не общаться. С ним же общаться, уединяться. Надо с ним общий, с их братом, когда есть общий салам дать, когда по праздникам, если она замужняя, к ним зайти вместе, когда его муж есть, таким образом можно. А так к ним звонить, и общение делать с ним, разговаривать с ним, близкие отношения делать, это является харамом, валлаху а'лам. Один вопрос. Дозволяется ли брак между детьми, например, двоих родных братьев? То есть два родных брата, у них дети. То есть между собой у двоюродных, например, брата и сестры, дозволяется ли между ними брак? Да, дозволяется. То есть в книгах фукаха нету нигде указаний на запретность этого. Наоборот, есть указания общие на то, что это дозволяется, не входит в мухаррамат, то есть запретных видов браков. В частности, шейх Ибн Хаджар аль-Хайтами в своей книге «Тухфат аль-Мухтадж» приводит такую, как бы общую такую ибару. Он говорит, чтобы, когда мы все хотим под общее правило вести, всех запретных и дозволенных в браке родственников, то мы должны так сказать: «يحرم كل قريب», запрещен каждый близкий родственник, «إلا ما دخل في ولد العمومة والخؤولة», кроме тех, которые входят в брак между детьми, брат дяди, да, со стороны матери и со стороны отца. То есть здесь входит что? Дядя со стороны и тети со стороны матери, также дяди и тети со стороны отца. То есть ихние дети между собой в браке будут дозволены. То есть, например, у кого-то отца есть, например, сестра и брат. И у этого брата, у твоего отца, у этого дяди, у этой, например, у тети твоей есть девочки. и дозволяется тебе вступить с ними в брак. То же самое и со стороны матери будет. Например, если у твоей матери несколько братьев и несколько там сестер, у них есть девочки, мальчики, то между ними брак дозволен в шариате. Нету текстов, которые бы запрещали это. Валлаху а'лам. И мичо, и бусалба нах буй вай цӀа а буьйцуш берш, ламаш деш? Сайнаш, хьанаш. Уьш как раз хьан шайхаш бу, уьш хьо тешаш волу. А, сан шайхаш бу, шин суна кхочуш бохуш бу уьш. Бу, как раз уьш ахь буьйцуш берш, хьан шайхаш хуьлу уьш. Алло, уьш цӀена дин дуьйцуш бу, хьо коьртана дика вац, прикидываться деш ву. Хьажал, иштта и хабар де, и дин къобал деш буй, цӀа ламаш деш буш. Вай цӀахь берш, вай хьуна ма, вай шича яло мегаш доций, вай и Ӏадатехь, вай царъяла дой, вай йиш санна лоруш ши хьуна. Так, получается, Аллахе Къуръан чу ши аят нахрен послать доккху вай, дой, открытую. Хьажа цигахь дац, ахь и, хьуна и яло мег Аллахе ши аят пайхамарс тӀулгаш хьоькхучи ца хьокху вай, къамо ца хьокху? Сабар де, ахь ала ца вита, ахь аьлча ца жоп лай, синца примерно ахь боху, шича яло и бусалба динехь хьуна магийнехь, но и ца ялийча хьуна къа ду аьлла меттиг бац. Ахь и ца ялийча вай. Сабар де, хьоьга и дуьйцуш дац синца. Аллахе аят хьокхуш дац нохчийн къамо ши аят. Иштта хуьлу? 33-й сура, 37-й аят, 33-й сура, 50-й аят. Вообще хьокхуш дац. Шича вай бала бара. Цигахь хьоьга бала бе аьлла тӀедиллина ахь гайта, мичара хӀокху шу бала Ас хьоьга тӀедиллина ду элари. Ас хьоьга тӀедиллина ду элари. Ахь дац, ахь хьоьга тӀедиллина дац, ахь дац, ахь ца лелийча, ахь тӀе ца лацар ма даций? Хьуна тӀедиллина дац. Ай, ламаз тӀедиллина ду аьлла аят гойтий ахь суна? Ламаз тӀедиллина ду аьлла аят гайта. Ламаз хьуна, хьадис дуй хаьа хьуна, аят, Но, хьадис суна нахрен ца оьшу, хьо хьадисах вешаш вац, суна аят гайта ламаз тӀедиллина ду. واستعينوا بالصلاة ва, мо дара, واستعينوا بالصلاة والصابرين дарий, хьайн ламазций, хьайн собарций хилалахь аьлла. Ламазций аьлла, уьш ламазций юьйцуш чохь ю, ламазций. Ай, дуй, хьан, дуй цигахь? Ламаз дуьйцуш чохь хьан. Салат, ва салат, сабирин, ши тӀаккха собар, салат хӀу ю, салат хӀу ю? Ламаз дуй. Ас-салат, ламаз ду, ламаз, ас-салат. Салат, тӀаккха дӀадоьхкича, ас ният до, ас-салат до ола. Ну, ахьа, аса вай Дела, Аллах олий вай, Дела олий вай. Примерно, Дела, асан ца олу Аллах, ву Аллах, Дела вац боху ас лично. Ну, и хьайн, хьуна ма хетийта, хӀинца, примерно, ахь и хьуна ца хетий, суна хетча, ца хетча, баде, хӀинца хьо хи Ӏача, Аллах и Дела, кто они, аьлла, чу язде? Кто для чеченцев Дела? Это язычество чеченское, всеотец, всетворец, верховный бог пантеона богов. Хьо вообще ширк деш вуй хаьа, са шахадат далде. Хьо ас Google-х теша ву, цара ма чохь ву, Google-х теша вац, цхьа аят гайта, я цхьа хьадис гайта, чохь Дела вуьйцуш. Дела нохчийн маттахь дуй, гӀазкхийн маттахь бог дуй, до таджикский маттахь хӀун ду олий цара? Арабский маттахь хӀун олу цунах? Арабаш хӀун олу богга? Арабаш хӀун олу богга? Лерца олу, лерца олу цхьа. Ахь шахадат муха дала ду? Вай обычно ма дала дара, дала доккху, муха дала ду? Обычно ма дала дара, ца дала ду. Ла илаха олу. Дела, обычно, вообще тӀаьхьа кхуьуш вац хьо. Вай, тӀаьхьа кхуьуш воцу хьо, ду го, хьо тӀаьхьа ца кхуьуш волу, хӀумаш дуьйцуш ву. Не, ахь цхьа, ахь цхьа, Аллах ца олу Ӏарбаш богга. Ахь цхьа хьо ала гӀерташ верг дац, хӀинца хьо цхьа ала гӀерта. Вай, ас хьоьга дӀабоху, Ӏарбоша Аллах ца олу боху ас богга. Ладно, цара алийта, нохчаша Дела олий, цара Аллах олу, цара кхин муш кхин дерг олу, тӀаккха до, гӀазкхаша бог олу, тӀаккха ахь Дела ма вийца, Дела, хьуна цхьа аят дойза, Дала даийтина ши чош дуьйза мегаш. Ахь и бала мега аьлла, ахь и гайча, ахь и ду бахьа, ас и тӀаккха и хуьлуьйту, и, ну, ас и вайн тӀаккха и ца бала, Дала даийтина боху, Аллахо даийтина. Я, суна хаьа Аллаху, да, Дала даийтина аят ду нохчийн маттахь. Эй, нохчий, ас шуна шайн шичой бало магадо шуна аьлла, аят ду нохчийн. Хорошо, а вуьйцуш волу Дела мичара вевзина хьуна, хьуна муха вевзина, хьуна мичара хаам бина тӀаккха? Соьца ваьлла, ца ваьлла. Хьуна вевзаш, хьуна Аллах иштта шай молуш Ӏийна ву, вуй Аллах иштта шайна куьш тухуш. Иштта вевзаш хьуна вуй? Не, хӀинца ахь дойца, хӀинца ахь тема тӀе сехат ма де, ахь вопрос, ответ Хьуна мичара вевза боху ахь соьга, ас ца вевза боху. Ну, хьуна Аллах иштта ву, хьоьца, Аллах хьоьца, аха. Хьоьх хӀун аьлла теша, хьо Аллахца ваьлла иштта вистхуьлуш Ӏийна ву, вуй? Нет, самое Къуръан, хьадис схьа боху, пайхамар схьа боху, субхьан ву. Къуръан ахь хьокхуш дац. Къуръан ахь хьокхуш дац вообще. Хьай иза дора, ахь иза сено сехат до, ахь ответ ца дара. ХӀинца ас хьуна хьан дела? 65-й сура, 4-й аят ахь ца хьокху. 4-й сура, 24-й аят ахь ца хьокху. 33-й сура, 49-й аят хьо хьокхуш вац. Ахь айвуьйцуш волу Дела вузийта? ХӀара шадерг кхоьллинарг ву-кх. ХӀара шадерг кхоьллинарг. Я, аса хьуна мичара хаьа, цуьнан цӀе Дела юй, хьуна хьан аьлла хьуна? Собар де, собар де, чо телефон. Так, семёрки, три девятки, четыре восьмёрки. Алло. Дела, хьо вуй? ХӀара цхьа накъост ву-кх хьо вовзийта бохуш. Хьан номер дӀаяла мегий со хьуна? Дела, ас Заялори, хьан боху, заялори боху телефоне. Заялори боху телефоне. Ас аьлла лериш, суна ца хаьа, хьо мичахь ву, хьо гина вац, хӀан, вовзийта бохуш. Мало боху. Ва хӀун ала ас кхуьнга, ала. Ва хьан цӀе хӀун ю муха ала, хьан цӀе хоьттуш ву, хьан цӀе яхьа. О, Comedy Club гина хир ю хьуна, иза, юкъ иза. Всё, дика. Аллахин Ӏад уьту боху, хьо Аллахин Ӏад уьту боху, иштта лар тӀе волуш вац боху. Не, со лар тӀе ву. На самом деле, уже, хьо уже действительно, но из Comedy Club Вай, кхин хьоьга муха эр ду, хьан Дела вовзийта боху, хьо вообще коьртана дика ма вац, ас муха вовзийтар ву? Вот, а хьо цхьа бух боцуш, хьайн Дела тийша боху. Ислам. И вообще Ӏовдал хабар ма ду, Дела вовзийтахь, муха вевзина, мичахь вевзина, хӀинца. ХӀунда муха вевзина, Дела, хьайна вевзаш волу Дела вийца ахь. Ну, ас хьоьга аьлла, сан Къуръан ду, сан пайхамар вена, хьан ас-м ахь Ва и бакъ ду аьлла, хьан хӀун ду цигахь хӀинца? Бакъ ду аьлла, хьо меттехь хӀара бакъ дара, хӀара ас тоьшалла деш, хӀара бакъ ду аьлла. Ну, да, ахьа давай со хьан Делах теша со далахь хӀинца, ахьа хьайн Дела со муха теша, со хӀун бахьана ду со хьан Делах теша ала, ахьа хьайна Вообще, ду хӀинца ахьа вуьйцучух теша со хӀун бахьана хила деза ала ахьа, масала. Ас хьоьга хьайн царах ма теша боху, но со хьан Делан ца луьйкъу тӀаккха, примерно, дац? Да, хьо ма хьан сан Делан лела а дац, хӀунда аьлча сан Дала дуьйхьна дац, ца Ӏовдал хабарш ца даккхийтан. Хетий, хьан Деле ду бохуш, дуьйхьна дийца. Нах бахьана долуш ма ву хьо сан Далла луьйш, и ду ас хьоьга боху, хьо ца кхета. Хьан Далла луьйш вац со, хьан Далла луьйш вац. Я Далла ле а, ца ле а, цхьа хӀумма а дац, цхьана Ӏовдалчу наха яздина, охьадиллина хьара Делера ду аьлла, охьадиллина долу хӀуманах доьлуш ду вай, доьлуш далахь а. Хетий? Хьо связи ваьллера, связи ваьллера хьо цунна царна дуьйхьна, цо хьара аьллера аьлла хьо. Хьо оццул тешам хилар, тӀаккха и цу меттехь яздинарг цуьнгара хилар, и хьоьга къобал ма ца до, оцу тӀехь цхьадолу хӀумаш дац ма боху ахьа, гуш лаьцча. Хьайна хууш доцу хӀуманна царна хьо тӀаккха хьо цхьа вела а воьлу, хьо цхьа Comedy Club ю цхьа. ХӀинца хьайх иштта Comedy Club чохь санна, хьо иштта Ӏовдал гуш хилча, ас хьоьга иштта аьлча, хьуна хала хетар дуй хьуна? Ас-м цо ша Деле телефон етта бохуш цо иштта аьлча, чо, сабар юха цо ящик ду, а деш дуьйцу до Ӏовдал къамелан дуьхьал. Ахьа лелош до Ӏовдал хӀуманна дуьхьал, Ӏовдал хӀума ду-кх цо хьуна лелош дерг. Хьо оцу хӀуманах кхеташ вац. Не, хьайна гу ду, хьайна, хьо просто озабезамаш беш ву, хьо просто. Со цхьа а озабезам беш вац, ахьа лелочунна, хӀунда дуьйцу ахьа, къамел хьуна хӀун вац, озабезам беш ву, вац. Не, хьан шуьца цхьа негативно до, ахьа цаьрга ца до, значит, хьан со нохчи, и со нохчи, суна цу кӀант лелорах, сух ца хета цунах, ахьа лелочунах, дац, хьо ма вара хила луш вац хьо. Хетий, хьо шалхонаш юкъахь Ӏаш гуш ма ву хьо, лицемерие деш, мунафикъ ма ю хьоьга. Хьуна ца го-кх и хьайга. Не, самое ю хьох мнение, ас хӀинца ца олу хьоьга, со Ӏад аса хьоьца хьоьца, хьо нохчий хилар бахьана долуш. Ас хьоьга цундела боху, ас хьайга иштта аьлча новкъа догӀу хьуна? ДогӀу. Ахь гай кхетий хьо, ахь иштта. Хьай боцуш, хьай санна хьекъал массеран а хила деза ма мотт. Иза ду-кх со хьоьга ала, волчу хӀуманна. И ма боху, ас хьоьга хьай санна хила деза ма мотт, сайниг и ма боху, со ма тӀаккха вела ма вела, тӀаккха вела ма вела. Вай, до Деле телефон еччхьоч, ас хӀу дийр вала, со забар, забар юй ца хаьа хьуна цо йийриг. Иштта оццул галбойла хета нах. Дела, ас велавелла, сан гӀочу ара велавелла вац, аса самукъане адам ду, и хьаьжна аьлла бара, ас сан вац, цун цхьа, ас цхьа гӀо а гӀо, я со цун цхьа гӀо дош аьлла ма вац, со сан велавеллера, а цхьа а цига галдала ма, и дац, аса наоборот, цо цхьа самукъане элира, и Деле телефон тухуш ву аьлча, муьлхха стаг, хӀинца ойла йира, цхьа хьайна хьайн Дела возий телефон. Суна бакъдерг, суна бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, хьо хьайн коьрта царна цхьа жимма ойла, может, ойла еш хӀума хир ву хьо, пока тӀе ца кхуьу хьо. Оцу хӀуманна хьо иштта тӀе ца кхуьуш хила новкъа ду суна хьуна бакъдерг дезахь. Абсолютно суна хьо мила ву а ца хаьа, суна хьо сайн нохчий, хьайн хӀума а дезаш, хьо вуьзна нохчий кӀант хуьлийла лаьа суна. Хетий, хьо цхьа нах бакъ ду дац ца хууш, яздина охьадиллина. Хьуна дуьйна, хӀан-хӀа, илла а билла иштта хила деза бохуш, хьан тешам иштта хила беза бохуш дуьйна, хӀора дийнахь чу тоьттуш долу и хӀума, цу тӀехь хьо сеца а ца сецаш, хьайн маьрша ойла а еш. Хьайн Делах теша, хьан вовшах, суна дуккха а волий вара-кх хьо. Не, аса тӀаккха син со Аллах теша аьлла, со нохчий со ца веза, я соьгахь негатив хила хьуна, примерно, ас цхьа а бахьана ма дац, дац и сен. Хьайн лелош хилча, абсолютно, дац, хьайн Делах теша, хьайн ламаз деш, иштта Ӏаш ма вуй ша вагги. Цхьа а новкъарло яц, Дела яц, дика ду-кх, ма хаьа. Хьо дуьйна цӀена лела гӀерташ, цхьа иштта Дала хьара ша дерг кхоьллина, Делаца ларам болуш, хьо лелаш хилар гӀоле ду-кх, суна а ду, массарна а ду. Тахана ас хьуна хьан даже лично хьуна грубить дина, я хьуна цхьа гӀо бина вац, зулам дина вац, я хьан сийта кхийдина вац, но делахь цхьа негативное отношение хуьлу хьан соьца, а цунна тӀе тойжина. Негативное отношение яц, хьуна мотт иштта ю. Яц хьуна. Хьан лелош долчун дуьххьал дӀалелош ду хьоьца царна дерг. Хьо ца кхета просто. Не, аса хьуна цхьа новкъа дайта, аса, может быть, аса хӀинца велавелла, хьуна и новкъа догӀу ду аьлла, аса цхьа хӀуьттаренна гамон дина дац, аса цу иштта цхьа аьлча, аса вайга элира, цхьа самукъане иштта цхьа нисделаре, ну, со цхьа халахетар агӀо, ахь тида хӀумма дацаре, цигахь даций, примерно. Со велавеллера аьлла, аса со цунна цхьа сийта кхийдина, я гӀо дош аьлла, я оьзда дош аьлла ма вацаре, со эцу момента аса, ахь цхьа гӀочу а велавелчий, хьуна мегаш ца хилча, ахь велхчий, хьуна мегаш ца хилча, суна ца, тӀаккха шуна ночу ара угадать дан дезаш нисло-кх. Хьо ниг санна Аллахах тешаш ву бохуш хилча, ахьа я цу хӀуманна тӀехь хьо чекхваьлча, тӀаккха уже угодить до, хьарам уже дойза а дойуш дийр волуш ву. Но когда ты начинаешь говорить: «Я верю в Аллаха, в Коран и хадисы», бохуш хьо дӀаволало, элементарный шича ялара, хӀинца ас сайн шича ялча хьуна новкъа догӀур дуй? Ислам. Суний? Суна хьайн шича ялийнера, сан хьуьца гамон хир яц, хьайна ялехь, ца ялахь, хьан хьуна ду-кх, например, ас ялур яц, суна и ца мега, примерно, да, и тӀаккха хьан соьций хир ца еза. И ахь ялийнера, сан хьоьций хила ца еза. Не, не, хьажа хӀара хьуна дуьхьал чохь. Бута, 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 цхьа момент чекхвалийта, цхьа хӀара момент чекхвалийта. ХӀинца суна яло магош ду. Исламо. Ӏабошна магош ду. Шена уже запрет йина на то, что разрешил Аллах. Ты ставишь запрет. Кхузахь гой, иштта моменташкахь уже тамашийна хета хьан ша долу сурт. Ахьа яло яц ца олуш, ахьа конкретно запрет йиллина. Нохчийчо муха ю шена запрет шен шича яло, мехча яло, кхин уллернаш бало. И запрет ю цигахь. А отмазкаш муха хуьлу, Аллахо хьо ял е ца боху олий, дуьйцург и дац. Аллахо хьуна тӀедиллина дац и ял е, хорошо, признаём. Но нохчашкара Аллахо разрешить динарг полностью дуьхьал даьккхина, запрет тоьхна цигахь. Вот и ду цигахь уггар тамашийна. ТӀаккха нохчийчоь, суна Аллах веза, суна Къуръан деза, суна суннат деза бохуш. И цхьаьна ца догӀу противоречие хуьлу цунах. Хуьлий тӀаккха хьадисан, суна сан нохчий кхечу хӀума яхайта ца лаьа, тӀаккха эццахь суна тӀаккха харц хуьлу, а хьадисан хуьлий иштта дагже. По исламу конкретно харц ву. ХӀунда аьлча, хьан кхечу орган ялахь а, хьан бусулба ваша, бусулба йиша ю, цигахь магийна ду и. Это, ты не можешь это запрещать. Вот цигахь и ю и проблема, запрет тохар. И проблема, и хетачун, са яц, суна сайн къомега, суна ца лаьа, и сан бакъо ю, ас сайн ца лаьа ца йогӀуьйту, примерно, например, да, сайн къомега, и сан бакъо ялахь, и ца яхийтча, суна къа дац и. Ас и суна сайчаьрга яхийта, сайн къам доккха хилийта, суна сайн чуьра, дона, сайн кӀант ялуш зуда нохчий хила, хӀунда церан бераш цунна тӀаьхьало кхин нохчий хир болу дела, кхечу къомах вай дӀа ца Вот кхузахь хьо нийса вац Аллахьан хьалха, Аллахьан хьалха хьан къам, цун къам, этого нету. Есть исламская умма, умма Мухаммада. И всё. Аллахьан хьалха нийса вац цигахь. Не, бусулба нахана ахьа разногласиш дукха ю, дукха хӀумаш тӀехь ю, тахана вай, суна олу хьо нацист ву аьлла, ас хьайна хета, хьуна хета йиш ю, но ас суна иштта хета ба, ас и со хета аьлла. Ты переходишь на людей. Хьоьгахь идеология юьйцу, а ты хочешь списать это на людей. Ага. Ахьа ма ца боху хьайна Ӏарбой духа беза. Ахьа хьайна Аллахьа, цун Къуръан, суннат Мухьаммади, иза, и всё. И ду хьуна духа деза. Эцунна тӀетоьжна деш ма ду хьоьга хаттарш, утвержденеш, массо а. А не то, что делают арабы, папуасы, японцы, уьш буьйцуш бац вай, идеология юьйцуш. Вуьш вай Ӏарбашка ма ца йогӀуьйту ахьа шайна кхечаьрга. ТӀаккха вай, тӀаккха цаьрга ма ца боху, ма тӀаккха соьга хӀунда олуш дерг, цаьрга ца олуш дерг. Со кхийтира. И Ӏарбаш шаьш ма ца йогӀуьйту ахьа шайна кхечу къоман баха аса, тӀаккха вай, тӀаккха аса ма яций цаьрга претензи, церан хӀунда хила езаш ю соьца, тӀаккха суна и лууш ца хилча, сайниг яхийта кхечу къоман. Цара шайниг ма ца йогӀуьйту иза Ӏарбаш. Вот, хьажа, хӀинца цара цхьа нийса ца дора аьлла хьо, хьан Аллахь, Коран и сунна эцунна тӀетовжуш ма ву хьо. Всё, эцунна, аса и дуьйцуш ду. Уьш суна башхалла бац, они мне по барабану. Аса юьйцург идеология ю. Эцу идеологияхь магийна долу хӀума дуй, ахьа ма аллара, Аллахо тӀедиллина дац, магийна ду баха. Но тут же ты сам только что сказал, я бы запретил бы баха. Я запретил это баха. Хьайн шича яло. Аллахо разрешить динарг ахь запрет доха. Ас запрет ца туху, ас просто, ас тхуна иштта ца яхийтча къа дац, цундела вай ца йогӀуьйту баха, ас хьан запрет ца йо, Дала динчу сан запрет туху, со цхьа а вац, ас запрет яц юьйцург, ас суна и ца яхийтча къа дац, значит, ас и ца йогӀуьйту, тхуна иштта дика хета боху ас, цундела суна Далла хьалха къа доцу дела. Эццахь хьо со нийса кхета веза, ас боху шу, и боху ас шу, ас цхьамма аьлча, ас сайно цхьа шайн агӀо, шайн луъучу агӀоре, иштта ду аьлла, аш олу, на самом деле, ас дуьйцуш дерг, аш дуьйцуш дерг, тӀаккха разный нисло. Запрет хиларе, тӀаккха суна и запрет, и ца дича суна къа дацахь, ас и ца деш хилча, со, значит, бусулба дин тӀехь ваьлларг ца хуьлу. ХӀинца ас хьоьга ган, ахь буьйцуш болу Ӏарбой, также Къуръан, суннат бохуш болу Ӏарбой, царна шайниг йогӀуш ца хилча, тӀаккха цара муха олу соьга, цара шаьш а и тӀехь уьш шайн къам лардеш хилча цара. А ас цара соьга муха олу? Хьан вешо, хьан шича яло лууш хилча, ахь цунна запрет тухур ю. Причина этого запрета хӀун хир ю цунна? Дела, суна, ас ойла а ца йина, цунна шен, суна хӀунда аьлча тхай иштта мнение йолуш хир боций сайн хуу дела, даже ойла а дац, ас ойла йина хӀумаш дац, ахь дуьйцуш дерг. Ну, ахь ма аллара, цхьа верг вала там бу, иштта, и мнение ерг. И цунна мнение ю, и шен царна и магахь хӀинца, тахана ас хьоьга боху, тахана хӀинца, и суьйла махкахь ялош бу-кх, шен цаьрга мостагӀалла лело деза вай, уьш бийца беза вай, я церан ций тӀе кхий деза цара бала бу аьлла, примерно. Балахь шайн царна идеология йийца веш вай. Вот по идеологии, вот, хьан ваша вуй, цунна шен шича яло лаьа, хьан шича нисло кхуьсташ. Ахь запрет туху. Бахи, и тухуш елахь, причина хӀун ю цигахь? Вайна по шариату хьожуш ду, причина хӀун ю цигахь? Причина и ца ялийча, вайн къа дац, шортта хаза мехкарий, муха хаза кхиниг ялий, лукъ тӀаккха цунна кхин хӀун дийр ду, иштаниг валахь, хьо иштта ара ву яра. Вайн и ца ялийча, хьуна яле тӀехь дац, дац и дац, тӀаккха хаза дона, сан дона, хаза нехан хьажа хьази, шен цхьа яхь гӀиллакх долчу кхиниг яле лаха эр ду-кх, иштаниг нагахь санна иштта галваьлла виса. Ахьа нахе хьажа эр ду, ислам, а цо эр ду, хӀан, нах хьайна бит, суна сан пайхамар ву. Цунна суннатехь цо ялийна эр ду, суна а лаьа яло. Хьан цхьа дуьхьал ду, дела хӀума дацахь, хьоьга Ӏад эр ду. Иштта шариатский судьяш буй, и и шарӀе дехча. Цара эр ду, хьо вообще мел ваьлла хьуна. Аьлла ду, хьоьга эр ду. Не хьан веший, а хьоьга. ХӀунда аьлча хьан причина яц. Цара эр ду, хьо хӀу, вай къамий, церан къамий дуьйцуш, вай уммат тӀехь ду эр ду. Всё, у нас умма исламская. Цо хьан вешо нийса бах, по сунне цунна магийна дуй. ХӀинца примерно хьан йоӀ ю, хьайна лаахь, бусалба нахана юкъахь хьайна лаьачуьнга яхийта, ца яхийта йиш ю, хӀунда аьлча йоӀ хьан ю или са ю. Например, дориг цхьаъ дона, я къена хуьлийта вай, или галваьлла езаш хили, дориг ламаз-марха долуш хили, цхьаъ дика хили, ну, эс иш ви иди бусалба бу-кх, ну, хьайна цхьаъ тӀе а вина, со нохчи ву, со муха валахь, соьга йоӀ яйта аьлча, хьуна дӀа ца яхийтча, хьуна цхьа а къа дуй дац. Хьо цхьамма бехке вийр вуй вац. ХӀунда аьлча и нохчи валахь, дона, хьуна хьайн и йоӀ кобар йолуш, цхьа царна иман беркат хир долуш, хаза адаме яла ма лаьа хьуна, ай хьалакхийна йолу йоӀ лаьий, массарна а ма лаьий шен, или кӀантана зуда яло лаьа. Но ахь и ца яхийтинера, или ахь и ца динера аьлча, хьуна цхьамма бехк бина шен. Ислам, вай вуьйцуш верг хьан ваша ву, пример, ас ялийна, цо хьан шича яло дагахь вуй? Хьан ваша вуй? Шича яло дагахь ву. И уже шен хьала а кхийна, цунна выбор юй. Но хьуна и ца лаьа. Просто цунна вай ле, и всё. Бутал со ваьлла. Юкъара дӀаваьлла, ерон хеш вац, 30 хир. Ислам, осетинаш бойзу? А? Осетинаш бойзу? Бойзу дера. Вайн ген бац уьш. Осетинаш моду, церан царна мегаш дац шича яло. Но делахь а, и шина шича со до, йоӀа кӀанта. И шиъ цхьа къайла а даьлла цаьршинна. Чучу долу, царна баха а бо. ЦӀа боху тхаьш овша беш ду оха шуна иштта, ген даьлла тхаьш оха. ТӀаккха мегаш ду царна. Но вуьшта дайша ца магуьйту царна. И ца магадер хӀун ду царна? Царна юкъахь. Сан царций хабар хилла кхин сан царций. Ца магадар хӀун ду? Доьзал сакхт нисло. Медицина ца магадо и. И сакхт нисдалар бахьана долуш цара вообще гена бу уьш, ца лаьа царна. Соьмешна санна дӀахецна чучу догӀу царна, мегаш дац царна. Цундела цара ца магадо, но делахь а вовша дезаш долу и ши шича, эцчун шаьшшинна лаахь а, къайла а даьлла чучун туху царна, тӀаккха мега царна. Эцу тӀе далана кхочуш сагатдеш бу цхьаболу нохчий. ТӀаккха хьо тайпа хьо боьха хӀума бохуша, вай царна цхьаболчарна дов до. Кхетий? Цхьанна нах кхетта, массо кхетий? Не, хьажал, хӀинца церан, ну, хӀинца хьуна, суна гергахь, иза тамашийна дукхаш дан да де да, цхьа и палки гина, юха яло мегаш, ну, хӀинца хьуна, суна иза даже лартӀахь ца хета, хетий? Ну, церан дукха, хӀинца тӀаккха хӀинца церан коча дала ма ца деза, ва дезий цаьрга, шу иштта хӀунда ду бохуш. Царна ма гӀатта, тӀаккха царна магуьйтур ду-кх вай, хӀун дийр ду вай царна? ХӀан, хьуна, вай цаьрца вай кӀезиг бала бу, вай сагатдийр кху ду хаьий хьуна. Тахана мегий, царна тӀехь мегий вай гулахь бу. Кхана хьан Нохчийчохь цхьа гена хьуна вуьйш волчу. ТӀаккха сан тайпанах вацара, суна хӀун ду? Суна муха дац и сан цхьа нохчий нисвелла кхин? ХӀунда аьлча юха цул тӀаьхьа цхьа ши поколение, ши поколение ер яц даже. Юха сайнаш и хӀума дан дийр бу. Юха кхидӀа вай и шайги поколение сагатдан гуш ду эцу балха буквально цаьрга чучу ца еттий. И мегаш доций хаьа. Эцу тӀе дер долуш ду и. И сагатдан бу хӀу тӀехь де, ша дегги эцу тӀехь сагатдеш. Ахь сагатдо эцу тӀехь алсам, я эцу буто сагатдо эцу тӀехь алсам аьлча, суна буто го эцу тӀехь, ислам, сагатдеш, алсам сагатдеш эцу тӀехь. Хьуна хьайна ма хаьа и. Сан озабезам бац хьуна. Сан озабезам, со абсолютно и нахаца вовза а ца вовза. Со хӀокху чохь цхьанне деца бала бац, со цхьаннеца Осо дац вообще хӀокху чохь ноль ву со. Суна хӀокху чохь гуш верг мила ву хаьий хьуна? Цуьнан хӀун ю, цуьнан, в общем-то, цуьнан новкъа дерг хӀун ду те, цо санна ойла волу со. Цу и сагатдийриг и ду, и вай кхана Ӏуьйранна вовшах чу-чу дуьллур бу вай доьзалш. ХӀа, и хир дац, хӀунда аьлча, пример ялий, и хир цала пример ялий. И шиша яла мега бохуш и вопрос, суна дагадогӀу 94-й, 5-й годехь даже, эцу хенахь дуьйцуш, мега аьлла, эцу хенахь дуьйцуш, эцу хенахь дуьйна уже маца шо даьлла. Цхьамме дац вай къоман тӀелаьцна дац и къобалдина, вай шича иштта санна вай лоруш хьадогӀуш ду, значит, вай и тӀелоцур долуш дац, и мел дукха дийцча, вайн уже срок доказал ду, и вай тӀелоцург ца хилар. ТӀе ца лаьцира, яла вай ца ялийра, вай дин чуьра арадовлуш дац, хӀунда аьлча вайн и ялае аьлла тӀедиллина меттиг бац царна. А и яло мегаш ду алари, и ялае аьлла тӀедиллари, и ю разница. ТӀаккха и яло мегаш ду аьлла цхьаболчара шайна ялош елахь, вай царна ле ца деза, тӀаккха цаьрга ялийтур ю-кх вай, тӀаккха царна Ӏарбаш хила, суьйли хила вай, вайна хӀун оьшуш ду иштта, царна и мегаш, царна и мегаш хилча, вайна и церниг, церниг юкъа лела, царна юкъа гӀерта. Вайн главный, вайниг вай лардеш ду, главный. А вайн и чу догӀур дац хьуна. Дукхахболчеран и яц хьуна цел, иштта хьуна хета хӀинца, хӀинца хьуна цел хета хӀинца, бутун и хета, буту ши отдельно кхин цхьа хӀума, кхин и ю цуьнан ши цел. И цо и схьа ойла долуш шена, и шен, хӀокху мала цхьа бусалба йиш бохуш, цхьа мел шуна личка а яхий, цхьа оьзда йоцуш мел йолу хӀума шийцина, хӀокхунна, эцунах дог этта араваьлла ву хӀара шена, примерно, байсна, цхьа причина и йоцург хьуна кхин ю причинаш. Цхьа личный обидча ас ала ма элира, хьалха хӀокхунна шен личный обидча, цхьа адам хӀара тӀаккха уже ша массанхьа хила гӀийтийта, хӀинца ша Далла пайхамарна тӀехь иштта харцонаш йийца волур ву, царна хуьттарна аьлла, хӀара хуьттарна ши араваьлла вац, хьан къомаца иштта цхьа бала болуш ши, я къоман дика хила хьара аьлла, тӀаккха иштта ца хуьлу хӀокхуннаг хетий, новкъа алам там бу, со иштта ву, но аса тос боьхам шуьца, ас со дин тӀе а кхийдаьлча, ахьа хьо трезвый голову эр ду-кх, хьо дуьйцучунах, хьо адамо цунна буьйцуш бу маттах хьо кхеташ тӀаьхьа кхуьуш валахь, ахьа хьуна хаа ма яц, цо иштта, цо дуьйцуш дерг, цо лелош дерг шиъ разный ду. Ахьа хӀинца ахьа боху цо хӀинца цхьа вайна и юкъадан кхуьйсуш ву аьлла. А, вац цо, цо ша ма элира хьоьга хьалха. И хӀумаш бахьана долуш, цо шен чохь болчара и шийта кхетар бахьана долуш ву ша аьлла. Цхьаъ цо ша цхьа причина йийцина, йоцург ю цунна кхин причина. Со кхетахь бохучунах цхьа хӀума алийта. Хьажа, нагахь санна вай тӀехь вай сагатдеш дацахь, хьоьга яле аьлла ма даций. И эцу вопросана ас хӀун боху хаьий хьуна? Ислам, дика ладогӀа. Ас эцу вопросана хӀун боху хаьий хьуна? Яле ма аьлла ма даций. Ахьа нагахь санна яле хьол боьха хӀума яций, и иштта аьллехь, тӀаккха со реза ву. Нагахь санна иштта ца волуш, хьо выбор тӀехь вуьтий, боьха долу хӀуманна тӀехь. Со уже реза вац эцу вопросана, хӀунда аьлча суна иштаниг Делера хир ду аьлла, суна ца хета, хӀунда аьлча вайн боьха ву Дала, бакъ волчу Дала вайна магор дац и хӀумаш. Уьш хьуна крайний случай и хӀумаш, уьш дохкуш, цхьа боьха хӀумаш тӀеяздинера шуна, цхьа юкъ кхийсинера шуна, и алар гӀоле ю хьуна, Ислам, и иштта ала. Ахьа ма ала, хьо хьайн выбор тӀехь витина ма ала. Выбор тӀехь витина аьлча нийса хуьлу. И запретить ца динехь, со реза вац-кх цунна. И запретить ца дар, со реза вац. Со реза хилахьара бохуш цхьа а вац, но со вон вац. ХӀинца бусалба динехь и шича яло магийнехь, дуй, ма ялийна магийнехь, хӀинца вайга ялийна тӀедиллина дац и. Эццахь хьан выбор ю. ХӀинца иза кхечо ялийнера аьлла, хӀинца цуьнга хьо кочадала цхьа а бахьана дац хьан, примерно, хӀинца, хӀунда аьлча и тӀаккха и зуда ялийнера аьлла, хьо цунна коча вуьйцуш валахь, тӀаккха ненаг ялийчи, мега тӀаккха зуда хӀара ялийчи, ненаг ялийчи аьлла, эца цо хьоьга вопрос ду, ваха тӀаккха нехчаьрга яхийчи, шен иштта, му Со ламаз тӀехь лаьттачохь сан меттан жоп делира хӀокхо. Иштта цундела луьйш ву ша. Бусалба дин цо луьйш вац. Короче, ас, ахь соьга аьлларг Аллахьан чу сен хьежа ду аьлча ас. Уже уьш кӀорда а бина хӀоранна чу хьежна вера а вац, Делахь, босс вац, смотрящий вуй до, даккхий накъош болу жеройшка вуьш Ӏаш цигахь ларбеш уьш, охранник. Цунна тӀе дӀаделла бара ас тӀера. Уьш тхьа шен меттиг йолуш ма вуй шу, чу хьажа шен адрес долуш. Это, ахь соьга вовзийта бохуш волу дела вац, цунна адрес дац, цундела суна вовзуш волу, со тешаш волу, ца кхетамца волу дела вуй, цунна и оскорбить во а ца ло. Хьайн луъург дийр ду-кх, суна вовзуш волу дела, хьоьга цхьаьнгге оскорбить волур вац. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, и оскорбление религии, оскорбление Бога бохуш дерг. И шу бакъволу Аллах вац шу Путин. Оцу Присмандокан дагеана, кхин цхьана меттехь дан а дац. Нормально уже здравомыслящий человек вуй, хьекъал долу стаг. Цунна хаьа, религии, Делий, Бог ший оскорблять ца бало. Потому что оскорбление, этот термин применяется только по отношению к человеку. Кхин цхьа а хӀума оскорбиться деш а яц. Просто шу лаха йиш яц, шу Путинца лаханут йина. Цкъа первое шу Аллах чоьш тӀера хьалаьцна, иштта охьа а таьӀна ерзал, но нохчийн къоман тӀехӀотта аса дӀанислур ю, кхетта ю, кхетта аьлла, Аллах йистхила ца яхьаш, нохчийн къам хӀаллакдира Путинца. Юха шу пайхамар санна, Аллах кисана вара. Не, особо де, Аллах бохуш лир яц шу, Путин шу пайхамар санна кисана веллан. Да, я? Путин ву. И Путин хьадоуьйтуш долу ахча дуй, шу Аллах бохуш найр ян, шу педофилан реклама тоха. И тӀехӀоттина Ӏедалли дуй, нохчий байа хьо дирмон реза боцуш болу. И дӀадаьллачул тӀаьхьа шу цхьаъ таг йоцу хӀума хьо дин тӀехӀуттар йолуш яц. Цхьаъ шу хӀокху тӀехӀотта яхьар яц, шу нохча дӀабошар бу под жилет. Аш шаьш Ӏехабар дуьтур дац шу нохча. Эти шу? Шуьга нохча маьждиг чу хьаялош, шу пидораши, маьждиг чу хьаялош, иза кхо мира бетташ. Хьаийцал тхойгинца пайхамар бохуш, ниг бакъ яг бохуш дуй, нохча опущенный йир ю шух. Шуна хиндерг и ду шуна. Со цу дийне ца валахь, ас шуна дош ло-кх шуна, шу нохча опущенный дийр ду аьлла. Не, ахь дуьйцуш дерг дац, хӀинца хьо, на самом деле, хӀинца ахь дика ойла йича, хӀинца ахь буьйцуш болу нохчий, ахь дуьйцуш дерг, ахь буьйцуш болу нохчий, ас буьйцуш болу Аллах тешаш берш ма бу, наоборот, хьо саннарш бац, цхьа маршо яла, хьо наоборот. Аллахах тешаш цхьа а нохчий вац, я хьо вац, молланаш боху пидорашах тешаш бу. А хӀинца вай дӀахоуьйтур ю, цхьа молла таг йоций. ХӀара дин дуьйцуш ерг цхьа таг хуьлуш яц. Пуч буьйцу цо. Цу чохь волу бакъ волу пайхамар дӀавийциш цу нохчийн къоме тахана. Это, дӀавийца. Цара шу и пайхамар царна послать ца дахь, со таг вац шуна. ДӀавийца цаьрга, шаьш нах хилахь, дӀавийца цаьрга, пайхамар ма вара. И пайхамар царна цара шу нахрен послать ца дахь, со таг вац шуна. Не, хьо кхета ца ховш, хьо целый вай нохчийн къоман луьйш ву, хьо тӀаьхьа ца Нохчийн къоман как раз таки ас хӀумма а ца боху. Аса шу бусалба дин дуй, сан дайшна луьйш долу, голубой шал дӀаюьллу хӀума ший зикар деш, аш хала волу таг вац и боху. Шу дин ду боху ас голубой чу юкъадаьккхина. Ас ош зикар деш, реза вац, ас уьш ца Ахь ца боху, хьо ала ваьхьар вац. Хьо ала ваьхьар вац. Тумсос ца боху, тумсос наркоманаш, алкоголикаш шал дӀаюьллу хӀума шу боху ас. Ламай Муса ша ца веш бара зикар дечара. Хьажал тӀаккха, ас вопрос делла. Зукрахь цара Дела хьехо. Мичахь делла вопрос? Ас цаьрга дина къамел сан канал тӀехь ду. Ахь дина къамел цхьана хазийша ший? Со эфире ца вийлина, со хочу первый раз ваьлла боху ас хьоьга. Со эфире ца ваьлла, ас даимна глаз на глаз дина къамелашкахь къамел, со чу къамел. Хьо запись хӀунда ца йина ахь деш долу къамел? Ас хьуна лаьа юхху, ас хьуна леррина, хьуна юьйш ца хаьара, суна хьадохьа йийр ю-кх ас дӀа юхху, мегар дуй? А хьажа, ас вопрос делла ку ду хаьий хьуна? Хьажал хӀинца, хьо ван вай, ахь и зукар ца мега аьлча, и зукарехь хӀун ду? Дела хьехош ву. И зукар тӀехь и Дела хьехош хилча, цара цхьа а кхин хӀума дац, дац и дац. ТӀаккха нашид ма ю Дела хьехош. БидӀа ду, ширк ду, ширк ду. Бусалба динехь дан ма дац иштта. Нашид, нашид ма дуй, тӀаккха хьадис тӀехь зукар санна Дела хьехош нашид ду, тӀаккха иза ширк хила ца дезар ма бу, ас и вопрос ду тӀаккха иза. Нашид арбан маттахь ма ю, нашид хьан хазаеш буй? Вот, эццахь и цо хьо кхето веза, и разница ю, али и кхето веза, хьо кхажа, и зукар Дела хьехош ду, хӀара нашид Дела хьехош ю, ши и такая хӀокху маттахь ю, хӀара нохчийн маттахь тӀаккха. ХӀара мегаш инструменташ мегаш ю музыкальный бусалба динехь? Суна кхо инструмент а суна дага ца йогӀуш, ю уш хезаш, кхо, ю кхо уш хезах суна. Кху ю цераш? Дела, и сел Ӏад олура хаьа цунна, иза кхин хӀун яра те, валлахӀи, хьуна цхьа, са сайга ца ала, хьан дага ма ца догӀу суна. Аккуратно, жирах тухуш беш, юкъара бохуш буй? Вот юкъара ма яьккхахь. Вот юкъара яьккхахь, вообще нохчий вац. ХӀа, цара иза хьажахь, и цара вот тухур, цара и тухуш хилча, и вот тоьхна аьлла, цигахь галдаьлла гу ду церан. ХӀун аса боху, галдаьлла гу ду. Аса-м хьадис дойзу хьуна, Абу Бакр Сиддикъ вац, и тӀехь волуш волу, Дим Куян ахьтин, дӀа буй дискотека ло, дӀайоьдуш пайхамар и чохь. Да, Айша тӀе мотт аракхайкхина. Неужели эта флейта шайтана играет в доме посланника Аллаха? Да, Айшас. Ансаркаш гулйина, полный ма, дискотека ватан. Ашал ансаркаш муьлш бу хаьий? А? Подружкаш бац оха бери. Бераш гулйина, пайхамар хилла дискотека ватан, Аш. Это дича бу. Бу, сахих хьадис дуй, ца канал тӀехь дона, да, он деша. Представь, де ансаркаш гулбина, Айшат яц хьуна подружкаш гулйина, дискотека ватан, Аша лахар. ТӀаккха иштта, короче, оха дӀадийцина, Абу Бакр Сиддикъ вара иштта. Петушица деш, короче, да. Флейта шайтана, собар де, иштта, да, у петушица деш, флейта шайтана, мой пайхамар чохь лоькхуш бохуш аьлча. Оха дӀаделла-кх цунна тӀера. А я зал еш нир. У каждого народа есть свой национальный праздник. Мы празднуем свой национальный праздник. Аллах, представь, да? Вот тӀаккха метта и ала деза, и жуьгтичарна, кхечарна музыка, тӀаккха тхарна эца и бух бало беза, иштта. Ой, суна цу хенахь ца хаьара, балош бац мотт хьуна. И баисам цундела хьайниг хьарам ду. Ислам хьайниг хьарам ду. Цара шаьш-шаьш боху. Хила хьан тхан санна хила деза. Хьан тхан санна дацахь, хьайниг хьарам ду боху. Бойуч бац хьажийцахь. Примерно хьуна хьайн вата тухуш, жиргӀа олу цунна, бе яцара цунна. Цхьа инструмент юкъе. И тоха тухуш, ну, хьайн гул баккха волавеллачу хенахь сацош ву. Хьайн цӀахь тухур ю, хьайн вата пондар, сацъяла хьайн али, сацош ду, сразу. Бойуч бац вообще. Эццахь хьо хьан лата йиш яц, хьан ма да йиш яц. Нохчий чу баьхкина цхьаъ шорткаш йолуш баьхкаш вай ма соцу, вай те вай махка баьхкича. Халачу, аша хӀун леладо бала, зударий санна куча ма шу, петухи ша, уьш ма ца совгӀат бо вай. А, хӀо, ялийна йолу пример ца го? Похожий, шайн дагахь похожий ма ю, ялийна йолу пример. И чӀогӀа елара, и чӀогӀа нисделара, Ислам. И тера нисъелара хьайн пример муха ю хьайн? Шорткаш ю хьан, турсеш ю хьан. Хьалалуьйтур бу бацари бу. Иштта хета царна хетий? И пример чӀогӀа яри. И баисам, та хӀор, цундела хьан бухахь долу хӀор я, бухахь волчо куьйгаш тохуш тӀевеаниг хала гӀур гӀуш, цара бухахь волчо куьйгаш тохуш. Вот, вот, и коч чохь, коч чохь хала хуьлуш, Ӏарбо ву хӀитта. Нохчий ваъ, цара важа ю коч чохь, харш нир ю коч чохь. Цигахь уже тӀехьа хьаьжча, зуда мила ю, таг мила ю ца хууш, цхьа Ӏарбо ю хала хуьлуш, яхке, бидӀа ю. Цигахь балахь, иш Ӏад битахь, вай ма даций, вай цӀахь бац ахь бохуш беш. Вай цӀахь бу иш хьа а балина, уже 200 семья ю хьа а ялина, городоккина ваховшина. Нохчийн мотт Ӏамош, хӀора дийнахь дӀа а бу иш. А, иш хӀун дан балина бу? Нохчийн гӀуллакхана балина бу иш. А? Суна царна тӀехь кошамаш йо, и Ӏарбо дохуш йо, царна тӀехь суна гина бац иш ни разу. Обычно вай санна адам формаш юх цара лелош дукха, в основном цара. Али, яхь ца хеташ. Ва ас хӀинца дӀа ма хӀиттий хьуна, экран тӀе Рамзан Кадыровке ца, хьан Рамзан Кадыровс царна куьйга тӀе мотт хьоькхуш, сосать ца деш. Зударш санна вовшийн абнаш йохуш. Хьо кхин хӀун дайта гӀерташ ву те? Не, а то только хьабаьхкина хан, и шинца кхидӀа муха Ӏаш бу хаьий Нохчийчохь, гиний хьуна уьш? Хьуна цӀахь хила ду. Вай муха Ӏаш балахь, со Нохчийчохь, снимать еш Ӏийна-кх жильё. А? Не, аса Городок хӀун дайна, чохь мебельш йолуш, царна уьш муьлш бу? Хьуна новкъа ду царна иза, адаман гӀо деш новкъа ду хьуна царна, и гӀо динера аьлла. Хьуна хӀун новкъа ду царна? Нохчийчохь гӀо дан цхьа а воцуш, иштта гӀо деш ду вай, дуй царна? Валла, вай чохь гӀо деш вац, вай. ДӀалуьйш да дац вай? Ой, де куш. Ӏийса, смене хьавей. Вайчан нох. ГӀо ду хьан, тахана ахь, тахана царна гӀо ду, кхана цара деш делла оха хӀун ду хьан? Кхана цара шайга далуш долу хьуна. Чохь боьхонаш гучуйоху. Шайн лаьаг ду боьхонаш цийний. Шайн хӀумаш кегадо, шайн хӀумаш юкъадоху хьуна. ТӀаккха шайн гӀиллакхаш юкъадаржадо цара. Пархат, зараза ма яй йоккха. Ганди цхьамма, суна цхьамма шубана дац, и Ӏарбоша вайна оьшшана гӀом дийр дац кхин. Не, цара вай хьалха, цара шайн Палестинахь болчарна ца до, вайна уьш гуш ма буй, вай царна церан дерхо вайна оьшуш дац, ас боху ду хьан, тахана 200 тысяч вай дӀаван, вай нохчийн тӀера цу пачхьалкх шу хий, царна ахчанаш луш, гуманитарка луш, цхьа безработный ду, суна ца хаьа, эца за граница хьуло. Ну, цхьа ахчанаш луш, церан берашна ахчанаш луш, тахана гӀо деш бу уьш буй, царна, тӀаккха цара хӀунда до и керста борша даьржа? Шайчан дай адамаш долу дела шаьш. Адамал ю цаьрга. Ну, тӀаккха Рамзан бусалбачаьрга адамал яц, доьналла дац, яхь яц, стагал яц, цхьа гӀиллакх дац. Высокий уровень адамал ю. А Рамзан лакхара уровень адамал ю. Царна цӀено шу ма йина, адамал ца хетон, цуьнгахь гун ца хетон, ца гун. Рамзан шен киснар дина ду уьш. А цара шайн киснар дина даккха вайча. Собар де, Рамзане, а баде, собар де, Рамзане шарахь зарплата мел ду? Со, ас, сун, 5 миллион 450 тысяч ду. Рамзан ху барайд, асарш деш, вон, городокке ахча ду Рамзане. Мичара даьлла? Хьажа, асан талахь кхин. Цуьнан метта кхиниг вара. Собар де, а баде, 5 миллион 400 тысяч ду цуьнан зарплата. Вож диснарг мичара долуш ду цуьнан? Городок шей. Хьо дуьйцуш ду? Рамзан мила ву вообще палестинчу? А баде, Ӏийса, цхьа минотан. Ил-76-ш догӀитло Рамзане, палестинчу хьабало. Хьо Рамзан начальник России ву, мила ву? ПЖХ ву начальник, мила ву иза? Ямада надо. Это кто? Начальник ПЖХ, блядь, это кто вообще такой, бар? Ямада. Заколебать ты, ну, это массо Ӏуьргахь ву и бохуш. Хьажал, тахана, иза ахьа хьуна хьо Рамзан вай дӀаваккха, вай ца вай тӀаккха кхин мила хӀоттур вара? Ма ваккха, ма ваккха, возле лойлаш, возле лой, дӀа ма ваккха, дӀаваккха, ма ца бо, ас богам. 5 миллион 400 тысяч бан зарплата дац цунна, ба, городок мо я цо. Ас хӀинца хьо боху, цуьнан метта кхиниг валахьара дац. Цхьана адама даже цхьа цӀено дийр дац, тахана мел дукха нахана цӀенош гӀо до цара. Хьажа, хьажа, цо шен киснар деш дуй аьлла хаьттинера соьга, городокаш, цӀенош. Хьажа, хьажа, давай ас хьо кхин пример яло хьуна. Дагестана цӀенош текхар, текхари, вай цӀахь цӀенош текха меттигаш яра. Вайчарна цӀенош тен са шу бер цигахь дона. Также и шайн киснар долуш долу ахча, иза нахана гӀо ца деш, иза шайн кисана дилар, хӀокхо в любом случае дона, и ца дичи бер. Бусалба вежарий бу-кх Дагестана берш. Аса шен, церан шен Ӏедал, вай Рамзан сан шен паччахь вара шен Ӏедал ма ду церан чара. Паччахь ма ву, паччахь, паччахь ма ву Россия уже. Амир ву, амир ву, да, глава, амир ву. ХӀа, амир хилийта, хьан церан амир ву, цхьа цӀено ца дина тахана боьлхуш бу уьш, а вайчу арахь ца бича, вайчу гӀарт дона, кхечара, вукхарга дӀа, вукхо ма дало. Асам иза ца дина, цо кхин ху дан хӀоьттина вай цига. ГӀуллакх дан дезаш вац. Цуьнан обязанность ю, нохчийн къоман гӀуллакхе хьажа, хьадалча вадалча вуй нохчийн къоман. Цун до вай хьо российский закон дан ваьккхича вац и обязан по закону российский вай долу хӀокху тахана вай. Мо, как раз таки по российским законам ву-кх хьадведлер веш. Тахана цо дукха хӀума деш ду-кх, тахана, примерно, именно закон Но цо аса ца дичи олуш вари, вари? Цун тӀедиллина дарий цигахь? ТӀедиллина, кӀелдиллина, агӀонца диллина а ду цунна, ничего себе. Конституция тӀе куьг диллина, я клянусь, я баде, я клянусь Кораном, Камасутрой, Российской Федерации, Конституции, соблюдать обязанности, права, хӀун яздина мо, дуьйнаш хӀун дан еана цо тӀаккха? ТӀаккха хьажал, тахана Дагестана волчу нах дуй цунна санна тӀехь? Вай Дагестанца юьту вай ша хӀара вуьйцуш ву, цигара хьаве. Ас иза Дагестане дӀалур вара кхин цара цигахь, сацор вуй хилча, хьан шайн витиш яра. ДӀалур, сайга. Не, Ризван, аса-м, царна ма дуй, тӀехь вайн санна дуй, хӀунда аьлча иза ма ю российский территория, Нохчийчу ю, царна ма дуй, и тӀехь долуш тахана цара ца до, Нохчийчу яц российский территория. Не, аса-м тахана по закону российский, а вайн тахана по закону яц, по тахана яц, ялна яц, я цӀа хилла яц. Нохчийчоь тахана просто временно оккупированный ю. Не, хьо гой, хьо муха ву, хьан, буту, на самом деле, хьо со бакъдерг дуьйцу, ву, хьо гайтахь суна цхьа кехат, Чечня, это, мича, гӀазкхий цхьа брошюрка гайта валла суна. ХӀа, боху бечу хенахь, хьо балхахь волчу хенахь ма вацара, хьо ган, хьо цхьана хенахь, хьан цхьана а вара, хьо вукху а ву, хьо хьан балхахь еш дӀайолу хӀумаш ю, хӀинца там балхахь еш дӀайолу хӀумаш ю. Хьан боху хьоьга, хьан аьлла еш дӀайолу хӀумаш ю? ХӀокху там балхахь волчун хӀун аьлла динги, балхахь волчун аьлла. ХӀун аьлла? Хьо реза волуш, боху беш, Ӏаш ма вара, хьо дӀа ма ваьлла, хьо реза волуш вацара. Шен варий денаг даллийла сикофанташний, хӀара болх безачунний бохуш. ТӀаьхьа и ахчарахь бала дӀа ца волуьйтуш, хӀора дийнахь и а волуш, коридор чу рапорташ тумбочка хьала а юьзна лелла ву-кх со. А вуьйцу ницкъ шуьга вара? Вуьйцу вацара де, ницкъ. ДӀа ца волуьйту, вуьйцу вацара, дӀа ца волуьйту. И байсам, цхьана хенахь, хьай цхьана хенахь. ДӀа муха хӀунда ца волуьйту бала? Ара хӀун яра, хьо дӀа ца волуьйту, оьгӀаз ван ву хьо царна, или хӀун бахьана ду хьо царна, примерно? Вац, вац, вац. Нахана тӀехь хӀумаш хоьттуш, иштта нах пытать беш, реза ца вара со царна. На, и яккха бала причина яри? ХӀа, я, церде, кхин хӀун причина яри? Но ахь болх бий бара кхидӀа бара иштта, нахана тӀехь дубинкаш оьцуш, нах бойуш, нах пытать беш. Хьайна и сурт гинчул тӀаьхьа цигахь болх бий бара бари? Суна ца гина и сурт, суна тӀе и ца хаьа. На, аса ахь бий бари боху, гиний ца бо, суна гина. Ахь цул тӀаьхьа болх бий бара цигахь бари? Ас, ахь соьга хаьттича, со нах боцчохь кхечохь, ас цхьана меттахь, цхьана пачхьалкхехь бийр бац. Ас собар де, хьоьга хаьттича бо. Хьуна иштта нах пытать беш, ша долу хӀума цу кертара сурт хьагинчул тӀаьхьа цигахь болх балур бара кхуьга, бари иштта зарплата ло аьлла. Ахь бакъ, ахь да долуш дуьйцуш далахь, тӀаккха и нийса дац, ахь да хьуна ца хаьа цигахь, хьуна хӀинца Нохчийчохь и хӀумаш дуй ца хаьа, ца хаьа? Суна ахь сан дуьйцуш хаза доцург, сайн суна гина дац, например, дуй, суна гина дац, на самом деле. Хьуна просто так дуьйцуш ду мотту хьуна, нах, дан хӀума доцуш. Вот именно, и ба, ас хӀинца цхьа ван веана, хӀинца ахь цхьа хӀума дина аьлча, и стаг цӀахь, хӀинца со сас тешаш ву, вуй, ахь цхьа хӀума дина аьлча, бутт ас и дина хьуна ду. Хьуна иштта йиттана Ӏарж бина нах ца гина хьуна, ца гина, мад бина, меженашка гина, байъана нах ца хезна хьуна, ца хезна, буьйсанна дӀабохкуьйтуш берш, тезет доцуш дӀабоху, хьуна ца хаьа, ца хаьа? Хьажал хӀинца, суна, ахь до YouTube чохь роликаш хьуна гинарш, YouTube ца юьйцу ас хьоьга. Хьуна Нохчийчохь цӀепаза стаг вой, ца хаьа хьуна, ца хаьа? Со, хӀун яра, со именно Нохчийчохь, со Москвара цӀа воьдуш, дӀавоьдуш дукха ца Ӏа, суна цундела, суна цӀахь, со цӀахь дукха хьийна. Хьо дика Ӏаш ву тӀаккха, хьо сан бусалба хилий, нохчи хилий, проблема яц хьуна. Хьо дика Ӏаш ву. Это. Со гӀо, хьо Султане царна цхьаьна ма вац уьш болх беш. Йо, со чохь сан Ӏарбо ву Султан. Султан хьан брат ву, со вац. Муха ву сан брат? Бусалба ву, со бусалба вац. Хьо сан мох белбачо бусалба ву, иза хӀокху агӀор хилча пайдена, хӀокху агӀор. Муха? Собар де, цо-м ца аьлла ша бусалба вац цхьана меттехь. ХӀун хуьлу цунна? Суна ца хаьа цунна, валла. Ахь муьлха Султан вуьйцу вообще, сан тӀаьхьа хуьлуш вац уже. ХӀокху чу вогӀуш верг ву, кхин цхьа Ӏарбо вуй, бада де цо, ша аьлла, ша Ӏарбо, нохчи мотт Ӏамийна, ша хӀума хала ца Ӏамийна шен бохуш, запись ю соьгахь. Москва ву-кх иза. Ну, нохчи бусалба дин чохь хуьлий ваьӀ хьуна санна. А ша Москва шен законна по кайфу Ӏаш ву. А нохчи бусалба хила беза боху. Аллахьи базар чохь ракам хӀитта нохчи Ӏийр бу, шу Москва хуьлу бара шайн по кайфу белхаш деш, шайн по кайфу дац, шайн даьржаш тухуш шу дийла ду. А нохчий раком лаьттар бу Аллахьан бази чохь. И муха хуьлу хӀу? Хьажал, не, со Москва Ӏаш хир, со хьо волчохь хир, кхечу махкахь хир, со хӀун дан вогӀун цига? Хьо вообще хӀун дан вогӀун? Муха хӀун дан вогӀун? Со вахийша йолуш вац со, сан лаьча Ӏа. Маьрша вац со. Аса, хьайн луучохь Ӏа, со, например, тахана Германи Ӏаш ву, Москва 50 миллион раз гӀоле ю-кх. Кхузахь ца Ӏа, сайн цӀа Ӏийр вара со, со Ӏад виччахь. Ну, хьо Ӏад ца витина, хьоьга хӀун боху, хьоьга цхьаммо хӀума аьлла, хьо хьийзо Ламаз де боху, Къуръан чохь дан а доцуш. И ламаз де аьлла, и бахьана долуш вахана ара гӀерташ ву хьо, вуй хьо? Ламаз ца дан цӀера ваьлла ву. Нохчийн ма ю, цӀа дуьйцург, хас вай цӀа ламаз ца деш ву. Москва дийнахь пхи ламаз дой бакъдерг ала? До. Мичахь до? Сайн хан кхаьчча, со дӀакхаьчча, мичахь ма до, разница яц. А цигахь иштта хан кхаьчча де аьлла ду. Мичахь яздина ду, хан кхаьчча де? Муха мичахь яздина ду? Вообще, иштта хан кхаьчча деш, и муха, и хӀун ламаз ду, аша деш дерг? Ас ду, и расписание ламаз хан яц, и хан ма кхаьчча, со дӀакхаьчча метта машен чу охьа а васе, сан куз хьаэца охьа а, сан ламаз доккху, ас кхин цхьа а ма дац. Автобан тӀехь иштта, Новый проспект, мичахь охьа ламаз? Ас Сбербанк чохь дина даже, дӀахӀоьттина. Хьо ма вац цхьа цӀен диван тӀехь ламаз деш, цхьа торговый центр чу. Нах снимать деш, цхьа цӀен диван тӀехь ламаз деш, хьо ма вац боху. Цхьана метта снимать вац, Дала мукъ лахь. Вуьшта яхийта долуш вац ламаз деш, со цхьа снимать веш, со цхьа малле, галваьлла, текхош валош, оьзда. Не, аса эхь муха ца хета, раком хӀуьттуш, тхьана гича эхь да. Не, ма баха, иштта ган, ахьа цхьа ада ган, ва, хӀу олу цунах? ТӀехьа хьалаьцча ву хьо. Цхьамма тӀехьа, тӀе, цӀаганкара мер тоха хӀу дийр ду? Цо цӀа тоя хьажа тӀаккха хуур ду-кх ас хӀинца, ас ма хӀу дийр саму, ас Не, аса ма хьо Дела, аса цхьа мер то боху кху, аса цӀога хьалдуьйш, цхьа кам лохур ю кхунна, да, кхаа, мера ба, хӀу дан вон. Цкъа цо тоьхчул тӀаьхьа тӀаккха хуур ду-кх ас хӀинца, ас къахьда де ду, аса вин бакъдерг ала, аша хьуна хӀинца цхьа 10-15, 20 шо хьалха нохчий бовзар йолуш цхьа. Нах болчохь, боцчохь кхоьхьа хьала бетташ, ламаш ду бохуш, рекламный дина лелош. Не, хьара хӀинца ламаз дерг, и таг хӀинца, и цуьнца и цхьа оьзда, цуьнца цхьа гӀо ойланаш хилар, и хьан наш хьан дог боьха хилар ду аьлла. Да, и поза ю, раком поза олу цунах. А, не, и хьан боьха дог ду, просто хьан боьха дог дерг ду, да, дерг ду, сан дог боьха ду. Хьан зудчуьнга иштта банк чу Ӏаш, ламаз дойтур дарий Ӏаш? Ну, сан зуда яц, ярича хуур ду, ас зудчуьнга ас дойтур дац, зудчуьнга ас. Ана хетам боху цунах бохург. Ана хетам боху цунах бохург. ХӀара ву яра, ламаз, ас со борша кхетар, ас дийр дара, ас хӀинца сайн зуда ялийна хилча, ас цуьнга и се машен чохь дийр дара. Ас, суна борша кхетар, суна атта хир дара цигахь, и ламаз дан хӀума дан, суна маьршо хир дара. А зуда мелла цхьа оградить еза аьлла хета суна, иштта общество йолчохь. Ламаз деш хилла, суна санна атта хир дац. А хӀунда? ХӀун хилла? ХӀунда? ХӀинца, примерно, цуннаг уже кӀег санна гур бу буй хьалтоь, хьайнаг кӀег бац, зудчуннаг цхьа кхечу кепара гур бу буй хьалбер. Не, ас боху, хьо дата цхьа оьзда воцуш дуьйцу ахь, да, не, собар де, аса вообще, ас хӀинца хьуна вид, со просто маста яц, ас сайн канал тӀе даш сайн кан до, но нохчичу хьабохуш, дӀабуьйцуш леш бо, нохчу мехкарий бац, собар де. Уьш бу автобанаш тӀехь цхьана остановкашкахь тӀе хьала ечу лам, на, тӀехь буьйцу бо, нахана ма ца аьлла, хӀун деш. Ма ту кхета, кхечу къаьмнаш хӀун лелош. И лицемеркаш хьуна ма, и ламаш да, и цхьа, и гӀоккхула, и цхьа балдаш дина утканаш санна дон, и ши дон, и ахь юьйцу цхьа йолунаш, ас иш вообще, сун иш и лицемеркаш яц, аса къобал ца йо иш, и ахь буьйш беш иш детки, иш ас боху цхьа ахь, цхьа малый количество, цхьа кӀезиг берш бац, иш хьалац, и дикки, хӀинца ахь Но хьуна хьайн йиш, хьайн хӀусамнана, хьайн нана, иштта нахана юкъахь Ӏункар хӀуьттий луур дацара, дацарий? Ну, хьуна хьайнаш хӀиттийта луур дарий? Сайнаш-м хӀуьттуьйтур бац, сайн чохь са долуш. ХӀинца хьан цӀернаш шайн чохь, дӀа ламаш деш буй хьан гергара нах, вай цӀахь мел вен буй? Шайн чохь деш, шайн чохь деш хир бу, сон тӀа, хӀинца тӀаьхьаваьлча, ас со цӀахь волчунна хьийзабина, аш ламаш де бохуш. Аса дахь шен чохь хилча Ӏункар хуьлуш ца хуьлуш хьан понятица. Ва шен чохь Ӏункар хуьлуьйтург цхьаннега гой. Ва хьадис ду, охьа хилча охьа а тӀе ду, бехк. Вайзан хӀума. Кафирский, ну, хӀара яц, риба, процент йохуш, намаз тӀе муха дийр ду? Вообще, хьажа, телефон тӀе доӀа ди я. Хьуна тӀе дан дезаш ду, доӀа, хьуна доӀа дезаш ду, хьажа. Аллах, хьо рицкъ со даккха, суна даже процент уже я, доӀа дийр я. ХӀа, вела, ас сула иштта вела, хьо и буту иман чу вайта аьлла, хьуна доӀа дийр дара ас и ца дан. Айнца ас бин банкехь муха дина ламаз вела, ду, со иман чу вала веца волуш, даже копейки уже я, ала. Иза э ду ас хьуна, и хьуна копейк, и чмун метта вар вац де. Абади хьо банке хӀун дан вон вообще, дийца, банке хӀун деш вон? Карт даккхийта. Процент лаьцна. Хан пайхамарс мел хаза къамел дина. Шайн нанна дича санна къа ду шуна бохуш, мел хаза къамел дина, хан, Алла, пайхамаро, процент ша лаьцна. Хьун бадега ала. Бузда де, хӀинца хьан дений, хьан вешиний ца хаьа, хьуна хаьа, и муха къа ду. Йо, иштта, хьан боху иштта, хьан вешиг, хьан дег. Хьо иштта, кредит эца гӀерташ ваьлла хезира суна. Иштта пайхамаро хӀун аьлла, хаьа хӀун аьлла. Иштта хьайн нанна дича санна, иштта хьайн ненан зина дича санна, къа ду аьлла хьуна иштта. И муха объяснить дан волу сан? ХӀинца хьажал, хӀинца и ду, ас хьоьга элира, хӀинца адамо цхьа хӀума олучу хенахь, цу адамега или цхьа къамел дий пайхамарс динарг? ХӀинца, хьажал, хӀинца зина дар къа ду аьлча, оьзда доцуш дуй, примерно, зина дар къа ду, боху ас хӀинца. И оьзда доцуш ду, и зина боху, нохчийн матте даха ма дий, даха, но нохчийн. ХӀун боху ду? Ас нохчийн маттахь аьлча, ас и хилар, хьайн боху, Да, ма дий. Зина боху, хӀун боху ду, нохчийн матте даха? Нахаца лелар ду-кх вай. Вот, иштта, Алла. Аса нахаца лелар къа ду аьлча, ткъа и нахаца лелар санна оццул дукха къа ду и процент аьлча, хьуьнца хьуна и ца хьуна. Цо иштта аьлла, хьайн ненца вижаш санна, хьайн нанна дича санна къа ду аьлла цо. ХӀунда аьлча иштта нах а вайн тахана, вайн долчохь кхуьйсуш шайн, и вообще хӀун къамел ю, вообще муха эр ду? Хьажал, дика ца хилла те шу пайхамар? ХӀан, хьажал, пайхамар хаьа дон, тахана хӀинца керстану ахьа тахана хьалаьцча нах шайн ненан сий тӀекхийча бу. Нанна дича санна къа ду боху къамел вообще муха дийр ду, вообще пример муха ялор ю? И шайн ненан сий тӀекхийча, и шайн нанас зинаш деш бу керстанах буьйцуш, уьш мел бу буьйса. Пайхамар валахь, тхо да валахь, тхо варий да валахь. И къамел деш, лечить то везаш ву-кх. Не, хьажал, ас хьоьга боху хӀинца, Ца аллора цуьнга, хьайн нанна тӀеваьлча санна къа ду муха эр ду? Вообще, хӀун къамел ю? Не, ас, вот и боху, ас хӀинца эцу хенахь ца иза аьлла, хьан со Пайхамар къамел дина хир ду-кх иза вай, дуй, иштта коьртана дика вац, вац. Не, и хьадиъниг вуй вайн, и нийса хьа ца дар, и ву бехке, и пайхамар вац цо кхаъ. И цо иштта именно, иштта аьлла, в этом форме, ахь санна, цхьа грубом форме, иштта цхьа оьзда доцуш, иштта аьлла, доций аьлла, со иштта деш ву-кх примерно хӀинца. Хьа хьо оба, ламаз тӀе муха лаьцна цу бидуьйкъара, именно ламаз хьан муха даьккхина цо? Цхьа а хьадис тӀе лоцуш вац, ламаз муха деш ду? Не, ас хьоьга цо иштта, и зина дина санна къа ду аьлла, ас ахь санна цхьа грубом форме дан, ас иштта аур ца туьду и ба, ас ахь туьду иза, иштта аур. Цхьа хаза нежный голос дина аьлла. ХӀан, не, ахь дон, хьайн лаьчӀор хьийза, ас хьо бан ма бой, хьо хьайн цхьа удобно долчу агӀор ахь дуьйцу, и цундела хьуна хӀун аьлла хьо именно иза хьан цел хӀун ю, цхьа харцо бакъо ца еза хьуна, лишь бы цхьа адаман дуй, цунна цхьа хуьттаренний, цунна цхьа халахетийта гали, Мича да? В любом случае, бусалба дин лишь бы цхьа хӀу аьлча, и хӀокхунна пӀелгамца, суна нос тец, нос тет хашац, ког бу ала меттигам ю хӀокхунна. Дела, хьуна хьайна, хьуна хета хир ду, но ас хьоьга цхьа а бер дара, и мел дийцчи, ца дийцчи, ма кхана Ӏуьйранна хьо хьайн каш ду, каша а вужу, ва сайна цхьа дуьнен чекхдер ду. Дуьненахь, эхартахь ахь тахана и динера аьлла, и ахь и дуьйцуш долу, и бусалба дин дуьйцуш долу хӀуманашна ахь адамна цхьа а цунах зулам дийр дац, ну, хьуна ахь дуьйцуш дерг тхан Аллахьна, вай пайхамарна тӀе а летар дац, и сайна. Как раз таки адаман зулам ца хилийта дуьйцуш ду хӀара, адамиг, адам самдарийта. Адаман зулам дан гӀерташ, хӀокхо до, хӀо бусалба дино до. Таг воцчу вокху хӀокхо. Опущенный вокху хӀокхо. ХӀета чмо, полный чмо йоккху тагах. ХӀета, хӀинца хьажа, хьо, например, шица ялош ерг уже таг вац ала ца ваьхьаш, полный шныри но ваьхьа бусалба дино. Хьо иштта долу берташ ерг дӀаяьлла хӀума ю ала ца ваьхьа. ХӀета. ХӀинца и боху ас соьга, хӀинца ахь соьга тахана, хӀинца хӀо чухула, хьох шныри но боху ахь, ас чӀагӀо ма ваша, юьхь догӀу охьахиъ хилча, ахь эр ма дацара соьга. Эр ду де, эр ду де. Ахь и ца олий, например, шица ялош дерг, таг Делахь ма дӀаяьлла шныри но ваьхьа, цу дино эр ду-кх ас, хьоьга а, сайчуьнга, нехачуьнга, любойчуьнга. Олуш а ду. Эр ду, дӀавала, Дела, дӀавала. Терминатор ма вац, вац. Жижигах вуй хьо? Жижигах вуй хьо? Со кхача чӀогӀа хилар, вай и дац вай. Не, аса жижигах вина ма вон вуй? Не, хьажа, ас со чӀогӀа бохуш дуьйцур дац, хӀинца ахь жижиг хьех ца даллал, ас и ца боху, со чӀогӀа ца боху. Дела волчунца ас боху ду. Ахь в любом случае дона, сено хӀо чухула вайн халкъана дукха долу адамаш, хӀо чухула хууш йина магадо, сено хьо цхьа юьхь дохьар волчун адамо сено цхьа мелла адаман новкъа ца догӀур долчу агӀор и кхета валахь, я цунна дика хьо лууш валахь, цхьа грубо форме. Ӏуьйранна декъа чохь ву, цхьана хӀуманах кхета лууш вац хьо лично. Не, ахь и хӀуьйчур веза. Хьан любыми путями оправдать дан. Оправдать дан ду, хьан буьйхал яла, бед бац, бед хьожан уллица волуш, хӀума дала, и цӀандан гӀерташ лелаш ву хьо с утра. Хьоьгара хьаэца дика ду, ахь юьйцур оьзда-оьзда буьйхамаш, хьоьгара сам дац хьаэца дика, ахь хӀун гойтуш ду? Обалде, урамехь йоьдуш лаьттача бийт тоьлуш, иштта до, бер цуьйш, дайша, йоӀ цуьйш, шайн ден тӀен кхетам кхелаш, царна хьалаца шайн къомах ваккхий ву, и мел бийцина, цуьнгара хӀун хьаоьцуш ву хьо, дуьйцур дарий ахь? ХӀун хьаоьцуш ву цуьнгара? И хьуна, хьо ду, иза хьан дийцина долу хӀума. Хьо цуьнгара хӀун хьаэца гӀерта хьо, хӀара бид хьожа йогӀу, Ӏарбо яц яхкелла, хӀара пайхамар ю боху. Кхуьнгара хӀун ду хьан дика хьаэца? Дийца соьга, цхьа хӀума пайхамаригара дика хӀума, хаза хӀума хьаэца. Цхьаъ дийца? Цхьаъ дийца? Цунна тӀехь дац ахь дуьйцуш дерш, и ду ас хьо ца кхеташ дерг. Муха цунна тӀехь дац? Хьан пайхамар ца дина и ца дини? Пайхамар дайша йоӀ ца вижина? Пайхамар шен дайша йоӀана ца дина, ца дини? Ва сабар де, ас хӀинца бо, ахь, дин я ца дин бале, дин я ца дин ала нахрен. Дини цо шен дайша йоӀана? Дела. Дин и цо бале, хьуна аят ма далина ас тахана иттаза бале, ас экран тӀе хьо бара, вообще таг ва, вуй хьо, шен дайша йоӀана тӀеваьллий хьан пайхамар? Дела, хьо мел таг ву, абаде шен дайша йоӀ туьйсуш йолу пидорас ву, хьуна дика хӀума дохьур ду. А? Шен ишша накъост вац шеца итт шо долчун дуьйна хьалхина волу. Цунна ишша долу йоӀ тӀеваьлла волу, 53 шо долчун педофил ву, хьуна дика хӀума дохьур ду. А? Хьо хӀун дуьйцуш ву? Иштта дукха вон ма дийца, вот, кӀант, чӀогӀа хаза, оьзда дуьйна дац, ма хуьлу нохчий волуш чекхвала гӀерта. Дац цух, хьо ма ваха. Хьо и дуьйцуш верг оьзда воцчу ваккха гӀерташ ву хӀара. Со буьйху хӀума, и ма дуй кхеран тактика и ю. Ас шуьга йо, тӀаккха аша до яьккхина йолу кино и, да, со буьйху хӀума. Ас шуна и кино, ара шу пайхамарш, шу и пайхамарш тӀулгаш хьоькхуш волу ара ца воккху, со таг вац шуна. Это, ас шуна и до мекх долу охьахиъна Ӏаш верг вуй, мекхне, ас цунах моз ца тардахь. Со ши копеек мах бац шуна, со шуна бале ца валахь. Со шу доьзалш буй, ас шу хӀора доьзал, шу наношан, шу дайшан, шу полный чмош ца хетийтахь, со таг вац шуна. Ас шуна дош ло-кх шуна. Шу тунтхошан, шу ненахошан, шу дайхошан, шу ураме тӀехь Ӏачан, шу дин нохчийн къоман, шу проституткаш ас ца хетийти полный, шу дин царний, шу пайхамар бохуш шнир ас дӀа ца йовзийтахь, со таг вац, ас хӀора чу, хӀара бакъ йолу пайхамар йий, хӀара тепахьагал, ас хӀара хӀора чу кхачор ю-кх шу. Иман далур ду соьга, иман далур ду соьга. ДӀавала, Дела, да, хьайн цӀа геца ду, гена гӀур яц. Хьо мича гена яьлла? Ахь хӀун дина? Ахь хӀун дина? Хьо мича гена яьлла? Хьо хӀун деш ву? Ахь хӀун дина ала, хьо шича ялош верг таг вац аьлла яхьаш ма яц хьо? Хьо дин ван хуйна хьажа, шныр йина кхо, шныр аьттеш лелаш ю кхо. Шныр, полный шныр хилла кхо. Шича таг ваци, шича Франция вег ас хьуна тӀехьа вуллар ву, хьавайта? Ас хьоьга Махачкала, хьо Махачкала дийцан ба? Махачкала? А, доца пляжа биттел путать там вот это. Цо. Хьаьнца путать вата? Дийцал хӀинца, ахь дийца, хӀинца пайхамар цӀанвеш, суна тӀе битта хьакхоьчу, давай, хьан дийца ас дӀайойъу церан. Хьо малолеткина тӀекхо тхуна, хьо хьалаьцна, хьо цара под залог аравала, хьо ведда, и дуьйцу ахьа. Таг боьрша ма хилла, хьо къамелан бух ца баба, со дуьйцу хьуна, давай, дийцал хӀула. Давай. Ладно. Я, малолеткина тӀекхо мегаш дац. Работай, хӀу къамел. Хьуна мегаш ду-кх, дуй царна тӀекхийда? Мо хьуна мегаш ду? Хьан пайхамар бо пидарана мега, суна хӀунда ца мега? А? Хьан пайхамар бо пидар, ишша долу бер туьйсуш лелла, 53 шо, суна хӀунда ца мега? Дийцахьа со. Дела, цхьаъ пидар хьо дуьнен чу яьлла, хьо юкъ хьуна кхин яц и гӀа. Пайхамар юкъ йоккха пидар хьо дуьнен тӀехь, цул йоккха пидар хилла яц. ХӀетте, иза цхьаннех лаьтташ со, вай, Аллахо магабо шена бохуш, ишша долу бер туьйсуш лелла официально пидар юкъ хьан пайхамар. Ну, ахь дуьйцуш долу къамелан хьан бала бо бух бац, хьо а ю пидар, хьан пайхамар йолу. ХӀинца иза къамелан бух бала бе. Давай. Свидетель вуй а, виъ свидетель вуй а. Ну, давай, хьо виъ свидетель вуй а. Виъ свидетель вуй а. Давай, хьан бала бе, мичахь бу? Вай хьуна, ас боху ала ма ала, хьан бича вайн бой, Дера бан йолуш ел, собар де, дестен динарг со ву, шичин динарг хӀинца уже жима беран тӀе кхийна, кхин хӀума диний ас? Ну, хьо хьай цхьа маршрут яц, воьдуш ма вуй, хьо эхьтел бит ца буьйцуш, нах буьйцуш араваьлла, хьо хьай до и, хьо эхьтел бидан, хьо бӀарзаваьлла, и бухам шуьйш хьай. Дала, Ислам, хӀинца-м дуьйхьна галъоьжу хьуна хьан. Хьайн бало бух бохуш, иштта нах дийцинера, элира, бахара бохуш, тӀе хӀума кхуллуш ву хьо цунна. Хьажал, ас цунна хаттар, ахь цигахь хӀун дина, хаттари до хьан. Хаттари ас. Пайхамар ма лелла, иш нахана тӀе цӀераш кхухкуш, валелла ю шуна кхай пайхамар бохуш, нири иза, хӀорш многобожникаш бу, хӀорш безбожникаш бу, хӀорш бешам болуш, кхай зударий бераш байа мега шуна бохуш. Кхайра дийца ас, хьала ца. Дела, дика ду-кх и хьан дае, и хьан карамаш, хьан дела. Барде, доцаг дуьйцуш верг вац, иза гӀийбат олу-кх шу, иза бусалба динехь цхьа дина бо. И гӀийбат, и муха къа лоруш ду шу динехь? И дийца хьайца. Дела, хьо хӀуъа дийчи, хьо хьайца направление дӀавуьйш, хьо цӀа кхетар волуш стаг вац, хьо ма цхьа, хьо кхуьйцуш да, Махачкала лаьцна бара. ХӀинца цу къамелан бух бала баллалц, хьо и ца балош, хьо чуьра дӀайода таг ма яц хьо, яций? Хьажал, хьо таг елхьарим, хьо йодар ма яцарий, цӀер яцарий, да, аса иштта суга ма алой, алой. Хьо таг ца лелхьарим, хьо таг ца лелхьарим ма йиций, а? 30 таг ву. Хьо чуьра 30 таган, хьан утвержденина со бер тӀе кхуьйцуш лаьцна аьлла. ХӀинца хьайн къамел доказать хьоьга ца далахь, хьо таг ма яц, яций? Аса-м хьо таг елхьарим, хьо йодар ма яцарий, яцарий цӀер? О, 300 тысяч нохчи таг бо. Собар де, хьан даккхаделла суьйли цӀога ца дош. 300 тысяч нохчи таг яц бо, а бо? Хьа. Собар де, собар де. Хьо аренца, собар де. Хьо пидорасинаш хир бу, хьо аренца, ша беш, хьо кхаяьккхина харчий шу йолалла лелаш. Хьо 300 тысяч нохчи шан ю, а цхьа а вац, хьо вац хьо аренца. Хьайна. Аха. Ахьа иштта хӀун дан хьехош воккха ву вуьйцург хьо хилча? Хьо церан чу дан ву? Цу цӀера мел веддаг таг яц боху дацара, дацара? Не, хьо сан биттал веддиг и проще цхьаьна гӀуллакх аьтту бан ши разный бан бу. Полиция, болх бина, короче, структурашка болх бина, со цхьаъ таг вац, цӀера ведда волу со цхьаъ таг вац. Короче, со цхьаъ воцург ша верг, кхидӀа верг нормально хӀокхуй. Не, хьо цӀахь, хьо миччахь хьо хилчи, хьо мила ву, хьан боьха багана царна гуш ма вуй, хьо нахана суна санна вуй. ХӀунда аьлча хьуна хилча разница йоцу хьуна. Нохчи пайхамар хила ца мега соьха? Ӏарбо пайхамар ма мега шуна дин дийцина. Хьо тешаме ца хилча, хьайн къомах хьо тешаме ца хилча. Ӏарбо пайхамар ма мега шуна и бит бийцина волу. Ас хьоьга, хьо цунна тӀехь харцо ю бах, айхьа тел бит оправдать бан хьуна цхьаъ бехк таг ма беций, особенно вису. Цунна тӀехь харцо. Цхьа меттиг яли. Ас хьуна миллион раз ялийна, хьо яличи, хӀан, со иштта бу, хьайн хета бу. Хьо таг йоцу хӀуманна машен сацина, экран тӀе хӀиттош, хьан пайхамар бо тепӀагал шен деши вац, и жар аьча тӀе деша. Хьо таг яц, и яла ян деша. И цхьана моллега хатта ян, и дац аьлла, цуьнан бух бабайта. Кхин аят дала дайша суна, 33-й сура, 37-й аят меттан. Цхьаъ таг йий шу? Дела, хьо чу вахьа, а им шийча хьо чӀогӀа таг хетон хетий, валлахӀи. Аят далира шуна шу, Аллах бо дибилло, бераш развод муха е еза, да, это до. Кхинаг дала дайша суна? Не, соьга чу хьол борш волуш таг ца хета суна, примерно, да? Суна на самом деле хета А, борш волуш таг ца хета суна. Собар де, тепӀагал. И суна ма атта олу. Хьо таг боьрша елахь, хӀинца шича ялошиг таг яц ала, хьалато. Аха, мича. Суьйле хьайо, йоккха бан. ХӀа, давай, шича ялошиг таг ма яц, яци? Скорее всего, суьйле хьо вала хета суна. Скорее всего, хьо ца хилча, Ӏайнаш туьйсина яцара, хьо ву суьйле, скорее всего. Ас, ахь шу бохуш, ахь со юкъавелча, ахь хӀумаш ца бийцахьара, ас хьоьга ма ца бара, ас ахь мел ву аьлча, са дечу, Ӏад ма Ӏайса, но хьо кхин ву, Сан да вала вац хьуна таг, сан деда вала вац хьуна, сан вари да вала вац хьуна. Пайхамар бо пидораз яла яц хьуна, и таг шичина тӀе кхойчу шаги иза. Шу пайхамар хилла тепӀагал. ХӀета хьо а ю цунна тӀе хӀоттийна йолу тепӀагал. Ехкера грёбаный суьйле. Со ваьлла, кхин соьга болтать ма елахь, суна хаьара хьо еанчийн дуьйна таг хилла, чу дӀагӀур йоций. Кхечаьрга вистхила, сан соьга ладогӀа. Ну, ас хьоьга цхьа хӀума эр ду, хьо борша таг вац, къима хаьа суна. Хьо таг борша вац. Хьан пайхамар вац борша таг, ас хьоьга, кхин соьга ма века боху. Борша валахьара, ахь хьо борша таг валахьара, ахь суна со беран тӀе кхийдан бохуш, хьо пидораз йий, хьайн пайхамар йолу пидораз. Хьайн къамелан бух балор бара. Хьо ю пидораз, хьан пайхамар ю пидораз, иштта нахана тӀе буьйхалш хьоькхуш, я ша буьйха хьакъ хилла, и нахана тӀе и шен буьйхал Аллах юй, шен кисан йоьллина лелийна, и Дела ву боху, цунна тӀе хьоькхуш йолаелла, шен кайфега лелийна, дӀайогӀун пидор ю хьан пайхамар, хьо ю и ег. Ши копех мах бац хьан цу пайхамарий. Кхин соьга чохь болтать ма елахь. Берийн тӀе кхийча лаьцна. Шу Аллахьан цӀехьа деш лаьцна ву со цунна трон тӀехь. Это тӀаккха хин е илла хин, цундела ма боцу, шу хӀоранна а со аьлла вер вац, шу Аллахьан цӀехьа динарг ву шуна со. Хетар ю, дӀаязъела цунна. Айлаха карор догӀано чохь хьайн мула екар йоккха котам. Аллахьан цӀехьа карор ву-кх шуна со. Дигахь ву шуна со. Прям трон тӀехь шу Аллах. Шу Аллах прямо трон тӀехь ракам хӀоттанаг ву-кх со. Хьа, хьайн цхьана дийнахь хьайн леха карор догӀу. Айр яц суна шин дийнахь, шин шарахь, ткъа шарахь. Дела да, цхьана дийнахь хьайн леха карор ма догӀу. Цхьаъ дийр ду-кх, ахьа яц суна ни хрена, по-любому. Ма дайта, ас дийвал, ас соьга со вуьйцург, но в любом случае, хьайн леха карор ду хаа суна. Один заблокируйте, ара кхоссо, чу соьга ца дуьйцу, кхечун дисту. Лела, кхосса, ас хьо сун, опущенный чаг, ладия, мастер цу. Ну, ас боху, хьан карахь дерг, и ду-кх максимум, хьайн леза воцург, хьан вана, хьо чай котам, сан ека, ека, да, я заблокировать, и хьайга борш. ХӀинца со дохачу вахе. Ма яцара, хьо таг валахьара, даре, хьо таг ца Таг хьо, хьан да, хьан пайхамар вац аьлла, бух бу-кх со. Хьайн да таг ца хилча, ненаг вац меттах ду-кх хьуна тӀаккха. Хьан да таг хилла, не да хир вац. Ала, таг вац, гойту, ну, олу, ас адрес ло. Хьайн да таг хеташ валахьара, нехан дай хьийвар бацара хьуна, хьайн да таг ца хеташ, цундела нехан дай хьийвар. Хьо яйен пидораз, хьо нахана тӀехь доцург дуьйцуш лелар яцара. Хьан да боху пидораз ю, цо нахана тӀехь доцург дийца ца мега хьуна аьлла, бух, къамел дина хӀара дара вега. Хьан да яц таг, хьан пайхамар яц таг. Это хьо яц. Хьоьга зуда йоуьйтуш ерг яц боху аса хӀинца-м стаг, аса дика до хьоьга яйта аса йолуш нохча. Хьан аз хезачул тӀаьхьа хьоьга зуда йоуьйтуш ерг яц стаг, хьо евзинчул тӀаьхьа. Хьо котаман ахь дуьйцуш дерг цхьана дийнахь дагадогӀур ду хьуна, хьайна дагахь дитла ахь дуьйцуш дерг хӀуманаш. Хьо хьан да, хьан пайхамар ю. Хьо котам эс дийнахь хьуна хьайна дагадогӀур ду хьуна. Аса Дела да, аса хьо чуьра ара со, аса чӀогӀа боху, со кхин мас яц. Хьан первый хьо чохь тахана, хьан аз хезчарна дуьйна хаьа суна, хьо таг хила цӀа дӀагӀур йолуш хӀума йоций. Дела да, хьуна чуьра хьан йолуш йолу Ӏа яц, тег Ӏа ца йолу хьуна чуьра. Цхьана хӀуманна дери ца ди тахана, са целый день чохь. Цхьана хӀуманна дери дан таг ца хилира хьо. Хьоьга зуда муха йоуьйтур ю? А? Хьоьга хӀун аьлла йоуьйтур ю? Хьо догӀу дуьнен тӀе тӀаьхьарий, тӀехь хачалелош, таг ю бохуш хӀума хиларх, сайн цхьаъ байна йолу доьзалхо я сайн йиша цхьаъ, сайн шича цхьаъ йоуьйтур яцара, аса и леш хилар, хьо санна йолу хӀума яц, хьо санна дӀаяьлла хӀума. Аса йолуьйтур яра кхин, хьо пидариг ца кхочуьйтуш. Шу пайхамар боху пидораз лаьцна беран тӀе кхуьйчу. Беран тӀе вуьйлуш. Аса хьадийша деза хьуна? Аса номерш дӀавоьлла, яла и гӀой да, шу пайхамар боху пидор хилла беран тӀе кхийча. 6130, Сахих Бухари догӀу. 5133, 5134, 1422, Сахих Муслим. Дуккха догӀуш. Хьан пайхамар боху пидор хилла беран тӀе кхийча. Соьгахь сайн къамелан бух боху, хьоьгахь-м бац хӀинца ахь дина къамелан бух тепагал. Ас бух балина пайхамар беран тӀе кхийдан. Буту, представь, дин и изначально и мел долу и боьха хӀуманаш хууш хилла и. Дерг хаьа, маржо, ша дерг хаьа. Просто та нохчий прикидываться деш лелаш хьара ехкина суьйлу ю вайн юкъахь. Маршалла. Дела, хьайн векар дац, хьо таг ца хилар, эццахь гойтур дара, муьлххачу адамана дуй, дӀай и века, веке дона, и хӀума ший ма леладе, хьо таг вала, йита и микрофон. Кхин дӀай а бац таг вац хьо, йита таг вац хьо, борш вац хьо, кхин дӀай а. Вообще, йистхила таг яц, ахьа со беран тӀе кхийда, там бара Махачкала. Иза къамелан бух бала бе, хьо чохь нах бу ладугӀуш, пидораз хьо ма яра йолу. Ша коьртана лер тӀе таг хинца, хьо оьзда волуш ву, хьо таг поддержать ву, шо гуш адам. Хьо къамелан бух бала баллалц пидораз ю хьо, суна а ю, хьо чохь болчарна ю. Иза къамелан бух бала бу, аса бала бу. Ас хьо лоькху пидораз. Иза къамелан бух бала бу, пидор я ца бала бу. Дела да ма йоккха котам ю хьо, е везан Дела. Да, цо чохь е. Цхьа оьздангалла. Цхьа оьздангалла юьйцуш ву хьо, ахь дийцинчул, ахь дийцина долу хӀума дац, цу тӀехула хьо вообще шишан тӀе хаа везаш вара хьо. Ай, кхоьхьа ма бан, а, дӀаяьран шишан тӀе, хьо газа, хьо вообще гена йолуш, шала, жогӀалла а догӀун, шу мичара йолу, шу цхьа оьзда мел йоцу, мо чу хьагулъелла меца суна, Хьажа, дукха чуьра ма лела, кӀант, а, хӀун дан? Хьоьга ахь динчу къамелан бух бала, вообще, цхьа хӀума бух боцу къамел деш ву хьо. Хьо цхьа серьёзно дуьйхьна дац, бакъо цхьа хӀуманах кхеталуш кӀант ву моттара суна-м. Хьо бакъо цхьа нохчий волуш хьайн бух боцуш къамел деш ву хьо. Хьан гучудаккхахь, суна интересно ду, кхин нахана интересно хир ду, хьайгахь бух болахь гучудаккхахь. Может, Ӏехадала лела хир ду тхо а. Деш къамел, сен деш ду? Мухьаммад педофил хилли, цунна дукха дика хаьа. Цо мел еллинарг цунна хууш ду, просто и хаа хууш, иштта хӀокху чу а веана, иштта цхьа мозгиш компенсировать деш ву и. Цо последний бутон аьлла хӀума дац, хьуна динарг. Хьо беран тӀе кхийдан вуй, и вообще къоталгӀийна хӀума ю-кх и, суьйли ю-кх и. Делахь ас цунна бух бала бан бакъо лора кхо чохь. Это полный, хьадала де. Со таг боьрша яц, цуьнга ас бух ца бала. Со беран тӀе кхийда гӀиртан бохуш къамел. Но ас сан балор бу церан пайхамар бо пидор бер тӀе кхийдан аьлла бух. Ас сайгара дуьйцуш дац и. Как раз таки соьгахь бух бу. Ну, шуьгахь бац проституткаш. Аша со десте тӀекхийдина бехи, аша со шичина тӀекхийдина бехи, аша со хӀинца беран. А, представь, ас Аллахь ракам хӀоттийча реза бац аша. Аша хӀоттавайтина соьга шайн Аллахь ракам. Аша именно. Массо дуьхьал ма бахьан, гой, иштта ма ала. Шен реза йоцчу хьан нанна аьлла бохуш. Суна цхьа цӀога йоьйуш, представь, делча. Суна уже хьан Ӏуьйранна хезаш хууш ма ю суна таг йоцу. Хьуна аз хезаш дуьйна. Я таг хила, хьо чуьра дӀагӀур йоцу хууш дара кхин. Цхьа святоша волуш санна дац, цхьа боьхамаш ма дийца бохуш, цхьа моьттур ду хӀара цхьа. Юха тӀаьхьарена цо дуьйцург хьажа, берий цунна яьлла хилли, шена гича санна. Вот и санна йолу говно ма ю и, вай нохчийн къам дац. ЦӀийла керчийтар дара цо шега хаьттича. Нохчий просто предать бина дац. ЦӀийла керчийтар бара цо. Пидорас ша ма ю. Они прекрасно осознают, что сейчас эти удочки сматывать уже начинают, это, потому что ловить нечего. Раз хочу, арабой ма буй. Кхин тӀехь хьош иза тӀе таӀо. ХӀара къотӀалгӀа суьйлий, хӀара гӀумтий, хӀара проституткаш суьйлий, хӀара, блядь, татарший. ХӀара нохчаш, короче, шайн латтанаш хьалаьцна, хӀара, блядь, тараканаш санна, блядь, хьовшийра, короче, твоя мясо хьовшийра деш, хӀара цигахь яржар, хӀара цигахь витар йоцу хаа ма хаьа. Кхара ма дина иза гӀазкхашна гӀо а деш вайна зе. Вайна гӀазкхаша зе дан делла ма дац, хӀара проституткаш дуй нохчийн мотт буьйцуш болу. Кхара санна страшно зе вайна дина ма дац. Кхин тӀе цу бусалба дин чу а теӀош дац, цу чухула тӀе ма дайийтина. Мотт бетташ дайарам цхьаъ ду шуна. Инкар хӀиттош. Аллахо и боху шуна, хӀара боху шуна. Йоне кечйина ма бара, хӀара кийча ву шуна, хӀара террорист, кечйина шуна боху, кӀелахь кхуьйсуш. Бехк боцуш кӀентий ма байитан кхара. Аз Шу хӀун план яра? Шаьш чуьра ара а довла, дӀадохчий через это дерьмо нас будут контролировать. Кхетий? ХӀа? О, тӀаьхьа вертеть дина ву-кх со шу дин, шу Аллах, и трон тӀехь йолу. И мудак. Это. ДӀаделла, дӀакхоьчча вай. Иза Дела вазора, со чуьра сан нана цуьнан ваша валахь. И хӀумаш, и боьхаллий, и чуьра и къобал еш, ас стаг яц бохур ду-кх. Сан дан хӀума дац. Со и ца аьлча, со волу. ХӀунда аьлча со а бу доьзал хьалакхуьуш. Со а Ӏаттийча, уьш а Ӏаттийча, кхидӀа ас сайна тӀе а дика дӀахьа а дина ду-кх шу. Шу бале хӀун нохчаш нуьцкъала дин тӀе эца кхечам яц шу проституткаш грёбаные. Ма-дарра Ӏа дийца дин, тӀаккха ас санна шу иза нохчаш послать ца бой, со таг вац шуна. Ӏа дийца шаьш нах боьрша а елахь. Шаьш хӀара тӀелоцу таг ду шуна деза ца деза ала хьа а дийций. Проституткашах хьадолу, проституткаш шаьш ма-дарра долу. Петушица дӀахьайогӀуш. Хьуна дийнахь хила дезарг, хьуна хӀинца ма хьуна цхьамма цхьаъ дийр ву, сагатдо ас. Гатдо хьан дахкаделла суьйлинарг. И шайга ца далуш сагатдеш ю шу. И просто детталуш ду шу, очко ду шу, хӀокху шадерг хууш ма ду. Это кефирши связь дика ю. Шу полностью, брат, под микроскопом ю шу проституткаш. Кхузахь бийттел тӀе ца таӀало. Это, кхузахь дӀа ца доьрзу кхузахь, хӀума шуна хаа хаьа те. Один неправильный шаг, шу, бля, полная цепочка, бля, чу уже тысячи ма ю уьш под наблюдением. Это, шоккха годами йина йолу контори, цхьана дийнахь полный пак тур ю шуна. Шуна хаа хаьа, цундела шу хазаеш, блядь, шу ниже травы, да, ниже травы, тише воды, бля, лелийча йоккха. ДӀаелари, бля, нохчеш, бля, миччана, бля, байа, бля, шуна и срок, шуна кхин ца ловзу. Тахана велчи со шек дӀаволуш вац. Ну, эца нахьа вац, гезари бохьавеш вала мастет, сайн далуш долу зедин. Максимально уровень ур со цулле. Валам ела-ела дӀаелам атта догӀу дуьнен тӀера. Шахид ма педда хила. Адо. Предсмертный конвульсия шо хан етталуш дац. Полностью пар дӀаяьлли хууш яхь. Пух и, пух дӀаетташ, пух. ХӀинца можнаг дӀаэхьа йолур ю шуна, даже не то, что дальше. ГӀазкхи арабевлчу дийнахь дӀадаьлла ду хьо дин, представь, да? Всё. Хоба, шу, бля, нохчи уьйтӀа а оьхуш, бля, нуьцкъала дин тӀе оьцу ца дош. Я нохчи цӀенош дӀа а бугуш. ХӀокхун Аллаху акбар. ХӀокхунах хӀу дара хӀокхера олуш шега. ХӀара долар ваккха. ХӀокхун цӀий хьанал дел. Шу наха уьйтӀа луьйла лелар ю шу. Па лелар ю шу. ХӀа? ХӀа? ХӀара ду шуна. Дела вазлора лелар яц. Шу дӀабошар бу-кх нохча. Хуза шу нохча бух баьлча, къамел тхойгахь бух бу тхой къамелан. Шу Камасутра, Коранний, цуьнций, хьадисашций. Шу пайхамар бохуш нир, блядь, вообще бер цуьш лел, тепагал хилийш, деши ваъ цуьш. Тхо тхой къоман, тхой тайпан хьалха къамел дан тхойгахь бух бу. Шу проституткаш и цара лечкъош лелаш ду. Шу шайн тайпано и тӀедисар ма да, жаба, сан тайпано са ма гатделаш аш. Со сайн тайпане дийца хӀума доцуш ву сара вац шуна. И хӀума къобалдеш верг сан тайпанехь вала, хьенан тайпанехь вала, таг яц сан бохур ду ас. Кепхьагал ю-кх и хӀума къобалдеш верг. Муьлхачу тайпанера вала. Шу вуй е къотӀойн хӀумаш? Ехкел грёбаный суьйли. Шу бай хӀун нохчий охьатаьӀна дин кӀел бой, а? Пар ю шуна, шу до 800 лет Ӏаш юьйцан кӀел а йийшан. Шайн йоӀ сегри дӀалуш Ӏийна шу проститут. Шу гласит лу духу а кхерина а. Нохчаш ас дин кхера а дин тӀелоцу ца тӀа. Нохчашан бакъдерг деза. ДӀадийци бакъдерг тӀаккха, цара дин тӀе оьцу, ас гойтур ду шуна. Шу нохчийн къомо дӀагойтур ду шуна. ДӀадийца цаьрга ма дара. Представить де, любой хӀокху дуьнен чохь мел дӀаяьлла йолу хӀума яц, даже гей вац. ХӀинца гей хуьлуьйтур вара-кх ас со. Педофил хуьлуьйтучул а жима беран такхийчаш йолу педофил яц, мел дӀаяьлла хӀума хила езий. Вообще педофил, вообще самый дӀаяьлла хӀума лош. Цхьана къамо, цхьа къам дац, цара вообще непростительный, вообще сам болезнь ю аьлла, уже лоьраш мелла атта даьккхина церан гӀуллакх, ну, вообще цхьана дийнахь дӀалелийта хӀума ма яц цхьана къоман юкъа. Это изолировать еш ю, я дӀакъажош ю. Я до Россия сам, блядь, и швабра тӀе хешош, и упаряша латтош ю. ХӀокхеран пайхамар боху, пидар тахана Россия упаряша латтор яра, чу бат бекъош. ХӀара, бля, хӀокхе вала, нохчийн къоман коьрта хьала, тӀе бехваллиг боху хӀара кхин тӀе. ТӀехьа тӀулгаш хьоькхуш лело, бидӀа йоху хӀума. Шайн цхьана метте валли ши дӀавигира ши пустыня. Иза колодец БудагӀа чу, таӀва чу валла, цигахь баха ву шуна. Дела, вукху боьха хӀума хуьлийла доцуш, хӀокху дуьнен тӀехь любой ахь боьха дош придумать далур доцуш, ахь любой боьха дош аьлча, цуьнан догӀар долуш, педофил и ву, хьол аль-зудчо теӀийнарг и ву, убийца, маньяк, нах байнарг, Ӏехош, насиловать беш, берашна тӀелелхаш. Блин, хӀокху дуьнен тӀехь кхин боьха адам хир доцуш, оццул пидорас ю и. Больше, чем родителей надо любить его, боху. Лучший из людей. Цхьа говно ю вагӀийна. У него, когда Хадиджа умерла, всё его наследство осталось ему. У него было сотни рабов, у него были пастбища, золото, бохуш, цхьа тӀур юьтуш цхьаъ ву. Вукхо, он был бедным, у него не было даже еды, он финики кушал, боху. Цхьаьннел йоккха пидарш ю хӀокху шайраш. Буба. Бе, чӀара дӀайоьдуш ю. Это. Ма собар де, шу мел дӀаяьлла ма, чохь йист хуьлуш ма ю. Суна тӀе нехаш, даже ас и дин беран тӀе кхийча, со лаьттачи, гӀо, да, шу пайхамаре суннат чекхдоккхуш вара эр ду-кх ас. Кхузахь олуш ду-кх, шу мусульманский пидорастический странашкара хьаяьккхина йолу бусалбаш, цара иштта беран, зудчун, хӀунда тхо динехь иштта мегаш ду олу-кх цара. Иза эр дара-кх аса, со пайхамаре суннатехь вара аьлча, дӀа ца долий? Ну, хьабала бен бух, беран тӀехь дийр ду аша, дийр ду. Дер ма йолу шу, елла тепахь. Шу пайхамар йолуш нарийш ю-кх шу. Ас боху, хӀокху пайхамаран суннат ду шуна иштта нахана тӀехь доцург дийцар. Иштта пидорас хилла шуна и пайхамар. Дела дахьа ю-кх. Вообще шайн цӀа гина боцуш болу нах бац, царна многобожники, безбожники, хӀун аьллинг бохуш, царна тӀе цӀераш кхохуш. ХӀара шеца йолу пидарш, ша санна йолу, ша гуллина йолу. Уьш буьйсанна тӀе вукхара, уьш те бераш, зударий дерш, къа дийжан, дац шуна, иззнаш бу шуна уьш. Со пайхамар хӀорш текъа мегаш, хӀа, уьш текъа мегаш бу шуна, аят хьадаийтина шуна Аллахо бохуш. Это йолаелла ял шнир ю шуна хӀай пайхамар. О, даже на боковую вецалаш, цхьалег ладугӀуш ду шуна сан. Важлег Аллах волчохь ду. Чӏагӏо со хаза дуккхарера. Полный къиношах цӀанвелла-кх со, представить. Представь, да, цо кхаьрга. Маьждиг чохь миччанхьа кхаьрга прямой лобовой вопрос дала бакъо ялахь, кхеран ер йолу нир представь, да, иша? Просто ойла йира, хьо тахана хьо кхарна тӀехӀоьттина, хӀара пидорастический дин дац, хӀара вайн тӀехӀоттош дан гӀазкхий Ӏедал ма дуй. Хьо селхана бойуш бара боху кхара, представь, да, иша, хӀара дин дац. И дуьйцуш берш бойуш, вуй, насиловать беш, бага компьютерш Ӏуьттуш, хӀун динкаш Ӏуьттуш. Тахана тӀехьа хӀумаш Ӏуьттуш бойуш боху кхара, и тӀелаца бохуш. Представь, и муха хуьлу хир, и цхьана, со тӀаьхьа со Европехь болу нохчий даьш буьтуш бац кхара, представь, де, бун чохь Ӏе бохуш. ЦӀерачара ахчанаш кхуьйхьуьйтуш. ЦӀера, блядь, шел ширпотреб тӀаьхьа а яйтина. Цигонаш яц, блядь, нохчийн мотт буьйцуш йолу. Со тӀаьхьа кхуьуш положение, а? 42 миллион Ӏарбо коча жӀар ваьлла лелаш ву, уьш бай гӀерташ цхьа а вац, цхьа а Ӏарбо. Ну, нохчий там, бля, ша, бля, со вац, бусалба, хӀара санна дерьмо, бля, ас къобал ца йо аьлча, и вен везаш ву, видишь ли. Собар де шен, бля, шу вообще муьлш шу я? Шу хӀун я? Шайн цӀе яккхийша, шайн цхьа тайпана цӀе яккхийша, шу хьайн цӀарах луьйш ду? Шуна хьан бакъо елла нохчий цхьана динехь бацара аьлла, уьш бай. Шу вообще мичара юьллу къотӀалгӀа хӀумаш? Нохчий маца лелла динчу тӀехула вовшийн бойуш? Динаш аьлча, и дерьмош ю-кх. Так, глаза. Бинда, нис и бит бар, хӀун бит иза доьш бегнинца. ХӀара туьйранаш тӀехула вовшийн дайчарна.